Já, velkomin að Rauða borðinu á þriðjudagskvöldi í, lok þorra og nýju ári, kínversku ári. Nú ár eldhessins, ef ykkur vill vita það. Og á morgun byrja langafasta okkar kristinna manna og í kvöld byrja Ramadan, múslima. Nefnir nú getum við fasta saman bara næstu öll heimsbyggðin. Já, Ramadan Mubarak. Já, en ég ætla nú ekki að tala um það. Við erum hérna á samstöðunni, klukkan 8, nú hefst Rauða borðið. Hjá mér eru fréttafólk, María Lilja og Björn Þorláks. Engar fréttir í sjálfum sér. Við erum með þær í salti, að við erum að reyna að tóka að fáum afl til þess að halda þeim úti. En við ræðum nú hvað er eitthvað sérstætt í fréttum í dag. Já, það eru leikskólamálin. Já, svo var kynnt Reykjavíkurmódelið, það til Kópavogsmódelið og það til Akureyrarmódelið og það til Mosfellsmódelið. Kunnið þið að greina þetta allt saman í sundur? Nei, það fer svona svolítið eftir því bara, á hvernig þú hlustar hvernig fólk hvort það sé þetta sem jákvæðan eða neikvæðan hlut. Það er svolítið langt síðan ég var með barna leikskóla, þannig ég hef ekki alveg náð að setja mig inn í þetta, en það sem ég tók úr þessu var að það er 7,2 klukkstundir á viku á dag sem sagt í leikskólanum sem eru ókeypis, gjaldfrjálsar og ég get einhvern veginn ekki með nokkru móti séð að það sé neikvætt. En það þeir sem þurfa að nota lengri tíma sem eru kannski þurfa að vinna langan vinnudag sem eru einhverjum láglauna fólk og það þarf að borga miklu meira. Það verður eitthvað svona rúllandi prósenta hversu marga klukkustundir þú þarft að nýta þér umfram þetta. Fólk að reikna þetta, hérna er Sólveig Tómasdóttir til þess búin að reikna það út að þetta sé gjaldhækkun hjá þeim sem að til dæmis einstæðari móður sem að þarf að vinna er kannski eflingu og þarf að vinna lengi. Þetta er gjaldhækkun upp á 2.000–17.000 krónur á mánuði. Og það er bara hellingspenningur líka? Já, þetta henta náttúrulega kannski flestum. Ég held við getum sagt það, staðhæft það, að þeir sem þetta bitnar á, þeir séu færri heldur en fleiri. En ég held að þetta er miklu starra mála, því við þurfum líka að horfast í augu við það að ég meina 7,5 klukkustund á dag er bara heil vinnudagur að þetta vera það. Hvernig samfélagi erum við þegar við getum einhvern veginn ekki verið með börnunum okkar í allan þennan tíma? Kannski þarf samfélagi bara að leysa þessi mál. Akkurat, þetta er samfélagsmál og ég held þetta sé. Leysa einhverja nauðarstöðu þarna sem er ekki til peninga til þess að halda út í þjónustu og leikskólum, það er ekki peninga til þess að manna þá, það er ekki til peninga til þess að láta þig vinna svona fram eftir degi og svo kemur þú kannski seinni hlutan og þannig að það er ekki til peningar í þetta og þá er verið að velta vandanum yfir á hafa bara minni þjónustu eða rukka þá sem að þurfa meiri þjónustu. Þetta er náttúrulega kannski ekki góð lending í vondu máli. Nei, Kristín Dýrfjörð, dósent í leikskólakennarafræðum við Háskólann á Akureyri, hún var hérna við Rauðaborðið í síðustu viku. Hún sagði í sumum tilvikum væri langur vistunartími hreint barnaverndarmál og sum heimili eru búin svo báum björgum að við viljum að börnin þeirra njóti skjóls sem lengst á leikskólanum. Það er kannski ekki mikil umræða þennan hóp í dag. En maður hugsar einmitt líka bara að það er samfélagsvandi. En hitt er tíman að tákna. Flest okkar við erum búin að bakka út úr því að geyma börnin mjög lengi á einum stað. Við áttum okkur á því að það er mikilvægt að virk og góð samvera foreldra og barna sé fyrir hendi og svona, þannig að mér finnst þetta ekkert alveg einfalt hvaða skoðun maður á að hafa á þessari breytingu hjá Reykjavíkurborg en ég hugsa hún hagnist fleiri en færri. Já, mér finnst þetta drifið áfram af svona rosalega miklu svona brjóstviti. Mér finnst það fleiri en sem hafa bent á það að í sumu tilfellum hafa bara eru betur geymd í skólanum og njóta sér betur heldur en heima og það er ekkert fengi með því að fólk geti ekki unnið fyrir sér. En svo er líka ef ég má aðeins klára og ef það væri þannig að eins og þið heyrið stundum að sagt að það er óeðlilegt að börnin sem er lengst að vinnudaginn. Ef að það væri þannig að við erum kannski að tala 3 ára börn og þau, við viljum ekki að það séu 7 tíma í skólanum eða 8 tíma, þá kannski viljum við heldur ekki að það séu 6 tíma eða 5 tíma. Og það er sama að við viljum að leikskólarna því að
fæðingarorlofi endar þegar barnið er bara rúmlega 1 árs og þú færð ekki leikskólapláss fyrir en 2 ára. Við viljum að leikskólanir komi niður og taki við börnunum 1 árs. Viljum við það? Er það hollt fyrir börnin? Þannig það er alls konar svona. Ég held þetta, ég hef nú oft verið undanfarið búin að vera kvartað mikið yfir hvernig svona umræðan er fyrir út og suður til þess að verðbólguna, það er ekki eitt samkomulag það. Hvað er það sem að drífa áfram þessa verðbólgu, þannig við getum þá komið saman það að reyna þá að glíma við þann vanda, heldur getur bara hver sem er valið, þetta sé vinnumarkaðurinn, eða þetta sé verðtryggingin, eða þetta bara, þetta sé krónan og alls konar og menn koma bara með sitt að borðunum og það er sama með þetta mál sem er til dæmis í deilu innan í verkalýðshreyfingunni þar sem að Sólveig Anna er að tala stöðu starfsfólksins, að það sé allt of mikil vinnuþrölkun þarna og þess vegna verði að varpa þessu yfir á foreldrana og þá koma formaður BCB og VFR og segja það gengur ekki að segja að varpa þessu yfir á foreldrana því að þau eru ekki að bera þetta, heldur eigum við bara fjármagna leikskólana en allir eru eiginlega að saka hvorn annan einhverja stórkostlega glæpi og þessi umræða er bara sömuleyti, ég verða bara veikina, við erum bara leiðileg af því að mér finnst engin löngun á því að reyna að tala, þetta er vandamál, þetta er sameiginlegt vandamál okkar. Viljum við hafa leikskóla? Ekki? Já. Hvernig viljum við hafa þá? Eigum við að fjármagna þá? Já. Eigum við þá ekki að gera það? Því að það er bara skildir eftir sveitarfélaginu skilin eftir með því að fjármagna leikskóla á þess að geta fjármagna væntingar fólks hvernig þið vera ekki einu sem vinnustöður. Er þetta ekki, ef við erum með óhamingjusamt starfsfólk, við erum með óhamingjusamt þeir sem vera að nota þjónustuna. Þetta er bara, ég veit ekki, stundum er bara, við höfum talað leikskólamál í mörg ár, við þetta borð, fengið sérfræðinga þar sem að vinna fram og tilbaka. Það sem að kemur fram til dæmis að þessi hugmyndum að það er óframkvæmanlegt. Það er svona svipað og að setja Miklubrautin í stokk. Það er óframkvæmanlegt með stöðu sem er núna að sveitarfélögin taki við börnunum eins og það er ekki hægt að byggja upp kerfið. Við getum ekki eins og manna það eins og það er núna. Samt er verið að tala eins og þetta sé raunsæ stefna. Samt skiljum við barnaði fjölskyldunar eftir með það sem að fæðingarorlofi búið 1 árs og það er í stórum vandræði, mætir í ráðhús og reynir að rétta borgarfulltrúi barnið sitt og segja ég verða, taktu við barninu mínu, ég verða að komast í vinnuna, annars missi ég húsið mitt. Og það er engar lausnir. Og svo er verið að kynna eitthvað í einhverju PR-kynningu, Reykjavík-módelið, Kópavogsmódelið, eins og þetta sé eitthvað svona lausn á einhverju, en þetta er bara svona hallarislega skítarettingar, þetta er svo að setja teip á eitthvað sem er bilað. Já, það er margt til þessu, ég veit ekki, eins og segi, ég er landsýn yfir barnaleikskóla og ég kannski ekki verið neitt og ofbúrslega duglega að setja mig inn í þessu umræðu, en þetta er hitamál, og ég held að sé einmitt eins og segir að vegna þess að þetta er svo stórt samfélagsmál en við kunnum ekki að taka á stórum samfélagsmálum öðruvísi heldur en að plástra þau. Við erum bara búin að vera í því, það er bara íslensk menning, það er einhvern veginn orðin að plástra hlutina. Já. En mér finnst að við ættum samt að ráða við það að ræða hlutina bara eins og þau eru. Hver er nú eigum við eftir að hlusta á það að kemur einhver stjórnarandstaða í borginni sem að talar að þetta sé einhvern veginn svik og svínari og að vera svona ásakanir allra fram og tilbaka. Það eru byrjaðar svona, ég sé það í fréttunum. Það er svona, þessi hörðu átökur er byrjuð. Já. Annað samfélagsmál sem ég tók eftir, það er svifrykið. Já. Nagladekkin og við höfum nú aðeins rætt nagladekkin þegar kom snjór í smá stund og allir rukku til og fengu sér nagladekk af því að það var einhvern veginn það sem að fólki var sagt að gera. Það var talað þannig þetta yrði tryggingamál og ef yrði slys í svona miklu snjó og annað slíkt. Og nú horfum við stöndum við fram fyrir því höfuðborgarsvæðinu að vera með lúnahústa og börnum er haldið inn í marga daga og einfallega vegna þess að það er bara loftgæðin eru alveg skelfileg
sjöfaldi yfir hættumörkum eða æskilumörkum, ég veit ekki hvort það var hættumörk eða æskilumörk sem kom hann í fréttunum í gær. Já, þetta er vandamál og rákirnar í göturnar eru vandamál og slysa hættur og þetta hörmulega bannaslys þarna á dögunum. Það er ekkert sem útilokar það að það hafi spilað eitthvað inn í ástand. Ég var svona persónulega vandræðum í gær að ég er með svona blóðtap í lungum og veit eiginlega ekkert að ég hef ekki fengið og ég átti að fara í eitthvað svona eftirfylgni en ekkert heyrt frá henni, en það er mikið að gera þannig hjá þeim. En ég veit ekki alveg hvernig ég var að hegða mér, en það kemur alltaf í fréttunum að fólk er byrjað að, hvað er sagt, að maður er að vara sig á mengunni. Ég kann ekki alveg, ég er hérna í Bólholti og ég þarf að komast heim á Hverfisgötuna. Hvernig á ég að vara mig? Og það sagði ykkur, maður á alls ekki að vera í bíl, af því að bílarnir soga inn allt en maður heldur ekki að ganga fram hjá umferðaræðum og það er Laugaveurinn á leiðinni heim, ég er betra fyrir mig að ganga. Ég veit ekki niður í ekki í Borgartúrni eða eitthvað stöður í Hlíðarnar og reyna að labba eitthvað svona skáhalt í gegnum það. Þá er ég líklega kannski heilmikið lengur á leiðinni. Er það snjallt? Það ekki í kuldanum. Þannig að þú verður bara að gista hérna í Bólholtinu. Ég var eitthvað þegar ég sá ekki. Það tók ekki eftir þess að það var alltaf verið að segja að fólk er byrjað að vara sig þessu og ég vissi aldrei hvernig á ég að reyna að anda bara með öðru lunganu eða Er það ekki á morgun sem að eitthvert okkar ætla að ræða við sérfræðing meðal annars frá Umhverfisstofnun? Herði, jú, það er á fimmtudaginn. Já, og móðir Langveiks barn sem hefur núna verið inn í viku. Þannig að María Lilja ætlar að færa þér svörin. Ég ætla að færa þér svörin hérna. Ég finn alltaf fyrir mengunin. Ég er ekkert lungnaveikur sko, en ég bara er ekki alveg með full lungu og ég finn alltaf þegar þessi mengun kemur sko. Já, ég finn fyrir þessu líka og allir astmaveikir og þetta er svona bara hósta á þessar umræðu. Já. En það er þetta, en samt eins og ég var að eitthvað kvart yfir umræðin, ég er kannski eitthvað ergilegur, en til dæmis ef við undur ræða það með nagladekkin, þá kemur þetta sama. Já. Við kemur bara, ég held að við séum bara komin á Trump-tíma. Það er alveg sama hvað umræðin nú kastar upp í Íslands samfélag. Til dæmis að mengun í Reykjavík, við viljum hafa mengun, nei, við viljum ekki hafa mengun. Út af hverju er mengunin? Já, hún er út af þessu og þessu og þessu, getum við gert eitthvað í því? Nei, þá kemur bara, verður allt eins og bara við sem að rífast lúpínuna. Trumpismi og whataboutismi. Já, eitthvað svona, akkur að tala um þetta, okkur það er ekki hitt og eitthvað svona. Mér þetta var það erfiðara, við svo okkur takast ágætlega í rauðaborðið að fá fólk til að tala. Og kannski er það því að við sittum hérna inn í það sem að fólk kemur bara heiðarleika við að ræða málin. Stundu fólk sem er bara með mjög andstæða skoðanir en það er aldrei rifist hérna einstaka sinnum, kannski 2 ári. En svo fer maður einhvern veginn og er að skoða umfjöllunina í fjölmiðlum og þannig að maður rennir sér inn á samfélagsmiðla að þá eru bara allir að rífa augu hvort öðrum. Saka hvern annan að vera eiginlega bara í herferð gegn mannkyninu. Akkurat. Já, það er, ég sammála þessu. Ég mæla eiginlega ekki fólk með að séu lengi hérna við rauðaborðið og þú fær svo skringilega sýn á samfélaginu. Já, það er bara hægt að leysa vandamálin. Það vantar seglur í stefnumótun og pólitískt hugrekki og bara að keyra áfram hvað sem aðrir segja, bara alvöru hugrekki til þess að knýja áfram með það sem að fólk trúir á. Það er svo mikil populismi. Já. Nú kemur Alma Möller að setja sykurskatt. Já. Sem að ég held að ef þú myndir skoða þetta er eiginlega no-brainer sko. Já. Það er bara, þú veist, þetta er stórkostlegt lýðheilsuvandamál, eyðileggur heilsu fjölmargra og leggur mikinn kostnað á samfélagið og eitthvað fleira. Þetta mun ekki nást í gegn. Það mun alltaf við munum fá viðskiptaráði í kastljósþætti og menn vera að tala, ég heyrði að vera að spyrja svona fólk út á götu, þar nú alltaf að vera hækka skatta, kom einhver einn með sem að einhvern veginn bara að trúa viðskiptaráði og sjálfstæðarflokkunum að skatta sem er bara almennt vondir. Ég meina Rómaveldi og öll menning hefur verið byggð upp á skattheimtu sko. Það er bara, þú getur ekki haft skipulagt mannfélag nema að hafa skattheimtu. Hvernig getur þú kikið með hugmyndum að skatta sig við slæmir? En þetta mun ekki leysast. En ef við hugsaum tilbaka, þegar ég var 10 ára eða eitthvað slags, þá var byrjað að vinda ofan að reykingum. Sem ég veit ekki hvort að við gengið á ykkur. En það var þrengt að reykingum með skattlagningu. Það var gert dýrara að reykja.
það var gert óþægilegra að reykja, þannig að máttur ekki reykja inni og máttur ekki reykja í bílum yfir börnum og eitthvað fleira. Og þetta var allt gert í bæði aðgerðum ríkisvaldsins og í svona samstilltu átaki samfélagsins. Ég ekki viss að stjórnvöld eða samfélag hafi þrek til að fara svona leið í dag. Hún gefst bara upp áður en lagt af stað. Já, hún svona stoppar mitt í einhverju svona kjaftæði. Þetta að setja gistináttaskatt á ferðamenn og þess að ferðamenn nota innviði og við verðum að taka af þeim skattlæningu og sérstaklega setja yfir í sveitafélögin sem að byrja mikinn kostnað af ferðaþjónustunni. Þetta no-brainer. Hvar hann? Og kannski er tíman að tákna. Ég viltist einu sinni inn á Alþingisrásina í dag og þar var endalaust rifrildi fundarstjórn forseta. Það er að segja rifrildi ekki neitt. Þannig að við erum vonið sérfræðingar í að ræða ekki neitt og það sem engum máli skiptir. Og með þetta sem þú ert að tala að það næst engin samstæða og engin eftirfylgni. Nei, þetta eru í svona alþjóðasamhengi þá eru þetta ekkert gríðarlega stór vandamál sem við stöndum frammi fyrir á Íslandi. Við þurfum að manna leikskóla og gera lífið bærilegra fyrir vinnandi fólk. Við þurfum kannski að hækka laun í samræmi við aðrar sveiflur og þetta svona fólk geti lifað bærilegu lífi. Finnst þér að allir sem að vinna eða séu öryrkjar eða eftirlaunum geti lifað bærilegu lífi? Nei. 90% já. Samt þetta ekki þannig. Það ekki þannig. Eigum við að byggja yfir þá sem í húsnæðiskreppu þannig allir eigi gott heimili á þess að þú veist að þurfa að eyða 70% af ráðstöfunarfésinu í það. Já, endilega, 90% af það. Nei, við erum ekki að því. Eigum við að hafa góða leikskóla? Nei, við erum ekki að því. Þú veist þannig að alltaf minni mengun eða bara þú veist ódýrari mat, hollan mat og það einmitt þetta við erum orðnir svo miklu meistarar í að ég held að þetta einmitt eins og þú segir svona Trump-væðing stjórnmálanna, þetta er svona kjaftæðismenning. Þá byggjum við upp samfélag sem ekki í takt við vonir og væntingar almennings heldur sem eru þeir sem að vildi ekki gistináttagjaldið. Ég veit ekki hvað eitthvað svona 14 manns sem ykkur ferðarþjónustu fyrirtæki sem að vilja ekki veiðileyfa gjaldið sem eru útgerðin og sendisinnar sem þeir eru inn á þingi. Þetta er bara eitthvað svona örfáar mannesku sem að einhvern veginn tekst alltaf að eins og þetta með sem Alþingi var ákveðið núna í gær að tengja eftirlaun og örorkulífeyri við launaþróun sem að ef við löpum bæinn og myndum spyrja fólk að þessu 90% myndum segja já. En það var allir komið það var einhverju hagfræðingar sem telja að þetta sé ekki nógu vel sniðið út frá einhverja þeirra hugmyndum. Og seðlabankastjóri. Og seðlabankastjóri og varaseðlabankastjóri allir mjög þungar áhyggjur yfir því að þessi möguleika öryrkjar og eftirlauna fólk sjáu kannski bjartan dag einhvern tímann af því að þetta er ekki alveg samkvæmt einhverju má fólk ekki bara borða? Sérfræðingarnir og RÚV sem eru allt hátekjufólk og voru alveg hryllilega ósammála þessu og það er einmitt þetta líka Póstur festið með 5,4 milljónir á mánuði. Hugsaði þér. Hún var í settinu þarna þungar áhyggjur einmitt. Þetta eru bara árslaun og það er alveg ótrúlegt að þetta fólk einhvern veginn leyfi sér. Ég held að hluta af vandanum sé þess vegna kem ég svona að þessu aftur því að maður er bara alltaf að hugsa eitthvað. Það er eitthvað og væri gott ef okkur tækist að halda einhverju svona þræði í umræðu sem skiptir máli og við myndum ekki hleypa umræðinni út í það að vera svona með og á móti stemmingunni. Nei. Og því að ég held að langflestir að núti vilja bara reyna að skilja málið, þú veist, getum við ekki bara leyst þetta svona eins og við verum á húsfélagsfundi. Við verum með leikskóla, við viljum halda leikskólanum að ganga þetta, ekki? Jú. Við viljum að séu starfsfólk sem að vinnur þar og því líður vel, eða ekki? Jú. Við viljum að börnin komið þarna og sé ekki að við nóg við að vera og njóti menntunar og umhyggju, eða ekki? Jú. Við viljum að foreldrarnir þegar þið skila barninu að þau sé að skila því öruggar hendur, eða ekki? Og ef einhver þarf að vinna eitthvað aðeins lengur, ég meina, who cares? Við viljum ekki vera að beita ykkur refsingu við það, eða hvað? Ég held að við værum mjög fljót að komast að niðurstöðu ef við tækjum þessu svona alvarlega. Það er líka svo slæmt ef við missum niður trúna á getu stjórnmálafólks til að breyta hlutum til eins betra, þá endar það náttúrulega bara með því að lýðræði liðast með einhverjum hætti í sundur og við kjósum yfir okkur típur sem eru gagnslausar, bara glæsilegt fólk
fróðusnakka, bara þá sem að negla okkur með gífurirðum eða andstyggilegt fólk það víða heima, það í boði í stjórnmálum. Já, fólk sem einmitt ekki þverskurður á almennu mannlegu samfélagi, þannig að það margt að varast. Já, herðu, ég veit ekki hvað þetta tengist í að aftast í þættinum ætla þú að tala við Bergsveinn Birgisson sem fer það orða af honum að hann sé einstaklega gáfaður maður. Heyrðu, það mjög skemmtilegt að þú skulir nefna þetta. Veistu hvernig mér leið á miðinni var að spjalla við hann? Ég hugsaði hvað eftir annað, ætli ég hafi nokksunni talað við fróðan og gáfaðan mann sem heldur eins vel þræði og hugsaði hvert einasta orðað hann að segja það. Hann sérlega vel á Guði gerður, þessi maður. Og já, það kannski tenging beint eða óbeint. Hann hefur áhyggjur af gervigreindinni og hvernig hún gæti verið að sigla með okkur í ákveðnar áttir. Hann heldur að sumpart sé lausnin að áskorunum samtímans fólkin í fortíðinni. Við þurfum að líta aftur og honum finnst positivismin allt of allsráðandi trúarbrögð og við ræðum þetta í bæði, aðalega djúpu samhengi en ég vona það að svona bara hinn almenni maður pikki allt upp sem hann segir því mér fannst þetta einmitt alveg sérstaklega gott og greindalegt viðtal. Þú verður besta viðtalið að vera að tala við gáfaðan mann og láta kjána að spyrja. Já, andstæðin. Ég nennir enginn að hlusta á tvo gáfaðar að tala þegar það bara flýgur yfir höfðinu. Þannig að stundum tekur maður að sér að vera, ég segi stundum að maður tekur að sér að vera 12 ára. Já. Til þess að spyrja. Þannig að maður með svona eðlilega greind en maður enga fyrirfram þekkingu. Mér finnst það alltaf besta sjónarhóttið í blaðamenn. En veistu á hvað reyndi mest hjá mér sem spyrli? Að hlusta fast og af gríðarlegri athygli segi ekki neitt en vera samt virkur þáttakandi í samtalinu allan tíman með því að hlusta virkt. Stundum það kunsteiningurnar fóri. Það mikilvægt að í tímamótatímum að sækja mitt í fortíðina. Ég held að því að ef það óvissa þá það akkurat tíminn og sumilegt held ég að við sjáum það bara í til dæmis hvaða leikrit að ganga vel í leikursum það leikur sem að sækja eitthvað aftur á bak því að við erum það sem maður gerir ef maður frammi fyrir ykkur óvissu þá við hvað hefur gengið á undanfarið og það svona smá þráður í þessu ég með vikulegt spjallina sem ég kalla íslensk menning og þau koma núna til minn Kristín Gunnlaugsdóttir myndlistarkona, Benedikt Erlingsson leikstjóri, Björn Þorsteinsson heimspekingur og Gígja Sara Björnsdóttir sviðshöfundur. Frábært lið. Og við förum mjög víða í spjallinu eins og það Ég byrja á að leggja út frá Marco Rubio sem var að tala vestræna menningu en svo fer þetta bara að sömuleyti þetta mjög lausbislað þetta heitir svona fínu nafni íslensk menning að þetta mjög lausbislað samtal og þetta svona tilraun á því að kannski ef við endurtökum svolítið svona samtalið og stundum með sama fólkinu þá finnum við eitthvað þráð sem að við getum fundið í samtalinu sem við getum kannski ekki fundið ein. Það svona eins og þið vitið Marteinn Rauðaborður byggir á svona trú á samtalinu. Og þar þú með líka svona tilraunastarfsemi með vikulugum sálfræðitímum eða gælæðingstímum. Já, þetta búið að vera mikið ævintýri með honum Ólafi Ævarsinni geðlækni. Við tókum upp í dag 4. þáttinn og ætlum að taka okkur pásu til hausts aðalega vegna þess að við erum báðir bara uppgefnir held ég eftir þessa 4 þætti. Nei, þeir gengu nærri okkur held ég báðum og af því að við höfum verið að reyna að gera þetta mannlegt, við höfum verið að færa viðkvæmu málin á persónulegum nótum og út til og við höfum fengið gríðarleg viðbrögð þessi þáttur í kvöld við fjöllum áföll og aðstandendur við erum með fókusinn á aðstandendur geðsjúkra og þar innifaldir eru aðstandendur alkóhólista því alkóhólistar virkir eru geðsjúklingar að mati Ólafs og hann segir ekki fulla einingu það inn í fræðimanna læknasamfélaginu en fleiri líta á þetta sem geðsjúkdóm Og ég skjóti einu veistu okkur að þetta okkur alkanir vil ekki vera geðsjúklingar. Þetta sögulegt að því að þegar alkanir hefja sína baráttu fyrir að losna út úr heilbrigðisbatteríinu þar sem hafa verið að stinga pinna upp í framheilan og hræra í þeim og gefa þeim raflost og beita hryllilegum lækningum.
þá var þetta barátt upp á líf og dauða fyrir alkana sem vildu búa til sína eigin meðferð. Það var stjórn yfir eigin meðferð á sínu sjúkdómi. Það var bara lykilatriði fyrir það að vera ekki geðveikir. Því annars hefðu geðlæknarnir haft forræði yfir meðferðinu þeirra. Já. Þannig að sömuleit er þetta eitthvað sem við getum alveg yfirgefið í dag, en það á sig sögulega rætur og bara mjög upp á líf og dauða. Já. Það var ekki geðveikur. Áhugavert innlegg. En já, við ætlum semst að, hvað maður að segja, svara kalli hlustenda. Það verður seinni parturinn, þar verða alls konar fyrirspurnir sem hafa komið frá almenningi gegnum Facebook-síðu samstöðarinnar. Þannig að við erum bara að reyna að veita sem mesta þjónustu og tökum svo aftur upp þráðin í haust. Ég verð að viðurkenna að ég er svolítið fegin að það er pása núna. Þannig að þetta er eiginlega svona lesendabréf. Svona öðrum þræði, en við ætlum líka bara að vera með mikinn fókus á aðstandendur geðsjúkra, þá sem að fá aldrei neina athygli. Hvaða úrræði hafa þeir? Og hver segir einhverjum öðrum frá ef makiðinn eða einhver á heimilinu er gjörsamlega viti sínu fjær í einhverju fíkn sem enginn í samfélaginu veit nema bara fjölskyldan. Þú ferð til Kúbu í fylgd með heimamanni? Jú, hún Tamila Gómez Garcel, hún kemur hérna og ræðir við mig, hún er kennari, hún búið á Íslandi í 10 ára, en er frá Kúbu og á fjölskyldu þar. Það eru svona miklar breytingar í svona kúbönsku umhverfi vegna þess að Trump-stjórnin er farin og vestræn stjórnvöld farin að þrýsta heilmikið á. Það er bara umsátur, það er verið að svelta Kúbu og það er einmitt það sem við erum að tala og við erum að tala svolítið líka skortinu og upplýsingum sem að við hérna á Íslandi fáum þetta ástand og sem hún líkir bara reynilega við sátriðum Gaza og þetta er bara orðið sáhryllingur. Leningrad. Já, akkurat og bara mjög fróðlegt að tala við Tamilu Kúbu. Ég held að við ætlum að halda þessu samtali Kúbu og Suður-Ameríku svolítið áfram hérna allavega næstu vikur af því að eins og ég segi þá eru fréttir af þessu svæði á skortinskanti. Og erum að segja að þetta sé raunverulega að það sé verið að nota næstu hungur, bara verið að nota hungur sem vopn. Það er verið að nota hungur sem vopn, það er bara það sem er verið að gera. Þetta er svakalegt. Svo eina sem við fáum að heyra hérna er að þau eigi þetta bara skilið Kúburar. Einmitt. Þetta er allt stjórnvöldu þar að kenna sem eru vond. En það Trump stjórnin taka það svo þú sagt hann að þið nefndi Marco Rubio að hann verði landsstjóri á Kúbu. Þú ætlar að tala um börn? Já. Björn? Við erum svolítið upptekin af börnum tengt Bakkakottsmálinu og þeir eru umræðið allri og ég myndi eftir því að maður sem er svona kannski þekktastu fyrir að kenna sálfræði og er með íslensku æskulýsrannsókna, Dr. Ársæll Arnarsson. Ég myndi eftir því að hann sagði við mig setningu sem ég aldrei gleymt fyrir mörgum árum þegar við hittumst. Hann sagði: Bjössi, ég held að það sé algjör misskilningur að Íslendingar séu góðir við börn. Og mér var hugsað til hans þegar ég fylgdist með Bakkakottsmálinu og ég fékk hann hérna á rauðaborðinu til þess að fást við þessa spurningu. Eru Íslendingar góðir við börn? Og ef þeir eru ekki góðir við börn, hvað geti skýrt það? Þannig að það verður fróðlegt að heyra hvað hann segir og það er annað af því að við flökkum svolítið aftur í tíman en við erum líka að tala samtíman. Það er annað sem kemur fram í þessu spjalli. Vissu þið að það eru raunverulega orðnar breytingar á taugafrumum okkar og ekki síst ungs fólks út af samfélagsmiðlum og út af internettækninni og út af því að taugafrumunar eru aðlaga sig sem sagt áreiti þar sem klippir rosalega hratt úr einni yfir í aðra sem kostar okkur hæfileikann í djúphygli og einbyttingu. Það var eitthvað maður ekki sálfræðingur, læknis einhver spekkingur mikill fyrir bandarískri þingnefnd bara núna í vikunni. Já. Hann var að segja að út af samfélagsmiðlum og tækjunum sem við erum með að þá erum við núna í fyrsta skipti að það var yngstu meðlimirnir í samfélaginu mælast með minni greind en þeir sem hafa komið. Þetta er fyrsta skipti sem þetta gerist í heila öld af því að skólakerfið örvar
greind og fleira, en núna eru allt innu komin að það fall í greind. Ég vona að segja enginn að hvað er þetta Z-kynslóðin sem að sé að hlusta? Þetta það sem Bergsveinn fyrrnefndur segir, hann vitnar í rannsóknir, það sem 2 hópar eru borðin saman, annars vegar sá sem nýtir sér gervigreind og hinn sem að leysir verkefninu og eigin spýtur, hann mælist með minni greind sá sem nýtir sér gervigreindina, sá hópur. Það no brainer. Það minni í símanum með símanúmer. Já. Ég get svarið að ég veit ekki hvað símanúmer fyrir dóttur minni. Nei, áður en þetta minni kom í síman, þá kunni öll símanúmer. Og kennitölur. Þannig að sá sem að nota gervigreind, hann náttúrulega endanum þá bara hann útvistar greind sinni. Gæti leitt vídeospólur og kennitölunars pappa þegar þú veist einhverju tímapunkti. Ég ekki vissum að ég geti það í dag. Farið með einhverja kennitölu og minni einn. En þetta verður svona rúsina í pilsuendanum í spjalli okkar Ársæls, hvernig þetta kemur inn í spurninguna, eru Íslendingar góðir við börn? Já, herðu, áhugavert. Ef við ekki að segja þetta bara, þannig svona verður þátturinn í kvöld og takk fyrir spjallið og Pétri Fellsteð fyrir að taka upp og senda út. En það ætlum að hafa bara stuttar auglýsingar og svo ræðum við hvort það Íslendingar séu góðu við börn. En áður en því kemur þá minni ég á að allt sem við sjáum hér og heyrið í boði áskrifenda. Það eru þeir áhorfendur og áheyrendur sem hafa telja samstöðu sér mikilvægt í samfélaginu og ákveðið að styrkja okkur til að halda samstöðun úti. Ef þú vilt slåst í þannig hóp, þá getur þú farið inn á samstöðun.is. Það hnappur sem ástendur áskrift. Það getur skáðið fyrir grunnáskristir sem 2750 krónur. Það mátt borga meira þú vilt. Og því sem að viljið getur látið áskriftina renna sig félagsgjöldin í alþjóðfélagið, en það mitt alþjóðfélagið sem á og rekur samstöðun. Við slum skjóta inn smá auglýsingum og svo skulum við veltaði fyrir okkur hvort að Íslendingar. Og þá eigum náttúrulega við sem samfélag sem góðu við börn. Það náttúrulega fólk misgott við börn hvert og eitt sem einstaklingar, en við tölum oft svona og þá við verðum að ráða við það að við erum ekki bara einstaklingar, heldur erum við líka samfélagi sem við tilheyrum og þegar við erum að tala hvort Íslendingar sem góðu við börn og þá erum við að tala hvort að heildin styðji okkur til dæmis í því að vera góðu við börn. Sjáum til með hvað kemur út úr spjallið þeirra rétt á eftir. Trú persónulegt samband hvers og eins við sinn Guð. Það eru nokkur atriði sem eru kjarni í trúnni fyrir mér. Það þakklæti, það auðmýkt, það miskunnsemi, það réttlæti og ekki síst kærleikur. Ég heiti Bogi Ágústsson, ég trú á minn hátt. Vantaði nýja flík, komdu í skemmtilegasta fatamarkaðinn í borginni í Bólholti 6. Fatamarkaður Vorsturnunar, opinn frá 1 til 4, laugardaga og sunnudaga. Öflug verkalýðshreyfing lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Kennarar eru þrefalt líklegri en ófaglærðir til að halda áfram í kennslu. Börnin okkar eiga skilið fagmennsku og stöðuleika. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Hver saga fullorðinna Íslendinga við börn hefur vantað upp á í seinni tíð að börnum sé sýnd svo virðing og atlæti sem þau sem minna mega sín ættu skilið alla daga. Við þekkjum náttúrulega harðræði Íslendinga aftur í tíman, en hvað með svona hinn síðari ár? Það komin hingað viðmælandi, Dr. Ársæll Arnarsson, prófessor á menntavísindasviði HÍ. Vertu velkominn. Takk fyrir. Við ætlum tveir kannski aðeins að reyna að setja bakkakotsmálið í eitthvert samhengi, ef okkur tekst það. Ein ástæða þess að ég baði að koma hér svo að ég heyrði þig bara í einhverju kaffhúsaspjalli. Ég held við höfum bara, hist og tilviljun fyrir norðan þegar við byggum þar og þú sagðir þá setningu sem hefur setið í mér. Hún var einhvern veginn þannig að
ég held að hafa sagt, ég held að sé einhver miskilningur að Íslendingar séum bara eitthvað svona góðir við börn og kannski var það nefnt í algjöru bríari og allt það sko, ég veit ekkert um það, en ef að byrja þannig? Já, þetta er mjög stór fullyrðing og eins og þú segir, sett fram svona með ákveðnum hálfkæringi, en það er samt sko, ég held að það sé ákveðið sannleikskorn í því að við eigum ekkert sérstaklega góða sögu meðferð á börnum almennt. Það er ekkert langt síðan, ég meina við munum alveg eftir hörkunni og svona ástleysinu kannski sem að ríkti en það var svo sem víðar en hér. En ég held að það sem að við erum auðvitað að sjá gerast er að þetta er miklu nær okkur í tíma heldur en að við kannski vorum að vonast eftir einhverju betra. Og ég held að Íslendingar halda upp á það að eignast börn, en þeir eru kannski ekkert rosalega gefnir fyrir að annast þau. Og þannig að mér finnst oft svona ekki fara saman hljóð og mynd í þessari samfélagsumræðu það sem hefur verið að tala mikið það að gera vel fyrir börn og þess að mér finnst það ekki alveg fara saman hljóð og mynd þegar að síðan til á að taka sko. Ég tek undir það. Sko, ætli það kunna vera arfleifð hins gamla tíma þegar við þurftum allar hendur og dekk þegar börn voru ódýrt eða ókeipis vinnuafl og ætli það sé einhver nytja hugsun þarna sem allar undir eða hvað gætu við leikið okkur? Nei, algjörlega, ég held að það sé góð punktur í aður, þessi nytja hugsun sko, að börn séu einhver sem maður svona sem maður getur nýtt og við sjáum það bara, í umræðinu núna að það eru ákveðnir pólitíkusar sem eru að í raun og veru fara fram á það að fólk eignist fleiri börn til þess að standa undir þjóðfélaginu og ég hugsa bara, af hverju, af hverju að færa lífin í þennan heim bara til þess að standa undir einhverju þjóðfélagi, stattu bara undir þessu þjóðfélagi sjálfur og þú veist bara sættu þið við minna, ekki vera að fara fram á það að fólk sé að eignast börn bara til þess að þú getur það sé einhverjur til að annast þig á einhverjum elliheimilum í framtíðinni sko. Þetta er rosalega skrítin hugsun sko. Ég held að þetta sé einmitt ég held að þetta sé svolítið ríkjandi sko, þessi nytja hugsun eins og þú svo réttilega bendir á sko. Og þessi hugsun sko að þeir sem ekki eignast börn séu eigingjarnir. Það bara þvert á móti sko. Það eru við sem að eigum börnin sem erum eigingjörn að því leiti og ég tala við þig sem 5 barnafæðir og ég sjálfur 4 barnafæðir. Þetta er mikil eigingjörn fólkin í þessu sko. Já. Þó að við kannski séum ekki á þessum nytja vagni sko. Nei, en eina ástæða þess alltaf sem ég persónulega hef áhuga á þessu máli er svo að ég átta mig á því að ég gat gert betur þegar ég eignaðist mín fyrstu börn. Og maður hefur svona reynt að nýta tíman til þess að verða betur og betri uppalandi pabbi, foreldri. Já, og það er auðvitað sko, það sem að foreldra hlutverki gefur manni er auðvitað að það kallar á mann á hverjum einasta degi að gera betur, að stíga upp og vera betri heldur maður raun og verið er. Já. Það er bara þannig. Já. Og það er í raun og veru það góða við þetta, þetta er tækifæri til þess
að fullorðnast þó að maður fullorðnist auðvitað þó að maður ekki börn en það ákveðin svona krafa á mann þegar maður en það ákveðið tækifæri, kannski ekki krafa skilju, að því að maður getur alveg látið þetta fram hjá sér fara sko. Já. Þú nefndir ásleysið og Bakkakotsmálið til marks afskiptaleysi, eftirlitsleysi. Við getum annars vegar rætt ástleysi fólks í nánum samböndum en líka svona kannski ákveðið ástleysi, virðingarleysi kerfisins gagnvart börnum sem að ekki tengjast kerfinu tilfinningaböndum á þessum tíma, hugsanlega eitthvað eftir stétt eða eitthvað? Nei, algjörlega, ég auðvitað veit ekkert meira þetta Bakkakotsmál heldur en að ég hef heyrt í fjölmiðlum. Og þú veist, það á eftir að rannsaka það alveg niður í kjölinn en það auðvitað augljóst að þetta viðkvæmustu einstaklingar í þjóðfélaginu, það þessi börn og það auðvitað hafa verið í gegnum tíðina mjög slæmar sögur af þeirra meðferð, við erum bara með endalaus því miður, endalaus dæmi þetta og það sem auðvitað skelfilegt að þetta svo nálægt okkur í tíma sko. Við höldum alltaf að þetta hlýtur að batna en það ekkert endilega nein merki það og mér leiðist að segja það alveg óskaplega en ég held að þetta sé ekki síðasta máli sem kemur upp af þessum toga sko. Nei. Og það auðvitað þetta að því að þú talar kerfið og hvað þetta kerfi, skiljið, hvað það? Það svona eins og einhver apparat sko í hugum okkar sko, einhver ferli, eitthvað sem á að virka til þess að svona hlutir gerist ekki en kerfið auðvitað bara fólkið sem að vinna en líka fólkið í kringum og það auðvitað, þú veist, kerfið sko getur ekki virkað nema að einstaklingarnir í umhverfinu séu að koma með einhverjar upplýsingar inn í kerfið svo að kerfið getur brugðist við. Þannig að þetta auðvitað rosalega flókið og það sem mér finnst sko fyrir utan það hvað hörmulegt að heyra af upplifunum þessara einstaklinga sem náttúrulega bara hræðilegar. Þá líka hræðilegt að kerfið sé dæmt vegna þess að í kerfinu fullt af góðu fólki sem hefur lagt bara mjög mikið á sig til þess að gera þetta vel og einhvern veginn situr nú við einhvern veginn á sama sakabekk og þeir sem ekki hafa gert vel. Já. Þetta náttúrulega alveg gríðarlega flókið og viðkvæmt og margtóna. Eitt sem við höfum rætt við Rauðaborðið, það var að barnaverndarnefndir höfðu svo mikið rými til þess að starfa í leynd. Það var svo mikill helgiblæðir yfir þeirra störfum. Alldæmis þegar fjölmiðlamenn brutu blað og byrjuðu að fjalla umdeilanlegar ákvarðanir og afskipti barnaverndaryfirvalda, þá eiginlega var okkur pakkað saman. Það kom mjög sterkt ákall að við ættum ekki að snerta á þessu. Þetta maður upplýði þetta svo sem heilagar kýr og á ákveðnum tímapunkti þá skildi maður það en svo velti maður líka því fyrir sér að barnaverndarnefndir bara eins og öll önnur apparaut, þau þurfa þetta aðhald. Já, það auðvitað þurfa gríðarlegt aðhald vegna þess að þau auðvitað véla viðkvæmustu hópa í samfélaginu. En þetta auðvitað rosalega erfið staða vegna þess að barnaverndarnefnd getur náttúrulega ekki svarað fyrir sig, skiljið. Hún getur ekki verið að segja frá því á hvaða grundvelli þeirra ákvörðun
byggð vegna þess að þá ertu auðvitað sko farin að rjúfa sko persónuverndar helgina og sko það sko þeim þetta mjög erfið staða fyrir þau að vera í og sko en klálega það er alveg klárt að einhverjir hafa gert mistök, það alveg augljóst og það auðvitað bara fólk sem er í störfum og stöðum þar sem að mistök skipta máli. Við höfum það náttúrulega þetta miklu einfaldra líf hjá okkur. Við gerum mistök og það skiptir engu máli. Það leiðréttir sig bara sjálfkrafa, það sem við skrifum vitlaust eða höldum fram með röngum hætti, að það bara leiðréttist og það skiptir engu máli. En það auðvitað fólk sem ef að það gerir mistök þá skiptir það virkilega miklu máli og þú talar sko að barnavernd sko sé með umdeilanlegar ákvarðanir. Ég held að allar ákvarðanir sem þú tekur í barnavernd séu umdeilanlegar. Þú ert að taka ákvörðun, það ekkert öll spilin á borðinu. Þetta ekki svart og hvít, þú hefur ekki allar upplýsingar kannski, þú ert alltaf þetta alltaf svona educated guess sem þú ert að taka og og þess vegna þarf auðvitað að hlúa mjög vel að þessu starfi vegna þess að þetta mjög nauðsynlegt starf og það þarf að gera það rosalega vel. En ég held samt að það verði rosalega erfitt að búa til kerfi sem algjörlega fullkomið sko. Vegna þess að eftirlitið þá þyrfti að vera svo gríðarlega mikið. En það sem svo spennandi við bara fabuleringar, bara svona opna umræðu þessi mál, nú við ekki að ræða saman kannski sem tveir fræðimenn, heldur bara við erum svona að velta fyrir okkur samfélaginu sem okkur finnst svo skemmtilegt að gera hérna við rauðaborðið. Að ef þetta einhverju leyti menningar tengt og einhverju leyti sögulegt og ef það svona eitthvað í okkar kúltúr sem að maður gæti rætt til bata, ábata, það eru svona einhverjir nökrar og ef við erum ómeðvitað föst inn í einhverjum viðhorfum sem ekki nógu góð, ekki nógu verndandi fyrir hagsmuni barna, þá einnar messu virði að pæla í því. Sko, ég man til dæmis þegar Vigdís Grímsdóttir rithöfundur sagði að hvort það var eina skylda eða helsta skylda mannskepnunnar hún væri einfaldlega að vera góð við börn. Þetta svo falleg og tær speki og á einhvern veginn alltaf við sko. Nei, algjörlega. Ég held að þetta sé sko, ég held að eina leiðin til þess að við náum einhverjum árangri það að við svona öll lítum í eigin barm og kannski hugsum okkur sjálf í þessu samhengi. Hvað hefur við gert? Vegna þess að það sem líka alltaf vandamálið að þetta yfirleitt gerist í þetta gerist í einhverju svona umhverfi þar sem að margir þekkjast mjög vel og þú þarft að taka mjög afdrifaríka ákvörðun ef þú meldar fólk inn. Það reyndar nafnleynd í barnavernd sem að heldur mjög vel en það getur aðstæðurnar geta verið þannig að það sé augljóst hver meldaði atburðinn og þar held ég að þetta liggi eins og svo oft áður hjá okkur í þessu litla samfélagi það sem allir þekkja alla og fólk svona að veigra sig við að taka afstöðu vegna þess að það hefur afleiðingar fyrir mann sjálfan. Þannig að það sem við þurfum að gera það bara að ákveða. Það eru sumir hlutir þess eðlis að maður tekur afstöðu sama hvað það kostar. Já.
og það einmitt eins og Vigdís segir að vera góð við börn. Annað sem að mér hefur dottið í hug, ég skrifaði nú færslu á Facebook í gær þar sem ég rifjaði upp bolludag til forna. Já, ég sá hana. Þú sást hana? Þegar við allir hafi ekki svona 5 eða 6 ára, það var einhver menningar miskilningur hjá mér og jafnöldurum mínum út á hvað bolludagur nætti að ganga. Og við vaknaðum með miðjanótt og fórum með bara, ekki vendi, bara einhver barefli, minni mig bara inn á sveitabæina og vöktum gamalt fólk. Og börðum það vöktu það með að rífa því sængurnar og djöflast á rassinum á því með einhverjum sem við héldum að vera í bolluföndur og af hverju ég að segja þetta? Það vegna þess að ég held að þetta sé umhugsunarvert með ástleysið og svona, já, það hefði mátt vera meiri ást. En það líka ákveðið afskiptaleysi sem við mörg svona minnumst, við sem erum okkar aldri og rými til að skapa og gera tilraunir og svona og jafnvel umbun fyrir að fara ótróðnar slóðir. Þannig að þetta flókið, þetta samband manns sjálfs við barnæskuna, það flókið. Sumpart var maður alltaf í einhverjum lífsháska, svona samkvæmt stöðlum samtímans, en það var líka umbunarkerfi að hafa frumkvæði, skapa, taka áhættu og svona sem mann finnst jafnvel skorta pínlítið á í dag. Já, það auðvitað þetta að við höfum færst úr svona ákveðinu hörku yfir í meiri mýkt. Það þannig og samfélagið fyrir þegar kemur að börnum hefur skánað. Það hefur bara ekki skánað nógu mikið, en það hefur skánað mjög talsvert og við höfum færst yfir í þessa mýkt og ég sé ekkert eftir í raun og veru þessum svona gömlu hörku dögum, Mér finnst það ekki heillandi, en hins vegar Það hleygi mikið á kostnað annarra í fólki. Já, alls konar, þú veist, það var, einelti var alveg, landlægt og það var mjög illa komið fram við börn og sérstaklega þá sem að, einhvern veginn svona stóðu höllum fæti fengu virkilega að finna fyrir því, þú veist, og það enn í dag, en það samt minna og það gott en afskiptaleysið orðið, það hefur umbreyst, þú veist, það er ekki þannig að foreldrar hvæsi á börn ef það eitthvað fyrir þeim en það meira, þú veist, þetta að eins og ég sá daginn var á veitingastað og þar kemur inn par með mjög ungt barn í kerru og það röð á veitingastaðnum og þau fara í röðuna að bíða eftir að panta og allan tíman barnið einhvern veginn að reyna að fá athygli og þau eru bæði í símanum og ég svona horfði á barnið og þetta var svona drykklöng stund það sem að þetta barn og ekki með neinum neikvæðum hætti, það var alltaf að reyna að fá einhverja svona jákvæða athygli og var að reyna að vera skemmtilegt og svona brosandi og reyna að fá einhverja tengingu og allan tíman voru foreldrarnir bara í símanum og þetta voru svona hipp og cool ungmenni þannig að ég hugsaði mitt þetta að það auðvitað þetta athyglis og afskiptaleysi sem við erum öll að berjast við, við erum alveg eins, þú veist, það ekki þannig að ég hafi alltaf verið með 100% athygli á börnunum mínu, það svo langt í frá, en þetta þetta hefur svona umbreyst samt, en ennþá sama vandamálið og jafnvel að einhverju leyti aðeins verra vegna þess að áritið sem að við erum að velja okkur með símónum og skjánum og öllu því að það tekur yfir meiri tíma held ég
Þetta finnst mér mjög góðu punktur hjá þér og það að segja svona sögur oft svo gott tæki til þess að miðla einhverju merkingu tíðaranda, breytingar á samfélagi. Ég tek stundum eftir því að það gert grín að foreldrum sem eru svona alveg súper passasöm með að allir hlutir í umhverfi barnanna séu í lagi og ef ég heimfæri það að einhverju leyti upp á menningu annarra þjóða í löndum þar sem ég hef sjálfur búið öðrum löndum en Íslandi þá finnst mér eins og stundum sé þarna einhver munur að foreldrarnir sem eru alveg súper meðvitaðir að allt sé ókei og sína barninu mjög mikla athygli og svona að við svona hálfbrosum að þeim. Já, það kemur aftur að því sem að Vigdís segir svo fallega að það skiptir mestu máli að vera góð við börn. Hvað er það að vera góð við barn? Hvernig er maður góð við barn? Er það stöðu hlýja? Er það, einhvern veginn að leyfa barninu að bara uppgöta allt sjálft eða þetta er nefnilega flóknara þó þetta hljómi vel þá er þetta talsveit flóknara. Hvernig ertu góður við barn? Og fyrir mér er það auðvitað þetta að þessi hræðilega staðreind að ef okkur tekst vel í uppeldi barna okkar að þá þurfa þau ekkert á okkur að halda. Þá verða þau bara fullkomlega sjálfstæð og þau þurfa ekkert á okkur að halda. Það er það sem við erum öll að keppa að. Og það inniber að við erum auðvitað að búa til einstaklingar sem að geta farið út í samfélagið og díla við alls konar hluti og lífið auðvitað bara eitt klúður þetta er klúður eftir klúður eftir klúður eftir klúður og maður það bara að viðhalda forvitninni og áhuganum þrátt fyrir það að vera alltaf að þessu eilífa klúðri og ekki brotna og vera, geta tekið sjálfum sér eins og maður sem þetta kallaða eintak. Það í raun og veru það að vera gott foreldri finnst mér og vera góðu við börn að leyfa börnum að gera mistök, sýna þeim að hlutir hafi afleiðingar, kenna þeim að vera góðar manneskjur, en þú mátt passa þig að vera ekki ofgóð manneskja. Þú getur verið ofgóð manneskja. Þú vilt heldur ekki að barnið þitt sé þannig að aðrir vaði yfir það, aðrir misnoti sér þeirra gæsku, þannig að þú þarft að gera, barnið þitt verður að geta sett öðru fólki mörk og bara stundum ýtt fólki frá sér. Þannig að þetta er talsveit flókið. En aðalmáli er auðvitað þetta að við viljum að börnin okkar séu sjálfstæð og auðvitað góð, hvernig sem að við skilgreinum það og auðvitað gagnleg, það er líka, förum aftur í þess að nýtja, af því að það er auðvitað þannig að það er mjög erfitt að verða hamingjusöm manneskja ef maður upplifir ekki að maður gagnist öðrum. Það er einhvern veginn þessi nytjahyggja er harðvíruð í okkur. Já. Ég fann að blanda hennu persónulega alltaf einhverju leyti saman við þjóðmála umræðu til góðsegils, ég veit ekki af hverju það gerist en fjölmiðlamennska er víða breytist í heiminum í þá átt einhverju hluta vegna og ég rifja stundum upp af því að ég fékk tækifæri síðar til þess að standa með betur í föðurhlutverkinu heldur en ég var einhvern veginn búinn betri björgum þegar ég eignaðist síðustu börnin mín heldur en kannski þau fyrstu hafði náð einhverjum þroska, hafði náð að tækla meinin í sjálfum mér með einhverjum hætti þannig að ég hafði svona betri börið til þess að verða skítsæmilegt foreldri til að síðast það og ég man þegar það rann upp fyrir mér hvað tíminn er takmörkuð auðlind og hvað það er mikil gjöf
að fá þessi ár með þessum heilögu, dásamlegu verum og hvað barnsögurinn stórkostlegt fyrirbæri og hvað þau eru skapandi og ég man einhvern veginn sko þegar ég bara setti það inn í stundaskrána að leika við þau, helst utan hús hvern einasta dag alveg þangað til þau nennti því ekki lengur að í stað þess að klippa limgerðið, bóna bílinn, gera allt þetta sem að nágrannir litu upp til og dæmdu mann af, þá bara setjum leik á dagskrá eitthvað að þetta segja höfum við ekki tíma bara til þess að gera alls konar hluti og brjótast út úr alls konar normum en við erum kannski svona þess að bara pínu feimin Jú, við erum alveg feimin en fyrst og fremst erum við löt sko. Já, ég held að það sem að ég hef alltaf verið að díla við er bara mín eigin leti sko. Þú veist, ég vil bara komast auðveldlega frá hlutunum og það er akkillisarhæll minn og sennilega margra annar. Ég held að ég held að þetta sé frábært dæmi að taka sér tíma og leika við börnin. Ég sjálfur reyna alltaf að leggja frá mér skjáin eða síman leið og einhver fyrir að tala við mig veist, að loka tölvunni og símanum en ég er alltaf mikið í símanum samt sko en það eru svona samt ákveðnar aðgerðir sem maður getur tekið upp á og það er einmitt þetta sko, það sem að ég er líka eins og þú sko, ég er með svona ég bý til tíma fyrir hvert og eitt og held mjög ákveð utanum það sko, það er eitt af því sem að ég held hvað mest utanum í lífinu er það að gefa öllum smá tíma sko fyrir sig þú veist, ekki í hópnum heldur að fá svona smá one-on-one tíma með öllum og þú veist, þetta er bara mín leið til þess að reyna að viðhalda þessum tengslum og en við þurfum öll að þetta er fyrirhöfn og það er svo auðvelt að sofna sko, það er svo auðvelt að og þú talar einmitt þennan tíma og þetta lífið og hversu dýrmætur hver dagur er. Já. Það er samt svo auðvelt að fara bara sofandi í gegnum daginn sko. Og það er svo mikið synd. Það er bara stærsta syndin. Já, það er stærsta syndin. Já. Sko ég er líka að velta fyrir mér sko hlutum eins og aga og formi. Þú hefur flutt fyrirlestra og vaktir tölur athygli, ég man ekki, er það svona ár síðan, varstu þá fullu eða? Já, ég var nú reynda bara í síðustu viku að kenna námskeið í endurmenntun sem heitir listin að vera leiðilegt foreldri. Já, listin að vera leiðilegt foreldri, þetta er semst ennþá í gangi. Já. Og ást og umhyggja hún felst oft í því að segja nei. Já, það er auðvitað bara sko ég segi það ofta að áður en ég eignaðist mitt fyrsta barn þá hugsaði ég að þú veist, hafði ég mjög rómantískar hugmyndir um það hvernig þetta yrði allt saman, við erum rosalega frábæri vinir og myndum leiðast bara í gegnum lífið, svona valhoppandi í gegnum einhver engi og þetta yrði allt bara frábært sko. Og svo auðvitað eins og bara flest allir foreldrar og þá vaknaði ég upp við það að sko ég sko er helst að segja nei við barnið. Það er sko helsta orðið í okkar samskiptum er nei og hitt orðið er ekki. Þú veist, hinn helmingurinn er fullur af því sko og það er alveg, þú veist, þetta passar ekki inn í þessa svona rómantísku hugmynd sem maður hefur, en þetta er rosalega mikilvægt vegna þess að við erum alltaf að, sko, ég sé það þannig að við erum að búa til ramma fyrir barnið og það er bara ákveðnar, fáar, einfaldar, skýrar reglur sem að alltaf halda. Það er ákveðnir hluti sem að alls ekki má, það má ekki meiða. Það á ekki að vera ókurteis, það á ekki að skilja út undan,
svona hluti sem að, þú veist, eru bara í rammanum, svo alls konar sko aðri hluti sem að það má alveg vera með læti, það má alveg börnum fylgir háaði, skilji og það er ekkert sem að við erum að argast út af, það brotnar hlutir, það bara gerist óvart það er bara þannig tínast leikfimiföt ekki þetta vera að gera neitt mikið mál úr því sko en við búum til ákveðin ramma og innan þessa ramma má hreyfa sig mjög mikið svo kemur að úlingsárunum og þá þetta faraðu að reyna á þennan ramma vegna þess að þau eru að reyna að vera sjálfstæð og reyna að rífa sig lausa frá foreldrunum og það er bara eðlilegt og þá svona kannski breykum við aðeins ramman og látum þau taka aðeins meiri ábyrgð á því sem er að gerast. En það skiptir svakalega miklu máli að krakkar hafi aga og Ægi fyrir mér sko, hann hefur náttúrulega rosalega slæmt orð á sér. Er það? Skiljanlega, já, þú veist, Ægi oft tengdu við refsingar og þess áttar sko og það ekki sá Ægi sem ég að tala sko. Ég fyrst og fremst að tala sem sagt svona aga sem að verður að sjálfsaga og sjálfsagi rosalega mikilvægur. Það það sem við erum í raun og vera að imprenta börnunum okkar sjálfsagi þannig að þegar þau fara frá okkur að þá hafið þau sjálfsagan til þess að geta sem sagt fungerað í bara veröldinni. Og og það engin annar sem að geri það fyrir okkur. Skólinn hjálpar alveg til, hann gerir það alveg helling, en þetta ekki hans ábyrgð samt. Það okkar ábyrgð að aga börnin okkar þannig að og Ægi fyrir mér snýst rosalega mikið hæfileikan til að taka tillit til annara. Já. Sem ótrúlega mikilvægur eiginleiki og aftur samt svolítið flókin sko. Já. Hvenær þú að taka tillit og hvenær fólk að bara vaða yfir þig? Þetta nefnir ég stundum mikilvægi stundvísi. Algjörlega. Það sumt fólk sem aldrei stundvíst. Nei. Og það að taka tillit til annara með því að vera ekki stundvíst? Nei, alls ekki. Nei, þetta einn af þessum þáttum, það sem að þú einhvern veginn bara búin að koma þér upp þeim vana að bara vera ekki að spá í það hvað aðrir hafa á dagskráni þennan daginn og bara kemur þegar þér hendar og það þetta agaleysi og ókurteisi vegna þess að veist, þetta bara sjálfsagt að taka tillit þannig til fólks að maður mætir á þeim tíma sem að maður ætla sig vegna þess að annað fólk hefur kannski eitthvað annað með sinn tíma að gera. En ætla að sé ekki þannig sko að stundum skortir kjark til að segja nei og stundum einhver menningarlegur miskilningur sem ræður því að fólk fælist að segja nei. Já, það líka mikilvægt eins og ég segja að vera bara með fáar einfaldar reglur og standa bara við þær. Það svolítið sko það sem að ég held að þvælist fyrir okkur það að við erum svolítið háð okkar stemningu í deginum. Ef að dagurinn góður, þá erum við til í að leyfa meira heldur en ef að dagurinn slæmur. Þá má ekki neitt, skiljið. Og það það sem að mér finnst sko slæmt að reglurnar eiga bara gild alveg sama hvernig þú ert upplagður. Geðþóttauppeldi. Það mjög erfitt. Það það versta sem hægt að eiga við þegar til dæmis andrúmsloft inn á heimili ófyrirsjáanlegt og síbreytilegt frá degi til dags. Já. Það hræðilegar aðstæður fyrir börn. Já. Það sko algjörlega, það þetta þegar að krakkarnir þurfa alltaf að lesa í það hvernig stemningin á heimilinu, hvernig þau mega haga sér og þau verða sko, þau geta orðið frábæri sálfræðingar samt. Af því að þau eru mjög flinki að lesa tilfinningar út frá bara svona látbræði og tón sko. En þau verða öll í sko skralli innan í sér vegna þess að þau einhvern veginn eru alltaf miðuð við það að hvernig
hvernig stemningin, skilur, og hafa einhvern veginn algjörlega blindu fyrir eigin upplifunum. Já. Þetta margslungið. Hvað það sem hefur hjálpað foreldrum sem þú hefur rætt við þetta svona mest? Fyrir hvað fólk þakklátast? Hvar eru aha-augnablikin? Ef einhver? Ég held að það þetta að sko átta sig á því að hafa bara einfaldar fáar reglur. Vera samkvæmur sjálfum sér. Skiptir gríðarlega miklu máli. Sýna auðvitað heilmikla ást. Það þetta að viðhalda tengingunni. Það stundum þegar við lendum í því að við sjáum að krakkarnir okkar að ströggla við einhvað, að þá það hvernig á ég að tala þetta. Það ekki, sko, tengingin nefnilega snýr bara að tengingunni. Hún snýr ekki að einstaka hlutum eða atburðum eða vandamálum eða eitthvað svoleiðis. Bara viðhalda tengingunni, þá kemur umræðan sem að skiptir máli. Þannig að það eitt. Og líka þetta auðvitað, að því að þú talar það að þú hafi verið sko, betra foreldri með seinni krakkana, og það auðvitað þetta að börnin okkar ala okkur upp. Já. Það auðvitað þannig. Já. Við erum... Þau kenna okkur alveg út. Já, ég meina, og bara ala okkur hreinlega upp. Já. Og það þá þetta líka að sko að reyna að taka sínar tilfinningar aðeins út fyrir sviga þegar að, þú veist, að maður svona reyna að vera ekki að fara með sko leiðindin í vinnunni til dæmis, þau verða bara, það verður að skilja þau eftir bara við útidyrahurðina og það mjög erfitt. Við erum auðvitað, þú veist, öll bara mannleg en svona að reyna að aðskilja svona þessi hólf, sko, þannig að maður sé ekki alltaf að taka öll vandamálin sín inn í samskiptin við börnin sín. Svo höfum við núna svona auka áhyggjur af tæknibreytingum, og hvernig líst þér til dæmis á hugmyndir að börn framtíðarinnar muni eiga AI, gervigreindar bara botta sem að verði þeirra besti vinur á heimilinu og þau geta alltaf leita til, og það ekki bara enn eitt dæmið sko útvistun foreldrahlutverksins og það sem skiptir mestu máli og afsal ábyrgðar yfir á internetið, yfir á samfélagsmiðla, yfir á þetta tæknilega umhverfi. Jú, þetta auðvitað bara eins og þú veist, þarna letin sem að ég alltaf að berjast við og það náttúrulega sko helst, það sem helst hræddu við einmitt þetta að letin í okkur verði ofan á. Það mjög áhugavert að sjá það sko, ef þú ert með krakka sem að, þú veist, fást ekki úr skjátækjónum og fólk bara, það bara alltaf í skjátækjónum. Ef þú setur þessa krakka í leik, þá þetta bara, þá það ekkert mál, skilur. Það bara, þau leika sér alveg bara eins og við gerðum í gamla daga, sko. Þannig að það ekki, þú veist, þetta svolítið mikið þetta að við sem foreldrar erum svolítið að kaupa okkur frí, sko. Ég komið góður, ég hef svo mikið stundað þetta sjálfur, sko. Við komum líka oft svo sliguð heim meðan út af þessum tæknibreytingum. Eins og núna, meðan þú varst að spjalla, þá var ég að tala við 2 viðmælendur. Ég þurfti bæði að hlusta á þig, reyna að muna hvað þú varst að segja, en líka tala við aðra. Og svona dagurinn hjá mörgum okkar. Og þá höfum við minni orku þegar við komum heim. Það algjörlega. Það auðvitað þannig að við verum átt okkur á því að sko orkan fyrir daginn takmörku auðlind. Við getum endurnýtt hana með því að hvíla okkur en hún takmörku. Hvar ætla ég að setja orkuna mína í deginum, sko. Og þú veist, það ekki, þú veist, stundum talað þetta, það þessi hugmyndum að besta daginn, sko, þetta tímastjórnunar pæling, sko, að við getum einhvern veginn besta hverju einustu klukkustund í deginum, sko, við bara, þú veist,
vinnum eins og skepnur og það riðst utan á okkur og við hoppum öll í verkefna og svo fyrir við heim og við eldum stórkostlega mat og svo verðum við með svona gæðastund með börnunum. Þú veist, þetta algjörlega galin hugmynd af því að þú bara einfallega hefur ekkert orku í svona dæmi. Þannig að þú hefur bara takmarka orku. Hvað ætlar að setja hana? Hvað þarf að eiga eftir? Menn eins og Egill Helgason benda stundum á að Íslendingar séu mjög mikil efnishyggjuþjóð. Ég held að það sé bara, ef það rétt þá held ég að það sé skiljanlegt. Það stutt síðan við höfum það svo skítt, stutt síðan vorum fátæk. Leggjum mikla áherslu á það að hafa það skítsamilegt, efnalega. Og svo náttúrulega erum við bara í ólgusjó, við erum bara skopparaboltar í Atlantshafinu því hér aldrei hægt að búa við öryggi í efnahagsumhverfinu og þetta meira og minna lotto eftir kennitölum, bara það getur munað öllu hvort þú ert fæddur 55 eða 60 upp á það hvort þú færð ókeypis námslán og auðvelt að koma undir sig húsnæði eða what not sko. En ef það rétt að við séum ennþá að bíta úr nálinni sögulega með það að það stutt síðan við höfum það flest ansi skítt og síðan þá fyrir vikið býsna mikil efnishyggju þjóð dags í dag vegna þess að ég held að það sé mikilvægt að við erum að skilja hver við erum frekar en að dæma það og sparki okkur. Þá dettur mann líka í hug að þessi þáttur á heimilunum og í uppeldinu og í viðþorfum hinna fullorðnu sem eignast börn og eru að reyna að búa þeim örugga framtíð að áherslan á hið efnislega sé stundum fullmikil á kostnað hins. Já, nei, ég held að það eiginlega ekki hægt annað en að taka undir þetta að við höfum náttúrulega verið mjög efnislega sinnuð. Það hefur samt alltaf verið svona ákveðin hópur í samfélaginu sem að hefur kannski lagt minna upp úr þessu. Mér finnst það svolítið með unga fólkið í dag að það sé svona aðeins svona stærri hluta af þeim sem ekki á þessum stað. Já, það? En það líka alveg á hinvegin sko. Þú veist, fólk sem greinilega mjög upptekið af því að eignast hluti og sína að eigi hluti og þess aftur. En ákveðin hluti finnst mér vera svona minna upptekin af vinnu og eignum. Skynjarðu upptakt hippakynslóðar hjá einhverjum hluta unga fólksins okkar í dag? Ég held að það sé ég ekki alveg svo bjartsýnn að halda að fólk sé svona að fara að kasta af sér klafa efnishyggjunnar. Ég ekki svo bjartsýnn. Nei, en það eru svona fleiri en einn tónn í. Já, það það auðvitað og en þetta auðvitað rosalega erfitt vegna þess að allir þessi samfélagsmiðlar og fjölmiðlar eru auðvitað alltaf að segja þú verður að eignast meira, hvað ert að gera? Þú verður að leggja harðar að þér til þess að eignast og kaupa og neyslan guð í sko öllu áreiti sem við fáum frá þessum aðilum. Nema samstöðinu þetta. Og hinar ógnirnar sko síthengingin, allt þetta áreiti, það að mörgu leyti sko snúnara, það ekki bara að vera foreldri í dag heldur en auðvitað segja allir þetta á öllum tímum. Við erum tímanir í dag eru merkilegir og viðsjárverðri en nokkur aðri tímar en það samt alveg staðreynd það ekki að þetta nýtt og við þekkjum ekki alveg. Já. Og þetta svo rosaleg breyting, sko. Við sjáum, sko, það eru breytingar í taugakerfi. Skilur við vegna þess að, þú veist, við erum með tölvuskjái fyrir framan okkur marga klukktíma daga. Það eru hreinlega bara breyting. Þú ert sérfræðingur í þessu, ekki? Ertu ekki menntaður í? Já, ég er með gráði taugalífeðlisfræði, sko, þannig að ég svona... Og eru orðnar? Já, það eru hreinlega bara, þú veist, það tekur krakka bara skemmri tíma núna til dæmis að skipta á milli athygli, sem sagt, vegna þess að þau eru svo vöndi að vera í, sko, svo miklu áriti. Taugafrumunar hafa breyst? Já, það vegna tækninnar? Já. Vegna nýrra hátta? Já, og það talsvert sko, þegar maður lesi þetta
sko sem taugalífeilsfræðingur þá finnst manni þetta bara að vera bara ótrúlega mikla breytingar miðað við svona hvaða tekur taugakerfið yfirleitt langan tíma að aðlagast. Vegna þess að við erum með taugakerfi sem er búin að vera meira að minna óbreytt í 1000 ára sko. Vá. Og er vísindasamfélagið að fjalla þetta sem heimsfréttir á hverjum degi? Já, þú veist, það eru Hefur fyrst bara illa með? Nei, þetta bara kapnar í háaðanum, Mér finnst þetta svo merkilegt. Já, þetta er talsvert áhugavert. Sko, ekkert endilega algjörlega skelfilegt. Nei. Þú veist, það er ákveðinir, þú veist, það er áhugavert að sjá að hversu manneskjan aðlagast breyttum aðstæðum og hvernig þetta gamla taugakerfi getur allt í einu bara tekið kipp og breytt sér. En svo er auðvitað þetta verður ákveðið vandamál í framtíðinni. Það er auðvitað að ráða við tæknina, þú sem einstaklingur einhvern veginn getur ráðið við tæknina. Hvernig ætlar að gera það, þú veist? Ég meina, við eyðum allt of miklum tíma í símanum og við sjáum sérstaklega með, þú veist, eins og þessi forrit sem er að bjóða okkur upp á þessi svona stuttu skilaboð, sko, þessi svona reels, sko, að það er mjög auðvelt að detta bara þar inn og allt í einu er bara klukkutími farin eða 2 tímar jafnvel. Og hvað ertu búin að vera að gera? Þú er búin að vera að hreyfa þumalinn, skilur bara klukkustundum saman. Þannig að þetta verður auðvitað svona verkefni framtíðar kynslóða er auðvitað þetta, hvernig kemstu hjá því að bara sofa í gegnum lífið? Hvernig virkjaru hugsunina þína vegna þess að það sem er líka breytingin er auðvitað allt áreitið. Við erum að bregðast rosalega mikið við og við sjáum það á samfélagsmiðlunum þegar fólk er að bregðast við einhverjum forsíðu fyrirsögnum, lesi ekki einu sinni greinina og bara bölsótast, þetta er bara svona basic tilfinninga viðbragð og það er engin hugsun í þessu og það er svo mikið hjá okkur núna, við erum alltaf að taka við. Við erum aldrei að velta neinu fyrir okkur, við erum aldrei að vinna úr neinu, við bara tökum við og svo, þú veist, bregðumst við, bregst bara þessi apaheili okkar, við einhverju svona sem kemur okkur í jafnvægi, það er mjög langt á milli þín og langafaðins, skilur, sem að bara bjó einhvers staðar í sveit væntanlega í kringum Mývatnið eða einhvers svoleiðis, og þú veist, það var ekkert að gerast. Það var bara sama fólkið, þú veist, það var veðrið, það var hvernig sprettan var og hvernig rollurnar komu að fjalli og það var rosalega lítið og þú veist, fólk var að skiptast á bókum, það voru bækur sem að gengu sveitina, skiljiði, og þú, skilur, sem ert hérna í samtali í hérna stúdíói og ert samt að svara skilabóðum, þetta er svo rosalega langt á milli ykkar þó það sé mjög stutt í tíma. Þetta er allt mjög umsjónarvert. Mér datt í huga á það þegar þú sagðir að það hefði orðið breyting á taugafrumunum og þá væntanlega í því skyni að færni okkar aukist að svissa á milli, klippa hratt, ekki satt? Jú. Sem er þá kostur ef við erum í þannig umhverfi. En mér finnst þetta akkur að tala inn í það sem að við Guðmundur Andri Tórsson vorum að ræða í síðustu viku hérna stöðu íslenskunnar og hvernig má efla stöðu íslenskunnar. Ég hef tekið eftir þessu hjá ungu námsfólki að hæfileikinn til þess að lesa mjög tyrfna, langa texta, hann virðist vera dotturinn sögunni, ég segi nú það ekki, hann virðist vera þetta virðist vera erfiðara verkefni fyrir æ fleiri börn af því að ég tek eftir að námstækni margra barna er að kannski barn er að læra
undirbúa próf í eðlisfræði og það bara formúlur og eitthvað svona nýþungt og hérna á 10 mínútna fresti eða 15 mínútna fresti þá klippt örstutt yfir á samfélagsmiðla jafnvel tælt skák eða eitthvað og hérna svo haldið áfram en á sama tíma þá erum við með doðranda til dæmis sem við ætlum að reyna að halda börnunum í framhaldsskóla Laxness, 1000 blaðsíðna þykka bækur og við höldum að hérna, það sé hægt að tróða þessu efni að ungu fólki eins og var hérna tróðið í okkur og ef heilarnir okkar og taugafrumurnar okkar voru öðruvísi þá og við gátum leyst það verkefni og vorum síður í að klippa á milli en nú hefur orðið breyting þá var nú svona punkturinn með þessu spjalli okkar Guðmundar Andra þá þurfum við að vera miklu duglegri að aðlagast að þeim breytingum sem orðið hafa verið til dæmis með vali á námsefni og hvernig við reynum þá að klumpa til sneiða og niður ekki satt. Jú, en svo þetta það sem ég hugsa þegar þú segir þetta sko það orðið sko algjört óþol fyrir leiðendum. Það má engum og mér hefur ekki leiðist bara sko bara í mörg ár. Hugsaður munin á ferðalögum. Segðu. Ég bara set á mig headsetið og ég kveiki á Storytel og ég bara stend í biðröðinni og þetta líður bara eins og ekkert sé. Og maður situr í flugvélinni í klukkutímum saman og annarkvort að maður að horfa á eitthvað eða að hlusta á eitthvað. Það fullkomið sko, afþreyingin bara fullkomin allan sólarhringinn. Og það auðvitað þetta sko, ég meina við lásum Laxness og Íslandingasögunum en ég get ekki sagt að ég hef skemmt mér mikið yfir þeim á sínum tíma. Svo auðvitað það sem að hins vegar gerist það að maður býr að þessum sko hæfileika til þess að lesa lengri texta og svo með svona auknum þroska þá fattar maður auðvitað snilldina í sjálfstæðu fólki og bara, en ég sá hann ekki þegar ég var að lesa hana í menntaskóla, bara alls ekki, ég skildi ekkert í hvað var í gangi. En það er auðvitað líka þetta að sko börnum má alveg leiðast. Ég held að það sé mjög gott að börnum leiðist. Vegna þess að það kveikir á sköpuninni. Hvenær ætlar að kveikja á sköpuninni þegar þú ert sífellt í áreiti allan daginn. Það verður ekkert, hún á aldrei innkomu. Þannig að það skiptir rosalega miklu máli að krökkum leiðist öðru hvoru að það sé ekkert að gera. Og það auðvitað, þú veist, ekki bara samfélagsmiðlarnir heldur líka þessi svona skemmtanaþjónusta sem að við foreldrarnir okkur finnst við vera knúin til að veita sko, að sífellt að hafa ofan fyrir börnum. Það ekkert endilega gott sko. Þannig að þú ert að segja þessi línudans, við getum ekki bara endalaust þróað námsefni í takt við athyglisbrestinn. Nei, ég held að við höfum ekki að gæla við hann mjög mikið. Ég held að þvert á móti að þá eigum við aðeins að leyfa þeim að ströggla. Aðeins að leyfa þeim að reyna sig. Þeim kemur ekki til með að finnast þetta skemmtilegra frekar en okkur þótti það, en það þessi samt hæfni til þess að gera hluti sem eru leiðilegir. Já. En við þurfum að huga að því ef taugafrumurnar hafa breyst. Já, bara ekki spurning. Það auðvitað bara ekki spurning, en þær breytast sko í hverjum einstaklingi með þjálfun hans við sko með tækin sko. Það ekki það að við séum farin að sjá ennþá kemur. En við erum ekki ennþá farin að sjá þetta flytist í svona genetist sko, en þetta meira þjálfun einstaklingsins með tækninni sko. Ok, ég skilði betur núna. Hérna upp úr sköpuninni rís undrið. Hið ófyrirsjáanlega, sko, galdurinn að vera til. Það sem þú sást ekki fyrir. Og það kannski bara mitt veganesti ef það einhver að hlusta ennþá á mig eða að horfa, það mikilvægi hins ófyrirsjáanlega og mikilvægi undursins og mikilvægi þess að allt sé ekki flatt og fyrirsjáanlegt. Nei, algjörlega. Ég algjörlega sammála því vegna þess að ég held að það sem að skipti rosalega miklu máli í sko velferð hvers einstaklings að hann sé forvitin. Já.
það gott veganesti og einmitt sko hluti af seiglu að vera forvitin, að missa ekki sko, að vera tilbúin til þess að sjá hvað gerist næst. Jafnvel þó að þetta hafi kannski ekkit verið rosalega gott sko, það sem að gerðist, en þú samt forvitin næsta skref, þannig að ég algjörlega sammála í því. Kæra þakkir, Dr. Ársæll Arnarsson, að koma hingað og spjalla við mig þetta mál. Ég bið stundum afsökunar á viðtölum mínu vegna þess að þeim hætti til að fara út á suður, en ég held nú samt að við getum pakkað þessu á einhverju leyti mest öllu sem við höfum rætt undir þetta þema, hvort Íslendingar séu góðir við börn og hvort við gætum gert betur, og við erum sammála að það þannig, ekki satt. Algjörlega. Já. Takk fyrir boðið. Kæra þakk fyrir spjallið. Áfram göngum við göttuna, kæri hlustendur, áhorfendur, nýr kafli eftir andartak. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna samstöðin svo mikilvæg. Hér pláss fyrir allar raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Já, komið sæl og velkomin aftur á Rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og hérna með góðan gest, Tamila Garsel. Vertu velkomin, þú ert kennari og frá Kúbu og ert hingað komin til þess að ræða ástand á Kúbu. Það mikil mannúðarkrísa, en hún sannarlega ekki sprottin upp úr engu. Heldur hún svolítið hönnuð af Vesturlöndunum og þá helst Bandaríkjastjórn sem í svona miklum kúunar og þvingunaraðgerðum gagnvart kúbanska ríkinu. Þetta svona liður í þessum aðgerðum þeirra ná þarna yfir olíu og svona, svona hagsældar svæðum í Ameríku, bara eins og hún leggur sig. Það tóku fastan forseta Venezuela, Maduro og hafa þar að leiðandi stöðvað olíu olíuflutning á millilanda. Kúbanir treystu mikið á olíu frá Venezuela og þú þekkir þetta á þinni eigin raun, alla þessa krísu. Þú ert fjölskyldu þarna? Já, mamma mín og pappa mín og dóttir, systir mín heitin, það ennþá þar og auðvitað alla hinn frændur og alls konar. Já. Og við tvær systur eftir, ég býr hérna á Íslandi, búin að vera núna í 23 ár hérna og systir mín sem býr í Montreal í Kanada, yngri og þarna hún búin að vera cirka 18 ára og eins og þetta bara dæmigir Kúbuheimili, fólk fer út á landinu og fullorðnu fólk verður eftir og svo einstum bara að hjálpa þeir sem eru eftir á Kúbu til að lifa af. Akkurat. Og hvernig ástandið á Kúbu núna? Við heyrum litlar fréttir af því. Við erum eiginlega mjög sárir, sérstaklega ég mjög sár yfir að það þennan heimshlutun. Það bara gleymst alltaf að tala Það skiptir mér máli það sem gerist í Evrópu, heldur en í Suður-Ameríku og Suður-Ameríku það þekkir bóðlega lítið lögum. Hérna á Íslandi við Kúburir og við mínum megin erum að vera að vara við aðstæður á Kúbu í langa tíma, í langa skeið. Þetta ekki ný. Þannig að meira segja hingað til hefur komin fólk frá Kúbu að sækja hælis á sama tíma og Venezuela fólki var að sækja hælis og Venezuela fólki bara að fá hælis og Kúburir voru að fá hælis, það voru sendað tilbaka. En þetta bara óskiljanlega, við erum að vera að sitja í þennan ástandur í 70 ár. Venezuela búið rétt að byrja að finna fyrir pressur og lokanir og allt það, en við erum búin að lifa það í langa skeið og hann heila æfið
og þetta staða sem búin að vera síversnandi. Ég man ekki annað síðan sem fæði, við þurfum að trauka, það ekki setja til, en það verður og maður býr með skortur á öllu möguleikum. En maður tekur þetta sem sjálfsögðu hlutir. En smá hlutirna fara tímabili sem voru vetri, tímabili sem voru verri. Ég man stóð eftir Sovjetunionen féll. Það var mjög erfið tíma. Þú var með fullt af penningur í vasunum, en það var lítið sem ekkert að fá að borðast. Ég man til dæmis þess vegna ég hætti svo mikið kartöflur. Það var tímabili sem var bara fína kartöflur. Þú bara morgunmat á því sem kvöldmaten, þú bara heipin. Af því ofta svona krísur, þú fá bara einn máltíð á dag. Eitt heipin. Og þetta voru bara kartöflur. En taka kartöflur fyrir bergalífið mín og margar hannar. En staðan í dag miklu verra heldur en þegar Sovjetunionen féll. Núna sóttu sem penninga, það ekki matur og það ekki matur, það ekki nei, það grunnþjónusta engin. Fólk bara býr eins og svona frumstæði, eins og frumstæði fólk. Þú bara lifir af daginn eins og býtjám til hvað kemur, hvað tekur við. Fólk reynlega bara að svelta. Fólk reynlega að svelta. Fólk mjög bannaðir og þetta vegnast sérstaklega á börn. Og fullorðið fólk og við erum á Kúbu og fólki eiginlega bara svona elst fólk sem inn á landinu. Ung fólk bara að flytja á stóran stíl. 30% á fólkinu fór frá Kúbu í 2024. Þetta bara lækkaði svakalega og börnin líka. Þannig að það líka farin að leiðast að það verður erfira ennþá að leysa málum með svona fólk sem að verða eldri og eldri, enginn að taka við, með að missa börnir í framtíðinni, unga fólki sem hætt að mynda sér. Af því það erfið, ég skil það, ég útlifið það líka, að þú fær ekki í skólanum með tóma maga, en ég gerir það að ég vildi mynda mig. Þú ert að labba 8 kilometrar, að þessum tíma sem Sovjetunionen féll til að geta fara að mynda mig, kannski við kaffisopa í maganum. Til að vera 8 klukkutíma í skólanum, af því það ekki eins og hérna á Íslandi, þú mætir einn tíma og einn tíma, það bara, þetta vínudagur, fólk sem læra og tilbaka og ég skil það vel að það svolítið erfitt að einbeita sér og læra og ýmislegt að þú bannaður og svo núna í haust það kom einhver vírus, arbovírusis, það sem margir 2 og aðalega þetta var bannaður einhver og sama gerðist í COVID-tímabili, þetta var svakalega tíma og hlutir hafa verið síversnandi síðan COVID-tímabili frá síðan 2020 og hingað til. Hlutir bara raðað. Það svo ræð breytingar og það ekki lengur skortur. Það fátæk. Áður fyrir eins og til að ég var að segja bara alls upp, bara skortur, núna bara fátæk. 90% af samfélagi á Kúbu býr með fátækamörkum. Eins og búin að vera við getum duglegar að googla og leita upplýsingar en við fundum alls þessar upplýsingar. Eins og til dæmis frá COVID-tímabil 2020 hingað til það þjóðin farin niður í 9 milljónir. Þannig að sem ég kom til Ísland í 2013. Þetta segir þér eitthvað, bara í fyrra það voru 500.000 Þetta rosalega mikill munur. Já, það var 500.000 mann sem kom ólöglega til Bandaríkjun í fyrra bara. Og ekki tala öðrum löndum sem að fara. Dóttir eldri systir mín til dæmis, hún bara fór til Mexiko og hún ólöglega þar. En svo það sé slæmt þarna, það ekki svo slæmt og á Kúbu. Það erfitt að búa með óvissa, það erfitt að búa að þú hefur ekki mat að bjóða á barnið þínu. Þetta ég sem móðir bara, ég gæti ekki hugsa mér verri aðstæða að ég get ekki barnið mitt að borða og þetta hlutir sem á meðan þú þarna þú kannski fatar ekki að því þetta daglega líf, það svo eðlileg. En á leiðinu þú fer að hugsa, vera sjálfstæðu hugsun, sem svolítið hættuleg líka, með sjálfstæðu hugsun, það þú fatar það eitthvað sem ekki í lagi. Nei.
Og hvað það sem ekki í lagi? Við vitum það alveg, en ég spyr bara svo við getum rætt það aðeins. Af hverju ástandu á Kúba? Af hverju lagast Kúba ekki? Þetta stór kjötsúpa. Þetta stór kjötsúpa, þetta ekki einfalt mál. Fyrst og fremst, så margir neita því ekki. Við getum ekki neita því að Bandaríkjun áhrif. Við vitum það, við getum ekki neita því. Svo við séum sammála með ríkisstjórnin eða ekki á Kúbu, við getum ekki neita því að þetta hefur afleiðingar. Núna til dæmis þetta mjög nýlegt núna til dæmi. Með skortur á olíu á Kúbu, þú ekki að taka niður, steypa niður ríkisstjórn. Þú að drepa börn sem í spítalan. Þú konur sem óléttar að fá viðeigandi þjónustu. Fólk sem þarf dialysis, leusemía og nýrna vandamál og allt það. Þetta fólk að deyja. Þetta sko þessar aðstæður sem Kúbanir eru í núna, þetta minnir að mörgu leyti á Gaza. Já, nákvæmlega eins. Sama kerfi, þetta kerfi hefur verið notað síðan Rómverjar. Þú vil ná eitthvað ákveðin landi, þú bara fer í kringun, þú lokar allt aðgangur af matur og vatni og allt hjálp. Og smá morar að fólki fer nýður að því þú hugsar ekki sjálfstæði sem að þú með tóma magan. Þeir langar bara að fá mat og næringu fyrir börnin þín. Og fyrst og fremst að þú vera með svona þjóðhetja, þú einstaklingur. Þú einstaklingur, þú foreldri, þú bróðir, þú systir. Þannig að það hluturinn stundum sem að hugsa, já, við erum sjálfstæði, við erum að reyka stóran bóta í Bandaríkjunum og þú stjórnar ekki okkur, við ræðum okkar aðstæður. En þetta hefur kostað okkur rosalega mikið. Og núna það tíminn sem eiginlega það búin að kæfa alla samfélagis. En það ekki bara það. Það mjög illa stjórna landið. Landið búin að vera stjórna. Kjúklingur sem borðað, fólki sem borða í dag á Kúbu sem getur kaupið sér kjúklingur, af því það ekki allir, bara fluttu inn frá Brasilíu og Bandaríkjum. Hvernig stendur það því að þú getur ekki alveg kjúklingur á Kúbu? Og svo fólk, já, ég veit að fólk hefur setið í bakgarðurinn, en horfðu bara til Havana. Svona þékkvikt. Þú getur ekki alla upp kjúklingar eða svínir út í garðinu í Havana og på svali. Þetta bara gengur ekki. Og það ábyrgðarleysi, það spillingur, það félagslega agaleysi, það samblandar á öllu og þessi... Og verða auðvitað glæpir og alls konar og svo alltaf verið að líta... Glæpirtétnir á Kúbu bara... Ég bara lesa daginn, það 5,5 nákvæmlega eins og í Bandaríkjum. Já, heimt. Nákvæmlega eins. En það auðvitað líka mikil fátækt í Bandaríkjum sem ítir undir glæpa. Já, og þetta smá glæpir. Fólk sem bara drepin fyrir síminn. Fólk sem drepin til að stóla rammaðsjólið. Það bara, moral bara... alveg. Málið núna bara ræður bara að lífa af. Þú verður að lífa af því og þínu. Það skiptir ekki máli hvað leið þú fer, en þú þarf að lífa af. Og ég veit að þetta líka þetta mál sem við þekkjum út allt. En það margir sem leiðir, það glæpa leiðin til að geta lífa af. Að við með að vinna, 8 klukkutíma að vinna þarna, þú lifir ekki af. Launin þín, mann sem ég var á Kúbu sem kennari, ég var með $25 á mánuði. Og það var einu hæstu launin að við kennarar og læknar og hjúkrar og það fólk fá besta launin. Í dag kennari fá $60 á mánuði minnist mér, en þetta dugar ekki. En þó að það væru $250 eða $1000. Það dugar ekki. Þú fer í búð, þú lapar í búð og stundar bara raðir og tómatsósu. Já. Eða raðir og batsflösku og stundar það bara ekki neitt. Þannig að svo þú sem penning, það ekki til að fá. Og hvað fólkið þitt að gera? Fólkið mér hefði að eiga 2 dætur úti, 2 dætur sem eru óhlýknar á þessum tíma og ákveðu að bara að fara út og ríðja sig veginn. Og ég til dæmis þarf að kaupa mat á vefsíðum á ríkisstjórnin og borga jafnvel stundum $15 fyrir olju til að elda. Þetta bara ein dæmi.
og kjötin ég talar ekki það getur verið 1 pound sem svona halvan kíló cirka bát getur verið $50 og svo eftir með $60 á mánuði hvað það svo ég kaupir matur fyrir þeim senda til þeirra og ríkisstjórni að greiða þeim það matur annars þeir fá ekkert og það sem hægt að fá bara í svartum markaður sem mjög við vitum hvernig þetta gengur þú lífir að kúfur á svartum markaður þannig að þessi glæpur normalisera En af hverju alþjóðakerfið, af hverju heimurinn af hverju ekki all eyes á Kúba núna vegna þess að við erum að sjá ástandi versna mjög hratt og við erum að sjá, þetta manngert ástand þetta ástæðan fyrir þessu eru bara þessar sanksjónir Bandaríkjanna og Vesturlanda og Kanada hafa náttúrulega verið að fljúga þannig milli með túrista en hafa kallað þá alla tilbaka eru mestu leyti búin að leggja niður allt flug þannig að það einhvern veginn nú verið að loka allt af og maður myndi halda við svona vestrænu löndin í heiminum við myndum finna til ábyrgðar og segja bara heyrðu hingað ekki lengra nú ætlum við ekki að púka upp á Bandaríkin lengur þau eru að pína nágranna sína en það gerist ekki neitt Já, þetta þannig að ein búli stjórnar alls sem í kringum sig og þetta eitthvað sem ég hef aldrei skilja á heiminum eru 195 land Ég skilja hvernig 195 land, menn segjum það, getur verið rætt að einu. Þegar við vitum í fjöldan styrkin. Þegar þú sameinis allan þínan kraftur, þú sterkari. Og ég held aðalmáli að Evrópubúar eru búin að sofna á verðið. Erum við að sofna ferði, heimurinn sofnað á verðinu, alene það kemur ekki fyrir mig, það við erum góðir, þannig að þessi samkennd, það búin að tapas og svo séu fullt af reglum, við verðum kynebra þriðja greinin og alls konar mannréttindur og réttindur barnana og allt konar sem réttindur sem fallega skriftinu og í lokkur reglur en engin framkvæmdir. Af hverju ekki gert á Kúbu? Af því Kúbur skiptir engum máli fyrir Evrópubúar. Kúbur skiptir engum máli eiginlega fyrir aðra þjóðir. Við höfum engan áhrif svo við deyjum á morgun og því mun ekki finna fyrir. Það við sem finnum fyrir það. En ég svo tími til að mig, ég dást að Mexiko. Já, Mexiko mitt. Mexiko bara að standa í sinna. Ég hef aldrei séð húrrakari konu og ég sé að hún hefur það sem þarf sem flestir karlmennum sem stjórna London hafa ekki. Já, hún stendur svo litið upp í hárunu á Trump mitt líka. Já. Nú man ekki hvað hún heitir. Claudia eitthvað því man ekki nafni. En mér finnst að setja það sem þar. Allir séu þeir, það býtur nú við. Meðan við skiptir sambandi, en þú stjórnar okkur ekki. Með hverju ég tala og með hverju hef ég samskiptum. Og svo það þetta ótrúlega. Þú til dæmis, núna með þessi ástandi með Mexiko, við erum að tala um Mexiko. En Mexiko gerir business með Kína, þeir hækka taxes, skattar að hækka til Mexiko, en ekki til Kína. Af hverju hækkar það til Kína? Við þú ræður við Kína. Af hverju þú gerir ekki árás til dæmis á Kúbu, Bandaríkjamennir? Þeir vita að það samkomulag sem var skrif í lok kalda stríði. Þú má ekki ráða sín á landinu. En þetta auðvitað árás. Þetta árás. Þetta það. Þetta bara, þeir eru bara að segja eftir að landi bara gefi eftir. Þeir vita að stjórnendur á Kúbu eru ekki vinsælir. Þeir vita það og þeir vilja flytja fyrir breytingar með það skilir að það þarf að hlýða. Meira að segja, við erum komið með forseti og hvað sem við erum að kjósa. Marcos Rubio bara forseti Kúbu. Þannig, þetta bara svo brjálið. Og svo London í kringum okkur bara alveg, ok, það bara allt í lagi. Hann Trump bara brjálið, Trump brjálið. En svo þetta bara hræðslan við Trump líka. Já, en þú fattar ekki. Þetta svipað að það gerir sem ekki lítur líkar. Að hann bara á þessa pólveri og kýðingar, það allt í lagi. Og svo allt í einu, Europa bara í hættu. Þegar þú lætur
svona menn, svona lönd haga sér svona að það orðna auga fyrir það eru búin að geta, þetta krabbamein þegar þú tekur ekki meðferðir á 13 tíma það bara að það búið Akkurat og ég held alþjóðastofnun og eiginlega allt heimurinn bara búin að loka augun fyrir og eru bara að sitja í þinni þægindarramma og þeir bara líka eru búin að vera að veikja þeir búin að vera allt og lengi tími í fríð og ekki viðbúa fyrir ýmislegt dreista allt og mikið að það góða en við vitum að mannkynni ekki alltaf góð við höfum svona slæmklíðir og góða klíðir þannig að þú þarf alltaf að vera með eins og mamma mín var alltaf að segja í gegnum lífinu þú þarf að lappa með 2 boka einn fyrir það góða og einn fyrir það slæma en þegar slæma fer að vega meira þá þú þarf að sleppa hana Já. og hvernig ætlum við að sleppa hana hvernig kemur tími hvernig nóg verður nóg fyrir alþjóða veðgavangin til að segja hinga og ekki lengra. Ég held að sko að bara svona hinn almenni vestræni borgari ef við tökum bara Ísland sem dæmi Íslandingar vita ekkert hvað að gerast á Kúbu. Það aldrei í fréttunum það ekkert talað það. Ég leita fyrir samtalað okkar og var ég að leita fréttum frá Kúbu og einu fréttina sem berast frá Kúbu eru sko frá kúbuskum miðlum sem eiginlega búið að leggja niður af því að það rafmagnslaust og það bara eru serverarnir eru bara úti og það bara við fréttum ekki neitt nema í gegnum einhver svona bandarískar fréttaveitur og það einhvern veginn virðist ekki rata alveg hingað til Íslands heldur. Ganski fyrir mig fyrir orðalagi og ég vil ekki móka neinu en í gegnum tíðina við vitum að samfélagsmiðlum og jável ríkisstjórnin á Íslandi mikið rasasleikir af bandaríkjamennir. Já, það alveg rétt. Það eru búin að þeir eru bara allt hægt og menn með bandaríkjamennir og best ekki að trúbla manni leifu hann gera það sem hann vil leifu hann frið svo mikið meðvirkni rosalega rokkra meðvirkni og fréttamennska hérna á Íslandi redda sér bara eiginlega að þessi miðlar, bandaríkjamiðlar það ekki mjög fáar sjálfstæðamiðlar sem sjá og upplýsa málum og þetta bara copy-paste frestur og þessum fréttum sem hérna á Íslandi fólk lesi bara copy-paste frá erlendum miðlum því miður ekkert að því að við vorum svona við líktum Kúbu svolítið við Gaza bara núna áðan og þá fór ég að velta fyrir mér sko að því að alltaf þegar þú sko ítir fólki út í hotn og kúar það þá kemur að því að ykkur býtur tilbaka og ég veit það og það er auðvitað hættan alltaf að það verði eitthvað skonar, ég veit ekki gagnáros eða ykkur fremji hryðjuverk eða eitthvað svona eða og að sko bandaríkjastjórn eigi þá eftir að nota þetta til þess að réttlæta þá einhverju hernar í hlutun eða annars slíkt. Hefur áhyggjur af þessu? Ég veit það. Já. Ég sjálf til að með segja ég sé að þú að ganga mínu réttun og að mínu svið. Ég bara brjáluð. Og við kúverið erum svolítið brjálaðir í þessi karakter. Við erum ekki svona típa sem við fórum mjög með orðun og hlutun sem við erum óánægðir. Eitthvað sem ég get ekki losna mig við gegnum tíðina. Við erum bara brjálaðir, við segjum frá. En nú Trump veit að ríkisstjórnin ekki beinsælda Kúbu. Kúbu hefur verið með illa stjórn og við vitum að það ákveðin yfirstétin sem við að tilenga sér all og lífa lífið, stóra lífið, að meðan hinn bara strikna og svikna. Það fólk allar fara út á götunni. Og auðvitað verður ofbeldi. Það við sáum þetta 11. júni ekki langt síðan, þegar fólk fara út á götunni, þá bara fullt af fólk sem slasaðist og nokkrir sem dó. Við höfum börn í fangelsinu, bara fyrir það stærri en að fara út á götunni og mótmæla. Hvernig við erum, í það, fólk hefur engang að tapa. Og þegar þú hefur engang að tapa, hvað þá? Ég hef ekki að tapa, að við ég sitter hemma, ég ætla að deyja hvað sem ég ætla að svelta hvað sem ég fer bara út á götunni. Og svo það verður svona
hvað með svona... Ég meina, Kúba er auðvitað þekkt fyrir byltingarnir sínar. Já, þetta verður það svona innri byltingin og það verður rosalega mikið ofveldi og það verður mikið tækifæri sín sem mennir og það við sem það að Bandaríkjum gerir eins og þeir gerðu í 1898 þegar Kúba við Norður Spánverjar og svo þau fara, já, ég gem að aðstoða ykkur og svo þau fara í 1902 út á landinu og segja að þeir eru búin að byggja igjen þannig að þeir stjórna utan á landinu og við erum bara bakgarðurinn þeirra og þetta myndi gerast af því þeir eru ekki að gera innrás, þeir eru að koma með helsvörðun lögun og allt það, við erum að koma að styðja við fríðun á svæðinu sem við vitum hvernig þetta Akkurat. Það ekki þetta er bara sagan að endurtaka sig Já. Þetta útskrift en einhverju hlutum vegna fólk bara eða ekki fólk, fólk sem betur fyrir svo vel upplýsta að láta okkur segja sig hvað sem en ríkisstjórnar, þeir sem hafa völd bara labba blindir í því bara gera Bandaríkjum bara góður, bara ekki vera að rífast við hann, láta hann koma en eiga að setja með þeirna og svo ég var svo neyslu til að með svona með Grænlandi Já, einmitt Koma, nei, við þurfum að koma samkomulegi nei, það engan samkomulegi, fuck off Já, það vantar bara meira, það vantar meira í Kúbani og Grænland Já, við gerum engin eina samkomulegi og þú bara hendur út þetta kemur þér ekki við og þú er ekki sáttu við það við mætum okkur á gólfinu engin samkomulegi, hvað samkomulegi þetta að gera með einhver búli og þetta ertu hrættum að þetta verði kannski raunin með Kúbu ég meina, sko, hver væri svona draumastæða þín, ég meina, hvað myndir til dæmis íslenski utanríkisráðherrann sem að hérna er alltaf að koma svona fram og vera með svona, þú veist, hérna svona mannúðlegar skoðanir og svona samt ítur undir Bandaríkin alltaf og frekar samstarf og hérna, hver væri svona draumastæða þín, ég meina, hvað getur Ísland gert? Draumastæða væri, ég skal segja þér Getur Íslands komið á viðskiptasambandi við Kúbu? Já, það getur allir með að hunsa þetta þetta er mannréttindabrot þetta er klárlega mannréttindabrot þannig að þú þarf ekki að hlýða einhverju sem er að fara ekki eftir lottoreglun sem hann sjálfur bara skrifa undir og ítrekka þannig, come on þú allir gera það en draumabæri og þetta gerist mjög auðvelt alveg að þetta viðskiptaband fer niður að ríkin á Kúbu hefur engan afsökun til að segja við getum ekki gert þetta fyrir Bandaríkjunum er svo vondir við með okkur Akkurat Þannig að þeir þurfa að leyfa erlenda fjárfestingar vera erlend fjárfestingar ekki eins og núna að erlenda fjárfestar eru fastir á Kúbu og það mega ekki taka penningar út í dag þeirra penningar er bara frysta þarna á landinu það kemur erlenda fjárfestingar þú leyfir enga fólki að sjá fyrir sin eigin framtíð og þetta myndi blómstra aftur þannig að fólk sem verður í stjórnum kemur úr fólkinu sjálf Já, einmitt, það væri ekki með miðstjórn Bandaríkjanna Já, þetta er eðlileg þetta gerðist líka í Kína þegar þeir voru að koma sér rétt hvernig þeir koma til kreppinu það voru mjög fátækir, við erum kommunistar við erum rosalega fátækir herðu, lefum bara enga fjárfestingar Kattlunga erlenda fjárfestar lefum fólk bara blómstra en auðvitað ekki mis á sjónarhorninu þetta félagslega hyggja og sér okkar Kína í dag og ég held að þetta myndi vera líka á Kúbu láta Kúbu vera í fríði fólk á Kúbu er rosalega dugli með rosalega mikið megnan bara þrausegjasta fólk í lífinu sem hef kynst mér í gegnum tíðina þannig að Þetta setja viðskiptafann í burti og hreinna Bandaríkjunin og þú myndir sjá hvernig allt breytist. Þetta fólk sem í stjórnum myndi ekki endast lengur. Bara viðskiptafann dettur niður. Fólk í stjórnum myndi ekki endast 1 ár. Af því fólki sjálf myndi bara styrkja, vera sterkari og myndi bara taka yfir. Akkurat. Þannig að það þarf ekki erlendi, hvað segir maður, einhverju utanfrá til að segja til hvernig þú þarf að laga húsið þitt þú veist hvað götun í takin eru þú veist hvernig að laga það er ekki neina sérfræðingur í því og þetta er eitthvað sem Bandaríkjunum gerði með Puerto Rico það er eitthvað sem Bandaríkjunum gerði með Hawaii og
og margir hugsa að þetta sé bara draumur. Nei, en það bandþekking. Það rosalega mikið bandþekkingar. Og margir horfa, margir Kúverjar eins og margir Venezuelamennir sem horfa til Bandaríkjunum, hér bjargabætur okkar. Nei, það ekkert sem kallast ókeypis í lífinu. Allt kostar. Og það kostar þér sjálfsbyrðingar. Þín eigin identity, sjálfsímynd, að láta þetta gerast. Að því alene þú láta aðrar niðra þig, sjálfsverðingar tökur bara í mólun. Og það þú hættir að vera þessi virðulegt einstaklingur sem hefur bara rétt, það eru mannréttindur að lifa viðeigandi líf. Þannig að, eins og ég segja alltaf, það er enginn að nágranni kemur að segja mér hvernig að laga húsið mig, ég veit hvað ég þarf að laga. En láta mig friðir, gefa mér vergir til að gera það og þú myndir sjá að þetta myndi lagast. Akkurat. Tamila Garcel, þakka kærlega fyrir að koma hérna og ræða við mig Kúbu. Ég fæ nú hnipa í þig hérna aftur mjög fljótlega því að við þurfum að halda áfram að fylgjast með ástandunum Kúbu og í kring því að það ansi margt að gerast í Ameríku, heimsálfunni, ekki bara Bandaríkjunum, heldur í Ameríku allri og hérna það var rosa gott að fá þig og hérna ég bara, sjáumst aftur vonandi sem fyrst og við tókjum við það meira hér handa við auglýsingar. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Já, komið í sæl og blessuð og takk fyrir að fylgjast með umræðu okkar geðveiki. Þetta 4. þáttur okkar Ólafs Ævarssonar geðlæknis. Vertu velkomin, Ólafur. Takk fyrir. Mér langar að spyrja þig áður en við kynnum efni þáttarins í dag. Hvað þér efst í huga núna þegar við höfum saman gert þessa 3 þætti okkar? Já, mér efst í huga þakklæti fyrir að fá tækifæri að fjalla þetta mikilvæga efni og mér finnst þér hafa tekist að svona ná út úr mér bitum sem að ég vona séu gagnlegir og ég vil áframhaldandi umræðu og nýtilegir og ég heyri það að ég og finni ég verið að skoða og fá upplýsingar frá þér að við fáum góða viðtökur og mér finnst það léttir á samvisku minni því mér finnst stundum að við séum læknar og fræðimenn aðrir oflokuð inn í fílabeinsturninum. Við viljum nú öll koma og stíga fram og fræða en það mætti gera svo miklu meira af því. Þannig að ég þakkláttur fyrir það. Þetta mjög áhugaverður punktur sem þú nefnir. Ein fyrirstaðan gegn því að þið séu kannski iðnari við að stíga fram í þjóðfélagsumræðu og svona viðkvæmri þáttagerð eins og þessi hefur verið kannski svo að það þarf jú traust til þess að leggja sig undir og traustið á milli okkar tveggja það hefur verið svona byggjast alltaf upp hægt og rólega þannig að við þórað kannski að ganga lengra og lengra. Ég held það sé rétt og eins og þú hefur gert og ég kannski örlítið líka verið að tala okkur sjálfa sem bara gott, við erum bara mannlegir eins og aðrir og ég er líka þakkláttur fyrir að fólki finnst það ekki framandi að 2 miðaldra kalla sig að tala tilfinningar. Fólki finnst það sérstakt. Við hittum nú konu hérna rétt áður við fórum inn í upptöku sem var að tala hvað þetta væri sérstakt. Já, hrós okkur fyrir það. Jú, reyndar. En sko, það eitthvað við það hver viðkvæmt þetta og að tala veikleika sína og vera á okkar aldri og með þína stöðu og ég með mína stöðu. Það eitthvað sem að fólki finnst ekki sjálfsagt. Nei, mér finnst líka önnur hlið á þessu sem þessi að ég fengi tækifæri hér til þess að gefa fólki vissa innsýn í það hvernig geðlæknirinn vinnur og hvernig geðlæknisfræðin virkar. Það ekkit endilega mjög mörg tækifæri til þess. Nei.
og ég finn að fólki finnst þetta forvitnilegt og þá líka að ég fái tækifæri að miðla því að ég þá í raun og veru á tímamótum sjálfur að undirbúa starfslok. Já. Og það sem starfið hefur gert við mig, vinnan við þessi viðkvæmu mál, geðheilsuna, hún hefur gert mig bjartsýnni. Já. Líka gagnvart erfiðustu geðsjúkdómum. Og þá gæti einhver sagt, hann veit náttúrulega ekkert hvað hann að tala þetta svo vond og erfið mál og það alveg rétt að geðsjúkdómar, að missa geðheilsuna mjög alvarlegt mál. En ég veit samt hvað ég að tala að ég hef verið samtíða fólki með alvarlega geðsjúkdóma í áratugi. Þú fyrirgefur, ef einhver veit hvað hann að tala þá ætti það að vera maður í þínu stöðu. Já, jú, af því að ég hef haft að tækifæri að vera áhorfandi að því að sjá hetjudáðurnar þegar fólk nær sér út úr geðveikinu og það ekki hægt að segja það alltaf. Stundum enda sögurnar á hörmulegan hátt. En það samt einhver boðskapur í því að ég finni bjartsýni og jákvæðni til starfsins og samvinnunar við sjúklingana sem flestir eru alvarlega geðsjúkir. Já. Það gaman að heyra það að þú kveðir vettvanginn senn bjartsýnn. Já. Mér langar aðeins áður við förum lengra að kannski að varpa því upp við þig hvort þú sjáir svona einhverja kosti við það að blanda saman þjóðfélagslegri umræðu á svona víðum skala þar sem að við tveir menn erum að ræða þjóðfélagið. Já. Að blanda því saman við persónulegar upplifanir og uppljóstranir og svoleiðis. Er eitthvað vit í þessari formúlu? Já, mér finnst það á tvennanátt. Það fyrsta lagi það að ég hef lært það að þegar fólk segir sögur sína þá það sterkasta fræðsluformið. Þá hlustað og fólk tengir við það. Og flest af því sem við erum að tala í raun og veru ekki framandi mannheimur af því að það dýrmætt fyrir alla að halda góðri geðheilsu en flest mörg lendum við í að fá einhver heilsufarsvandamál, hvort sem það nú andlegt eða ekki. En svo hinlegin þetta, það sem merkilegt við geðheilsuna og geðsjúkdómana, að það svo nátengt samfélagsgerðinni. Já. Og ég hef stundum hugsað það að góður stjórnmálamaður sem að lætur á sig bera, hvort sem hann á þingið ekki, eða vinnusamur stjórnmálamaður í bæjarpólitík eða slíku, þeir geta haft svo ótrúlega miklu meiri áhrif á geðheilsuna heldur en geðlæknirinn. Með skipulagi bæja, með ákvörðunum fjármál og hag fólksins í landinu af því að geðsjúkdómarnir eru í orsökum oftast það sem við kallum psykosocial eða svona sálfélagslegir sjúkdómar. Þannig að þó að umhverfis skiptir máli í hjartasjúkdóm og lúnasjúkdóm og mengun og allt þetta að þá hefur þetta mesta þýðingu varandi geðheilsuna. Og það til mjög góðar rannsóknir á þessu, hvað þetta mikið afl og hvað ýmis konar inngrip eins og stuðningur í skóla eða félagslegar úrbætur í fátækra hverfum og svo framvegis, hvað þetta hefur gríðarlega áhrif á geðheilsuna. Mjög áhugavert. Það það. Og maður finnur líka af því að svona einn af punktunum okkar við þess að þáttagerð var að reyna svona, ég segi nú ekki útrýma skömm, þú útrýmir nú ekki skömm. Nei. Þú útrýmir ekki tabúinu í tengslu við geðsjúkdóma á einni nóttu. Þú við getum kannski aðeins skárað vatnið, við getum kannski haft einhver áhrif á að það sem að fólk felur innra með sér að það átti sig á því að það kannski, þú nefndir að hann hetjudað, við farið í gegnum það í fyrir þáttum að það sem að maður heldur að hafi kannski verið manns aumasti tími, það var kannski sigurgangan upp, hetjudaðin sjálf. En sem sagt, eitt af því sem við höfum verið að reyna að gera, það að minnka fordóma, það að minnka þessa skömm, það að það sem að við höfum álitið abnormalt feimnismál og við bara í ljósi þess hvað algengir geðsjúkdómar eru, að bara henda það svo borðið. Og til að svona ná sterkar til hlustandi og áhorfenda þá datt okkur í hug
að þetta persónulega flétta saman þínu sérfræði áliti og minni reynslu sem fjölmiðlamanni og svo hinu persónubundna að greiða leiðin til fólksins úti, hún þið kannski opnari. Já, ég trúa það. Já. Sko, Ólafur, áföll, yfirskrift segi ég þáttarins í dag áföll og aðstandendur. Og undir lok þáttarins ætlum við að leyfa nokkurum röddum áhorfenda og hlustenda að heyrast og kannski svararðu nokkurum örfáum spurningum frá almenningi sem hafa borist okkur í gegnum til dæmis Facebook síður samstöðvarinnar og fleira. En það voru margir Íslendingar sem vildu að við ræddum áföll og aðstandendur. Þannig að við erum svolítið að bregðast við óskum þeirra sem að fylgjast með okkur. Og eigum að byrja á fyrirhlutanum. Já. Áföll, hvað það? Já, áfall er ef maður verður fyrir einhverju sem að hefur slæm áhrif á mann, kallar á breytingar, sviftir burt öryggiskendinni, kemur rof í hana. Já. Og talandi fordóma að það í raun og veru ótrúlega stutt síðan að venjulegu hefðbundnu viðbröðum voru að bíta á jaxlinn og þegja og komast í gegnum skaflinn. Nú erum við búin að opna þetta meira. Og áföll geta verið svo ólík og áhrifamikil eftir hver við erum sem verðum fyrir þeim og eins líka hvenar og á hvaða aldri. Og alvarlegust áföllin náttúrulega þegar einhver svik eru með, að það einhver sem að þú átt að geta treyst sem að gerir þér eitthvað, það þessi ofbeldisverk. Og framhjáhald kannski? Já, og þú veist, þegar einhvers sem þú treystir og nátengdur þér fremur einhvers konar kynferðislegt ofbeldi gagnvart þér, það eru verstu brotin. Eða sá sem þú treystir og átt að geta treyst svíkur þig, þannig að það það sem gerist líka í framhjáhaldinu. Já. Þannig að áfalli geta verið svo mörgu tægi og það sem hefur komið í ljós að þegar það er komin meiri umræð þetta að það geti verið að við skaldumst við þetta, að það bara heilin og líkaminn berið þess merki af alla tíð ef áfallið mjög alvarlegt. Og það mikil umræð svona núna. Og þá ég að tala þessi alverstu áföll. Og ef maður skjóti inn í jafnvel gangi erfðir. Já, það eru merki það að svona viðbröð okkar við áföllum og hvað situr eftir að það geti erst á milli kynslóða, tilfinningin og vanlíðanin eða munstrin sem myndast í kringum það að ná að lifa af. Já. Og það þetta að mæla ýmsar svona hluti í efnaskiptum heilans og í svona boðefnakerfunum og í hormónakerfunum og það virðist geta myndast langvinn og stundum jafnvel varanleg röskun sem þá oft varðandi svona þætti þar sem að taugakerfið og hormónakerfin að vinna saman. Taugakerfið og hormónakerfið að vinna saman. Og hvað gerist það? Það gerist til dæmis í hvernig hugurinn stýrir álagsviðbröðum, að maður fá þá svona röng álagsviðbröð og þetta getur verið mælanlegt og að sjálfvirka taugakerfi sem svona samspil heilans og með taugakerfisins við hormónakerfin, það liggur svona mörkum þess að það sé svona jafnvægi sem að þarf að vera staðar úr lægi og svo síðan hvað var andlegu hliðina að fólk nái sér ekki út úr álæginu og setji fast í því sem kallar áfallastreita sem einhvers konar þunglinds og kvíðavanlíðan sem geta orðið mjög varanleg, jafnvel breytt fólki og persónum gera þess. Og nú ég trygga það að þetta þessu alvarlegustu áföll og að það sé mjög langur ferill að ná sér út úr þessu og jafnvel að það sé ekki alveg hægt og þessari þekkingu hefur verið
hún hefur verið túlkuð í greiningarkerfunum, að það er komin ný greining, gamla áfallastreitan, heitir á ensku PTSD, Post-Traumatic Stress Disorder, og er svona sprottin upp úr fræðum á hvernig hermenn komu tilbaka andlega skaddaðir úr styrjöldum. En þetta er öðruvísi og setur lengur í okkur og er þá kallað komplex PTSD, sem er þá hægt að þýða á íslensku langvinn áfallastreita eða flókin áfallastreita, sem að fólk er að vandræðast með bara mjög lengi, og þarna er meðferðin í svona sérhæf form af samtalsmeðferðum, stundum líka lyf, og það er svona ákveðin nýjung og úrbóti í meðferðarhugsun að styðja þetta fólk sérstaklega vel. Hver er lykillinn í samtalsmeðferðinni þinni þegar þú fer svona? Já, hann er í raun og veru að skapa traust til þess að geta talað og unnið úr hlutunum. Sálfræðingarnir nota svipaðar aðferðir, þeir nota líka svona aðferðir sem eru ekki eins tengdar orðum fyrir fólk sem er með að tjá hlutina, þannig að það er hægt að gera ákveðna æfingar. Þannig að og þetta er svona framför í bæði greiningunum og eins líka í meðferðartilboðun að gefast ekki upp og sætta sig við það að það þurfi svona meiri og djúpstæðar og lengri tíma meðferð í svona stöðu. Já. Þannig að en svo maður fer aðeins í svona, hvað ég var að segja, mildari áföll og svona það sem við kannski búumst við flesta lenda í, að það er ekkert mótlæti í persónlega lífinu eða ekki framgangur í náminu eða á vinnumarkanum eða veikindi sem eru líka áföll oft. Að það er öðru vísi og manneskjan hefur alveg ótrúlega aðlögunar hæfileika til að takast á við svona hluti og sumir vilja meina að það sé styrkjandi að lendi í áföllum og maður komi sterkari út úr því. Þannig að þetta eru svona kannski fleiri en ein tegund af áföllum sem ég er að tala núna, eitthvað sem er djúpstætt og alvarlegt og þeirra börnin er misnotuð og slíkt og svo aftur eitthvað sem er einfaldara og venjulegra og geti verið styrkjandi á einhvern nátt, eflandi. Já, og við gætum rætt áföll í enn víðara samhengi, er það ekki? Að stundum eru þau persónubundin, stundum eru þau afleiðing hins félagslega umhverfis, stundum fæðistu bara með áfallið í hausnum, er það ekki? Jú, þá er væntanlega komin einhver ákveðin munstur og það er bara mjög áhugavert líka að huglega þá sko hver er það sem verður fyrir áfallinu ef að það er fullorðin manneskja með formaðan persónleika að þá er nú stundum hægt að reikna það út svolítið fyrir hann hvernig fólk tekst á við áfallið af því að það er þá þættir í persónugerðin sem svona bjóð upp á það. Sumir eru alltaf fljótir í það horn að verða fórnarlömb, aðrir verða meðvirkir. Þeir þriðju verða ofurduglegir, þannig að það er svona ákveðin viðbrögð sem að myndast. Og þetta eru einmitt hugtök sem við ætlum að ræða hérna á eftir í tengslum við hlutverk aðstandenda. Því fram til þessa höfum við einkum lagt áherslu á hina geðveiku og þínar greiningar og það sem þú hefur þau mál að segja. Þannig að einmitt, það verður mjög fróðlegt að heyra þig fara út í þá sálma. Sko, mér hefur dottið í hug, Ólafur, að aðstandendur geðsjúkra á Íslandi séu hópur sem oft á tíðum er illa settur í myrkri, skömm, tekur undir það? Er það þín reynsla? Já, þó að þetta sé að breytast, þá er stutt í skömmina og það er nú ekki síst varðandi fíknina. Já. Og þú veist að þegar ég tala fíknina þá meina ég áfengi líka sem er. Já. En svo er ýmislegt í sambandi við svona flóknari, djúpstæðri geðraskanir þar sem að verður hegðunatruflun, þar sem fólk stjórnar ekki hegðun sinni. Þó það sé bara í tímabilum þá er það truflandi og það er líka skömm í kringu það, til dæmis þegar fólk er í miklu örlindi og óstjórnlegt þannig og úr rauntengsslum þá geta gerst hlutir sem eru mjög truflandi og fólk skammar sem fyrir það, bæði sjúklingurinn sem man allt sem gerðist og eins aðstandendur og það er alveg öruglegt að fullir að það hefur ekki verið fjalla nægilega mikið hlut aðstandanda
aðstandendur þeirra sem eru að glíma við geðræn veikindi. Einmitt. Þannig að við viljum að reyna að nota svolítið tíma í það núna að varpa ljósi á þeirra hlutskipti. Sko, þú nefndir fíknina og ég hef áður bent á það hér eftir að hafa hlustað á þig. Eitt af því sem að vekur undrun margra, það eru ummæliðin að fíknisjúkdómar, alkohólismi, sá sem drekkur mikið áfengi sér til tjóns, alkohólisti að hann sé sem sagt geðveikur, hann sé með geðsjúkdóm. En það ekki, þú veist, það eitthvað svæði þá í heilanum, getur aðeins farið yfir þetta hjá okkur, kannski aftur, ég man ekki hvort varst búin að, en af hverju fíknisjúkdómur, af hverju alkohólismi geðsjúkdómur, segir? Það nú að sumu leyti val hjá okkur læknunum að flokka það með geðsjúkdómunum, það ákveðin kerfi. Það snýst náttúrulega líka taugakerfið og gæti þess vegna verið flokkað sem taugasjúkdómur, en meðferðirnar eru samkvæmt hefðinni geðrænar og þess vegna praktist að líta það sem geðsjúkdóm. Nú erum við að tala hugtök sem Guð þeir ekki skapa, þetta eru mannanna verk. Og það búið að vera svona mjög lengi að líta á áfengissjúkdóm sem geðsjúkdóm með þessari félagslegu truflun og með þessari furðulegu skerðingu á heila starfseminni, með hálfgerðri sturlun og samskipta erfileikum. Þetta mjög truflandi sjúkdómur, jafnvel þá hann sé ekki komin á fíknistig og þannig sé mikil geðveiki og það sem að kannski það ekki vita nægilega mikið hvað gerist í heilanum, en það sem við vitum þó að það verður ákveðin aftenging á milli tilfinninga heilans sem setur djúpt og upp í framheilan, það sem að svona þessi hæfileiki býr að skynja umhverfi sitt og geta hort svona á hlutin í samhengi og sé sjálfan sig utanfrá. Og sá sem að komin inn í áfengissjúkdóminn, jafnvel áður en hann komin með fíknina, að hann með mjög truflaða radara á skynjun á umhverfið sitt. Og ekki batnar hún við að drekka meira brennivín. Og ekki batnar hún við það, síðan eru áhrifin sjálf á áfenginu Brenglandi. Nú ég að tala um þetta bara út frá heilanum. Og þegar fíknin komin, þegar komið á það stig, þá röskurinn það mikil og sjálfmiðunin og sjálfsblekkingin orðin það mikil að það ekki alveg rauntengt lengur eða raunhaft. Og síðan ef að það bæti svona á að sá sem að drekka með persónugerð, þannig að hann sé fljótur yfir í meðvirkni eða fórnarlamb, þá sjá allir hvað gerist og það þekki allir þessi munstur. Og það svona afleiðing af truflunin í heilastarfseminni sem getur alveg verið til staðar þú sérst að gera hlé á drykkjunni sem að veldur þessari djúpstæðu félagslegu truflun sem myndast í kringum þann sem drekkur. Þannig að það alveg hægt að orða þannig að áfengissjúkdómurinn sé fjölskyldusjúkdómur í þeim skilningi, hann truflar fleiri en þann sem drekkur. Og áfengissjúkdómurinn og fíknisjúkdómar einir og sér geta þá gert heilu fjölskyldunar geðveik. Já, það þekkja það allir. Það þekkja það allir, hvernig þetta í sinni verstu mynd. Í verstu mynd, já. Og þar síðan einhver hópur sem miklu stærri, það sem að vandamálið ekki skilgreint sem fíkn, en það verið að nota áfengi á þann máta að það ekki lengur undir stjórn og að það trublandi fyrir einstaklingin og fjölskylduna og vinnuna hugsanlega á lúmskan hátt. Já. Og þarna eru rallausir einstaklingar út allt í íslensku samfélagi því alkohólismi náttúrulega mjög útbreitt mein hér, mjög falið, en þó ekki faldar en svo að það hvað 15% þjóðarinnar sem færi gegnum áfengismeðferð hjá S.A.A. sem sturluð tala, sturlaður fjöldi. Það það og það hægt að segja að fordómarnir hafa minkað þarna mjög. Það sem vantar upp á eiginlega og hvatning úr læknisfræðinni núna að nýta betur þá þekkingu sem við höfum á
á því hvað þetta hættulegt fyrir þetta líffæri heilan sem gerir hvað? Jú, hann hið félagslega líffæri. Við getum ekki leyft okkur að skemma það svona. Nei. Og þetta að sömuleyti svolítið líkt umræðin sem var fyrir nokkrum árantugum varðandi reykingarnar að það var alveg vel þekkt hvað reykingarnar væru hættulegar. Já. Samt voru þar félagslega umbornar. Já, og það var náttúrulega unni gegn þessari þekkingu líka af þeir sem vildu selja tóbakið og nikotinið og við erum svolítið upplifað það núna læknar að við viljum gera meira í að tala þetta og reyna að tala líka fordómalaust þetta að við þurfum að var okkur mjög áfengin og verðum einhvern veginn að stokka upp hvernig við hugsaum þetta og þetta birtist nú í þessari umræðu sem í dag talandi svona að blanda saman heilsu umræðu og þjóðfélagsumræðu. Það þessi deila sem hefur myndast það hvort að veita frjálsa áfengisölu. Þér finnst það ekki góð hugmynd? Nei, það bara getur ekki verið góð hugmynd og það ekki bara mín skoðun, það bara þú getur flettið upp víða og hlustað á vísindamenn sem þekkja þetta útóin víða. En þarna umræðan brengluð með hagsmunum og að ég held misskildum stjórnmálum að þetta snúi að hinu frjálsa einstaklingi og það til að fína tilvitnanir þetta að maður á þetta að vera frjáls að gera það sem maður vil svo lengi sem maður skadar ekki einhvern annan. Mér fannst alveg á mörkunum gott ef ekki bara hneyksli að það væri stilt upp í opinberri umræðu í Kastljósi daginn, einhverjum sprútsala sem hefur enga hagsmuni á því að selja sem mesta áfengi gegn Dr. Láru, lýðheilsufræðingi. Ég bara skil ekki þessa pörun í umræðinni. Nei, en stund, og þetta kannski brýningin fyrir okkur læknana að koma meira fram. Það hafa verið umræður sem hafa verið einkennilega ómálefnalegar og ekki byggðar á kannski góðum gögnum eins og til dæmis bólusetningar og reykingarnar áður og fleira svona. Þannig að það er kannski eitt af því sem að þú hefur skapað hérna reyndar hefur verið einn hjá þér að fá að tala svona frjálslega læknisfræðilegu þekkingun og reyna að koma henni á framfæri því að hún þrátt fyrir ekki alltaf svo aðgengileg fyrir fólk. Við erum náttúrulega ekkert hér hvorki þessum fjölmiðlinni að öðrum án okkar frábæru viðmælenda bara áður og heldur að honum að skella mig. En Ólafur, það sem sagt stór hluti aðstandenda út í samfélaginu. Já. Sem á það sem einhver geðsjúkur inn á fjölskyldunni. Já. Inn í fjölskyldunni. Oft það einhver áföll sem hafa leitt til þess að einhver geðveikur. Hann að skaða sig oft á tíðum, til dæmis virkir alkohólistar, fíklar, þeir eru að skaða sig meir og meir og þeir eru að skaða alla í kringum sig. Öll fjölskyldan getur orðið mjög veik. Og fjölskyldumeðlimirnir, hvað maður að gera þegar maður hérna í svona fjölskyldu? Þorir maður að segja vinkonu sinni frá því, fer maður að hugsa þá bara áttar hún sig á því að bara hjónabandi mitt bara algjörlega í vaskinum, þetta ömurlegt allt saman og á ég hringi mömmu og ekki skrifa í bréf til velvakanda í mokkan og veistu hvað. En ég geti svara þannig að segja að það mikilvægt að við breytum hugmyndafræðin þannig að okkur finnist frjálst að tala hlutin og leita okkur stuðnings með þessi mál sem við vitum ekki hvernig við að taka á að það megi ekki vera aðferðin að þakka það niður. Hvaða aðferðir eru aðrar í búið en að bara þegja og skamma? Nei, í raun og veru það ekki og það vel hægt í þessu samhengi að tala hvað samtökin hafa haft mikil áhrif á fordóma og hvað aðstandenda stuðningurinn þar í Al-Anon hefur haft mikil áhrif og S.A.A. ekki líka. Og S.A.A. En ég held ef við bara búum til einhverja sögu þá Jón búinn að drekka í 2 mánuði og hann svona hálftindur lítið á heimilinu. Já, hann bara búinn að vera fullu sleitulaust í 2 mánuði. Já, hann bara túra maður. Og hann hefur langa sögum alls konar meðferðir og hann svona búinn að brjóta allt niður og fjölskyldan í öngu yfir þessu og ákveðin meðvirkning gangi bara þess að þola ástandi sem sjálfs eina vörnin sem í boði. En svo gerist eitthvað meira,
hann að hringja í bróðir sinn og hóta því að ef þetta og þetta ekki gert að þá mun hann drepa sig. Já. Þú veist að tala svona hluti líka. Já. Að þá einhvern veginn ekki nóg að vera einn með málin og maður verður að spurja einhvern ráð, maður verður að sækja sér stuðning. Já. Og þannig svona dæmi það hvernig hegðunarmynstrið er orðið mjög óheilbrigt. Og þannig Jón búinn að varpa ákveðinni ábyrgð og sök yfir á aðstandendur. Já, ég verður að gera miklu meira því að hann að beita þrýstingi sem er ekki hægt að kalla neitt annað en ofbeldi. Akkurat. Og þetta er bara mjög erfitt fyrir fólk að taka á svona hlutum og þannig mikilvægt að tala með einhvern sem hefur kannski meiri reynslu, sækja sér stuðning og er ekki einn í ákvarðanatökunni. Já. Þannig að þetta eru svona bara breytt dæmi það hvernig þetta getur orðið mjög erfitt fyrir aðstandendur. Annað dæmi er að segja bara hingað ekki lengra. Já, það er bara mjög snúið. Það er snúið. En það getur maður gert ef maður er búin að skoða allar fleiti málsins og með stuðning. Sumir geta það. Það er kannski til einhverjar konur í viðkvæmri stöðu sem ekki þora það. Nei. Kannski getur það að kosta að það er lífið að hóta að yfirgefa brjálaðan fíkil, sko. Já. Nei, en þetta er bara sýnir hvernig koma hindranir í svona ferli því að það er ekki hægt að tala hlutina þannig að það sé úrlausnar að vænta. Það eru bara hótanir sem ganga á milli og ýmislegt annað eins og hver gerði hvað og hver er maður að kenna. Þannig að þetta er mjög snúin staða fyrir aðstandendur. Hefur þú þegar þú ert með þína geðrænu meðferð, talarðu bæði við þinn veika og aðstandendur? Já, það er nú svona megin reglan, þó að það sé ekki alveg alltaf á einhverju stíi komið aðstandendin inn. Og eru þeir stundum í eins miklum tætlum eins og viðfangsefnið? Það getur alveg gerst. Það getur alveg gerst, en það er mikill styrkur fyrir meðferðaraðila að fá makan eða fjölskylduna inn. Þá kemur sá þáttur inn hvernig staðan er. Nú er ég kannski aðeins meira með hugan við áfengisvandan, sko, af því hann er svo fallinn og stór hluti geðvandans. Já, en bara svona almennt í geðrænu meðferðum þá er mikilvægt að hafa aðstandendur með. Já. Það er annar aðstandendahópur sem er kannski ekki mikið minni en aðstandendur áfengissjúklingarna. Og það eru aðstandendur þeirra sem eru með Alzheimer-sjúkdóm eða einhvern líkamssjúkdóm. Já. Og það eru margir sem að tengja þannig sjúkdóm ekki við geðsjúkdóman, hann er líka flokkaður sem geðsjúkdómur. Það er önnur ára yfir þeim hópi. Það er önnur ára. Já. En það er líka aðstandendahópur í miklum vanda. Já. Og sem er ofta glíma líka við breytta persónugerð og minnisglöp náttúrulega, en stundum hegðunartruflanir meðan að fólk er heima. Og það vita allir að það er langt ferli að fá stuðning heima og flókið að koma fólki inn á hjúkrunarheimili. Þannig að þetta er líka mál sem er mikið umfjöldu núna, varðandi bráðamóttökuna og hlutis aldrara sem kemur inn í heilbrigðiskerfið, en þar er ekki verið að ræða hlut aðstandandans sem að mætti gera, sem býður heima í vona 8 eða býður með aðstandandarum á ganginum hvað muni verða. Já. Og erfitt að gefa svör þegar ekki eru til svona útstikkaða beina leiðir inn í heilbrigðiskerfið eða inn í örugt pláss á hjúkrunarheimili ef það er þörf fyrir það. Þannig að ég hef verið svona pínu undrandi á því og gott að geta talað það hérna að þar er hópur sem er í öng aðstandendur sem bíða og veit ekki hvað verður þann aldraða. Einmitt. Eitt af mörgum verkefnum. Já. Stóri munurinn á aðstandendahópi drykkju mannesku og Alzheimer sjúklings er að það eru sennilega ekki margir sem að horfa á Alzheimer sjúklingin og segja þú þarft ekkert að vera Alzheimer sjúklingur. En það er það sem að blasir við, það er þessi klemma með fíknina að stundum býr fólk með öðru fólki sem það trúir endalaust að geti snúið fíkn sinni eða ofneyslu til betri vegar. Og það kannski stendur sig að því að geta rætt flest, ef ekki öll rökleg málefni við viðkomandi ástvin hvað var þar allt annað en drykkjuna eða fíknina, dópneysluna,
læknadópið eða hvað það sko. Þetta hlýtur að vera alveg rosalega flókið hlutskipti, ekki satt? Jú, mér finnst þegar þú tekur svona samlíkingar alveg gríðarlega gagnlegt og ég vonaði finnst því ekki vera að fara út fyrir efni en segjum sem svo að við myndum uppgöta umhverfisþátt í samfélaginu, hvort sem það var í fæðu eða umbúðum eða húsnæðinu sem að myndi auka líkur á Alzheimer sjúkdóm síðar á ævinni 10%. Honum því útrýmt samstundis. Það því engin stjórnmáluleg átök það. Já, þú ert að fara þessi fjallabæsli. Yes. Þarna ertu glúrin. Og nú við með gríðarlegan þátt hvað segir maður, orsakaþátt í samfélaginu sem að auðvelda aðgengi áfengi. Og þá skilur af hverju mér finnst þessi umræðar svo furðuleg. En sko, munurinn á, þetta nefnilega áhugavert að reyna átt að segja, munur af því að vera aðstandandi áfengissjúklings eða Alzheimer-sjúklings. Það svolítið gott að ræða það og við getum bætt við þriðja hópnum að vera aðstandandi einhvers með krabbameinssjúkdóm. Og við erum mjög samtaka það að þeir sem hafi krabbamenn, þeir viti á hvaða gáttir í heilbrigðiskerfinu þeir að banka, hvernig að koma stað og fá meðferð hindrunarlaust og það gengur bara í svona heildina mjög vel og við erum öll sátt og sammála þessu. Ef þú ert með áfengissjúkdóm eða Alzheimer-sjúkdóm þá málið allt öðruvísi og meira segja með suma geðsjúkdóma. Fólk veit ekkert hvert það á að snúa sér. Ferlin eru ekkert fyrirfram ákveðin og oft töf á meðferðum. Og á ég þá að kenna fordómánum þetta eða hverja á ég að kenna Svo þessi klemma. Það segir hérna, þú lendir aðsamtökin á hann. Maður heyri stundum að menn tala engi getur hætt drykkjuskap nema vilji það sjálfur. Já. Þetta deilt. Já. Getur hætt að drekka án þess að vilji það sjálfur. Getur breytt hefðinni. Ég hef persónulega heyrt ýmsar sögur frá fólki sem var þvingað í meðferð, þvingað í áfengismeðferð. Já. Fór með skottið á milli lappana inn á Vog og var handvist að það væri bara að reyna að bjarga hjónabandinu í korter með því að fara en því myndi aldrei takst hætta að drekka og það aldrei hamingjusamt aftur. Svo bara þetta sama fólk hálfu ári seinna þá það bara í fyrsta skipti á ævinni farið að höndla hamingjuna og þrátt fyrir að hafa stilt upp vegg en þetta eru bara sumarsögurnar. Svo eru hinar sögurnar sem eru allt öðruvísi. Einmitt þú þurfir að vera á þeim stað og sért komið svo langt niður að þú hafir alltaf vinna enga að tapa og þú sért tilbúin að biðja aðra hjálp. Þetta eru mjög flókin mál en fyrir aðstandendur hlýtur þetta að vera algjört helvíti oft hvort ætlarðu að stilla viðkomandi upp í vegg. Algjör afakostir, úrslitakostir. Það ætlarðu enn eina ferðin að trúa því sem viðkomandi segir og svo svíkur það bara nokkru dögum síðar. Já. Nei, en það náttúrulega ákveðin hömlun í því ef þú hugsar aflið í meðferð ef þú nær góðri samvinnu við einstaklingin, sama hvaða sjúkdóman með. Alveg rétt. Þá ganga hlutinni betur og ég held að það sé hægt að fullir það þegar þú ert að vinna við að meðhöndla geðsjúkdóm þá sé sérstaklega mikilvægt að það sé góð samvinna vegna þess að langu oftast geta sjúklingarnir gert svo mikið sjálfur og hvað það? Jú, það breytt viðhorf það önnur mörk í samskiptum það eru hlutir eins og að sjá hlutir í nýju ljósi og þykja ráð við hluti eins og taka ákvarðanir eða hvað maður gerir ef maður í fastur í einhverju munstri en í meðferðinni varðandi fíknina þá þetta ekki eiginlega í boði það erfitt að fá upp góða samvinnu það ekkert útilokað en stundum einhver blekking í gangi og einhvers konar skortur og einlægni og aðstandendur upplifa þetta oft mjög sterkt og það gefur þeim óöryggi og þá það hluti af áfallinu sem að endurtaka sig að það einhvers konar skortur á öryggistilfinningu sem raunverulega hlutin gangi ekki upp ítrekkað
og það eru vísbendingar það að þegar við höfum flokkað áfengissjúkdóminn og hans í orðina fíkn, þar sem að allt fyrir að snúast að fá efnið og stjórnin fer að það sé samt hegðunartruflun áður sem að geri hlutina það erfið að það sé jafnvel ekki hægt að segja písseðbyrðum brækurnar og hættu þessu. Fólk þarf meiri stuðning. Þannig að þetta er svolítið sérstæð með fíkn í sjúkdóma að þú færð aðra tegunda samvinnu. Einhver sterkasta saga sem ég hef heyrt fíkn, alkoholisma. Ég hef hana beint frá áfengisráðgjafa fyrrverandi hjá S.A. Hann sagði einn veikasti sjúklingur sem ég hef haft. Það er maður út á landi sem að dettur í það einu sinni á ári og það er alltaf eftir töðugjöld. Bóndi. Og hina 364 dagana ári þá kvelst hann af móral út af þessu fyllirí eða er í einhverju spennu tilhlökkunar og fyrirlitningar á sjálfum sér að hann muni fara á þetta fyllirí. Og þessi saga finnst mér svo góð vegna þess að í huga margra er alkinn bara veikur þegar hann drekkur. En hann er það ekki bara. Það eru hinir dagarnir á milli þess sem hann er í neyslu. Þar sem hann er ekki heldur hraustur. Elsku kallinn. Áður var talið að það skipti máli hvernig persónugerð maður hefði. Hvort maður væri með meiri líkur að fá áfengissjúkdóm. Nú er minni svona áhersla á það og það virðist í svona stórum rannsóknum að hver og einn geti vext á þennan hátt. Þannig að það er í raun og veru engin öruggur nema sá sem aldrei bragðar áfengi. Og aðstandendur geta þurft að þola mjög mikla skapgerðarbresti, mjög mikla reiði, alls konar neikvæðar tilfinningar og framkomu, líka dagana sem að alkinn er ekki drukkin. Nákvæmlega. Og það er vandinn stóri. Það er stóri vandinn og þessi hópur er hljóður og það fer lítið fyrir hlutskipti hans og þess vegna finnst mér áhugavert að ræða þetta við þig. Meðvirkni er hugtak sem þú nefndir áðan. Stundum finnst mér eins og það sé svolítið búin að einfalda merkingu þess orðs að meðvirkni sé alltaf bara neikvæð og eitthvað, en þetta er mjög flókið fyrirbrigði og stundum getum við verið að tala um eitthvað svona nauðsynlega meðvirkni eða hvað? Já, ég held að það sé að tala mjög fallega um meðvirkni. Meðvirkni er kannski ekki mjög vel skilgreint fyrirbæri en yfirleitt er átt við ákveðna tegund af viðbrögðum sem er þá að hluta til hegðun, ekki síðan líðan og maður getur kallað þannig varnarhætti sem eru svona sálræn fyrirbæri sem eru ásköpuð okkur og annað dæmi er svona munstur eða sálræna varnarhátt er frávarp eða yfirvarp að ég kenni þér það sem fór úr skeiðis. Það er svolítið líkt meðvirkninni. Meðvirknin er meira þetta er miklu betra. Hann drekkur aldrei á mánudögum núna. Maður breiðir yfir og þolir. Bæði þessi Þú reynir að sjá það besta. Reynir að sjá það besta og það er kannski ekkert annað í stöðunni. Bæði þessi aðferð að varpa yfir á annan eða að breiða yfir er svona neyðarvörn að þola stöðunni svona í dag. Þetta er ekki vörn sem er frjó til að koma með lausnir. Við höfum allar þessar varnir í okkur en ef að þú ert með konu sem sýnir áfengissjúkum eiginmanni bara meðvirkni í viðbröðum þá þola þau ástandi en það lítið af lausnum að koma eða hugmyndum næstu skref. Þá þarf öðruvísi varnir. Og ein svona flóknari tegund af vörn er göfgun að reyna að vinna sig út úr hlutunum, finna einhvern æðri mátt, sækja dómgrind í aðra, vinna með tilfinningar sínar. Það er alltaf flóknara ferli og sá sem er illa færin af áfengissjúkdóm, hann er ekkert með mikla burði með svona hluti. Þannig að það er ekki bara dómgrindin, heldur líka úrvinnslu getan.
Þú rættir í síðast að þetta mátt persónuleikans og hann þetta missterkur, bjargir okkar. Hann það og við erum kannski misilla farin af því að við verðum að líta á áfengissjúkdóminn sem heilasjúkdóm þannig að þegar að sá sjúkir og sjúkur þá hann líka orðið með mjög veiklaðan heila. Þess vegna hann í minni verri aðstöð til að takast á við þetta. Samt getur hann kannski mætt í vinnuna og gert sömu handtökin og jafnvel verið rútineraður og það víða sem enginn veit að viðkomandi drekkur bara 1 lítra vodka okkur einasta kvöldi. Nei, en svo talaðu líka vandlega við konu mannsins sem svona og hefur kannski einu sinni lagst inn á vog og það veit allir hann svona eitthvað drekkur meira en aðrir en þetta ekki lítið sem stórmál. Hún veit alveg nákvæmlega hvernig hann búin að taka 1 sopa af því að hann gjörbreytist. Þó við myndum ekki sjá það sem ekki þekkjum hann. Já. Ég laði þess að segja persónulega frá mínu brjósti. Ég hef verið skúrkur. Ég hef ekki búið með virkum alkohólista. En ég hef verið virki alkohólistinn og stundum hugsaði með mig, Bjössi, þú voru samt að útskýra þetta fyrir almenningi að það var ekki eins og þú væri að fá þér í glas kvöld eftir kvöld eða eitthvað svoleiðis. Þess vegna sagði ég söguna áðan með mannin bóndan sem var bara fullur einu svona ári og samt eitt svo veikasti. Þetta svo fátæklegu mælikvarði, hvort þú ert alltaf að fá þér það ekki. En ég sem sagt hef upplifað það í minni sambúðarsögu með mínum sambýliskonum átt alveg nokkra ráðin ekki hjónaband að þeim fannst þetta náttúrulega mjög illskiljanlegt, eiginlega alveg óskiljanlegt að þar gætu gert samning alla hluti og allt stæði nema þetta og stundum kom ég sjálfur mér mjög mikið óvart með því að ég hefði ákveðið að eitthvað yrði bara með fínum hætti en svo þegar dagur rann upp eða stundir rann upp þá bara riði ekki neitt við neitt og ég ætla ekki að fara að tala skömmina sem að bjó í mínu brjósti þar og eftir því að ég vil hafa fókusinu á aðstandendum en ég skammast mín auðvitað fyrir þetta en fegin að ég ekki lengur í þessu ömurlega hlutskipti ég fegin að ég ekki lengur að særa fólki kringum mig og oft særir alkinn þá mest sem að hann elskar mest það ákveðin mótsögn fíkn þannig að margir hér á landi hafa drukkið frá sér ekki bara hjónabandið öll börnin alla peningana heldur lífið sjálft og þetta eitt og út fyrir sig Ólafur alveg ótrúlega erfitt fyrir fólk sem elskar fíkilinn hvernig getur hann tekið fíknina fram yfir allt sem hans hamingja og allt þess virði að lifa eftir getur reynt að tala við hóp aðstandenda og reyna að útskýra hvað það sem í gangi. Já, það sem talið felast í fíkninni að efnið sem þú hefur fíkn í fer inn á það stöðvar heilan sem að búa til velliðun og tilfinningu og hún verður sterkari heldur en annars konar velliðan eins og bara í eldhúsinu á morgnana í róliheitum eða við kvöldverðarborðið eða í kynlífinu eða sjá börnin vaxa úr grasi þannig að það þessi falska efnafræðilega velliðan sem að tekur yfir allt og aðstandandinn upplifir þetta eins og hann sé alltaf í öðru sæti eða þriðja sæti eða bara skipta engu máli þannig að það engin rök lengur og ekki hægt að ræða málin eða útskýra þannig að og þetta hlut að þeirri alvarlegu félagslegu skemmd sem hlýst af fíkninni og eins líka foreldra með ungan einstakling efnilegan einstakling sem fastur í einhverjum öðrum fíknefnum en áfenginu og það er svipur saga það eru brostni draumar og það ekki sagt satt og hver tilraun til að koma fólki til hjálpar eða styðja við baki á því eða lyfta því upp á einhvern átt klikkar það er mjög erfitt ferli fyrir aðstandendur og það sem ég held að sé erfiðast fyrir aðstandendur í svona stöðu það er þessi vanmáttarkennd það veit ekki hvað maður geti gert og börn alkohólista náttúrulega bara
það hlýtur að vera gríðarleg byrði og grafa mjög undir þeirra sjálfstraust. Já, og þess vegna í samlíkingunni við til dæmis krabbameinssjúklinga og aðstandendur þeirra að það væri hægt að gera betur til að styðja aðstandendur fíkla og það væri hægt að eyða biðlistunum vegna þess að þeir sem er í mestu vanda þegar svona biðlistar það eru aðstandendur sem halda fólkinu sín uppi, hvort sem það er fíkill eða Alzheimer-sjúklingur. Ég stundur reiknaði út mér til gamans að meðan sá aldraði bíður eftir hjúkrunarplássinu og allir sjá hann löngu koni þörf fyrir það, þá sparar ríkið eitthvað á bilinu 60 til 80.000 á sólarhring sem vinna eiginkonunnar eða gamla mannsinn sem ræður ver og í raun og ræður ekki lengur við aðstæður heima. Jafnvel þó sem mikill stuðningur á heimilinu. Já. Kannski ætti bara að vera svona einhver vinalína, bara símanúmer sem getur hringt í sem aðstandandi, hvort sem það einhver hefðbundin önnur geðveiki heldur en fíkn eða fíknsjúkdómar. Hefur þetta fólk einhver rödd? Oft ekki og síðan önnur hlið sem líka flókin og það það að hér áður fyrr og það nú kannski áður en að ég fór að vinna sem geðlæknir þá var með marga af alvarlegri geðsjúkdómunum eins og geðklofa og fleiri sjúkdómum. Það var hluti af skýringmódelinu, kenningunum sem þá voru svona uppi sem voru sprottnar upp úr hugmyndafræði sem eiginlega búið að kasta á haugana og tengdist Freud og mönnum af hans kynslóð að hluta veikindunum væri foreldrunum að kenna. Já. Að sjúklingurinn væri með geðklofa af því að hann hefði átt kalda móðir. Já. Talandi skömm. Þetta hefur nú ekki verið hjálplegt meðferðarlega sig og ég hitt ennþá fólk sem hefur fengið svona viðmóti í heilbrigðiskerfinu og það ekki auðvelt. Nei, maður spyr sér líka í kynjajafnræðislegu tilliti hvort það hafi verið tilviljun að því var skellt á konuna. Já, þetta var bara skortur á þekkingu og kannski líka vegna þess að það voru bara kenningar á bakveit og ekki neinar svona velþróaðar rannsóknir. Einmitt. En Ólafur, það verður að síga á seinni hluta. Við ætlum að taka okkur pásu að loknu þessum þætti. Já. Og taka svo upp þráðin í haust. Já, hvernig líst ekki vel á það? Jú, mér líst vel á það. Jú, þetta þá 4 þættir núna, kannski aðri 4 í haust. Já, mér líst bara vel á það. Kælum okkur aðeins á milli og En ég ætla, Ólafur, að lesa aðeins upp raddir þeirra sem hafa verið svo ánægðir með þetta framtak. Það bara mjög þakkavert að þú nú að taka hluta af ábyrðinni. Ólafur, hún segir hún Ingibjörg Jónasar. Takk félagar Björn og Ólafur og svo eitthvað svona hlusta mikill athygli hef aldrei minni löngu að ég fundi þætti í líkingu við þessa eins og svo margir segja. En svo segir hún umræðum tilfinningar finnst mér að mætti taka enn meira pláss sérstaklega þar sem svo umræða hefur oft verið skilgreind sem veikleiki og bara til vandræða. Það eitthvað til í þér það ekki að það ennþá ákveðin fælni að ræða tilfinningar og hún spyr getur verið að vandamál drengja og karla margra hverja megir ekki til bældra tilfinninga og krafna að þeir eiga að vera sannir og sterkir karlmennin gæsalappa sem megi ekki sína tilfinningar og alls ekki gráta. Já, það alveg vel vitað að kallar leita sér síður hjálpar. Já. Og það alveg örugglega rétt að við höfum gagnaði að opna okkur. Við kannski gerum það líka öðruvísi en kona. Ég held að þetta hafi breyst talsvert. En sérðu sjálfur mun á segjum 20 eða 25 ára gömlum skjólstæðingi sem kemur til þín strákur eða stelpa? Ekki svo mikið núna. Ekki mikið þetta hefur breyst. En þegar maður hittir eldri kalla þá eru þeir oft þá eru þeir oft óvanir að tjá sig. Þeir geta það vel. Já. En þeir eru bara óvanir því. Bara hjálpa þeim aðeins? Já, það gengur bara yfir mjög vel. Það nefnilega það? Já. Þannig að þetta snýst svona bara að við hvert við annað segjum að það sé jafn eðlilegt að tala tilfinningar á hvað annað og ég held að þetta hafi nú breyst bara mjög vel til betri vegar. En við kallandinn alltaf aðeins á eftir konunum með þetta. Þetta lærdómsríkt fyrir mér sem fjölmiðlamann að heyra þetta. Ef ég skapa vettvanginn
þá eru þeir kannski til í Já, þú sér það, við fáum þannig viðbrögð líka einmitt núna. Einmitt. Það eru margir sem tala einmitt hver lokaður og bældir allavega við höfum verið. Einn segir hérna, marga frásagnir séu til það hve mikið tabu það að sýna opinskáar tilfinningar við missi og sorg. Nefnir barnsmissi sem náttúrulega það hryllilegasta sem manneskja gengur í gegnum. Þarna eitthvað til að hugsa? Það tiltrúlega stutt síðan að við Íslendingar vorum með meðalaldur ekki mikið yfir 50 og mjög háa tíðni barnadauða. Og við byggum kynslóðin kannski ekki á undan okkur en þar á undan umgegst dauðan á allt annan hátt en við. Kannski var ekkert mikið í boði annað þá en að þegja og láti ekki hlutin að vera ofalega í huganum, þannig að við erum stutt frá þessum tíma en enn og aftur þá held ég að sé að breytast. Það er líka hægt að segja, ég heyri að þetta eru konur sem eru með þessar spurningar. Já, mest. Ef við erum svolítið brattir þá gæti ég sagt að það væri hægt að taka þessar spurningar sem löngun kvenna til þess að við kallar tjáðum okkur meira. Algjörlega, það er góða punkt. Það ekki svolítið áhugavert? Jú, það það. Svo ræða margir margþætt trámu og bælingu þess og hvernig það seiklar upp á yfirborðið og allt það og hérna ADHD, einn hjúkrunarfræðingur segir það mætti ræða meira hvernig taugafræðilegar fatlanir eins og ADHD, eins og hún kallar það og einhverfa íta undir geðrana erfiðleika oft vegna viðbragðs áhrifa úr umhverfi. Þetta bara mjög gott efni vegna þess að með marga geðsjúkdómana þá svona samfara að önnur vandamál. Þeir sem hafa einhverja taugaþroskaröskun, þeir eru viðkvæmari fyrir því að fá aðra geðrænar raskar, hvort sem það er þunglyndi eða kvíði eða annað. Og þess vegna eru þeirra málstundum flóknar eða maður getur sagt að þau séu fjölþættari því að það sé eins og vera með 2 krabbamein í einu eða eitthvað slíkt. Og þarna meðferðarkerfið, við erum bara alls ekki að standa okkur vegna þess að maður verður ítrekka var við það að skórinn eru þröngur, að það er sagt þessi getur ekki fengið þessa meðferð hjá þessu teymi af því hann gæti verið að með annan sjúkdóm líka og þetta bara efni í heilan þátt hvernig kerfið of lítið sveigjanlegt að þörfum sjúklingana. Man kannski hripum þetta bara niður sem umfjöllunarefni í haust. Já, ef þetta er hjúkrunarfræðingur þá veit hún nákvæmlega hvað að tala og skilur mikilvægi þess að tala þetta. Já. Nú svo fengum við þær góðu fréttir að þessir þættir okkar eru þegar komnir sem kennsluefni í einhverjum framhaldsskóla einhverju geðmál. Þetta gott að heyra. Já, það virkilega skemmtilegt. Og þetta búið að vera náttúrulega bara alveg ótrúlega áhugavert ferðalag, Ólafur. Fræðandi, auðvitað sárt á köflum, það maður þurfti að ífa upp svona gamalt og eitthvað sem að þú vilt spyrja mig að lokum. Nei, ég vildi bara þakka fyrir að þú losa mig við mína fordóma. Ég held að fjölmiðlamenn væru bara ekki tilbúin að ræða þetta svona tæpudöngu laust og hvað þá setja sjálfa sig á borðið og mér finnst það bara verið mjög frelsandi og gefandi og fyrirgefðu skemmtilegt líka. Mér nefnilega líka finnst þetta skemmtilegt. Og það er ekki bannað að umræða sem skiptir máli að hún sé líka bara á köflum skemmtileg. Nei, en það er líka mjög nótald að heyra ef við erum ekki í einhvernum lokuðum helli fólk getur nýtt sér þetta og þetta íti undir umræðu. Já. Herðu, takk fyrir að svona bara að þora að leggja út í þessa óvissu ferð með mér. Við vissum ekkert hverju hún skilaði. Ég held að við værum að fara að gera frekar hefðbundna þáttaröð en svo bara breytist yðan í miðjum þætti og við eltum einhvern veginn nýjan straum og þetta er bara eins og En þetta eru þessi mannlegu töfrar ef það er verið að ræða hlutin og vinna með þá og reyna að bæta þá gerist eitthvað, 2 + 2 verður meira en 4
Er það ekki? Jú. Þetta er þetta mennska og merkilega. Akkurat, hárrétt. Ólafur Ævarsson, það búið að vera sannur heiður að vinna þessa 4 þætti með þér. Takk fyrir okkur í bili og sjáumst aftur í haust. Kæra þakkir. Og kæra þakkir til ykkar hlustendur og áhorfendur þessi þáttaröð, eða getum við sagt þá þáttaröð 2. Það verður hlé núna eins og við nefndum aðan til hausts en Ólafur ætlar af örleiti sínu og löngun til að fræða og taka þátt í samfélaginu að halda hér áfram með mér og þannig að við sjáumst þá í tengslum við þessa umræðu en fram að því ekki fara langt nýtt efni handa við hornið. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Þá komið að því sem við köllum íslensk menning, það er svona eyja inn í Rauðaborðinu sem hefur verið hérna á þessu ári undanfarnar vikur, kalla hérna til fólk að ræða út frá þessu heiti íslensk menning. Við höfum rætt alls konar hluti, við höfum rætt einstaklishyggjuna sem við höfum mótað menning okkar svona undanfarnar áratugi og efnishyggjuna og við höfum rætt íslenska tungu og hvort að hún sé í hættu og hvort hún geti haldið ykkur hugsun og hvort að það sé eitthvað eftir að sjá ef við þegar og ef við missum hana. Við höfum rætt peninga, hvort að frelsi líki í blankheitum listamannsins, þannig að ég hætta því að reyna að slá í gegnum. Því tengtum við líka að tala svona verðleika samfélagið sem miðar allt við það út frá peningum, að þeir sem að gengur best peningarlega, þeir hafa réttast fyrir sér og við hinn sem eru blönk eigum helst bara þegja og halda okkur út í horni. Við höfum talað alls konar hluti og þannig treysti ég að samtalið fari í dag. Við erum komið með gott fólk hingað. Ég var að segja áður við byrjuðum að það væri svona Pálínuboð hugans, að fólk kæmi hérna með eitthvað og svo búum við til eitthvað gott hlaðborð út úr hugsunum okkar. Kristín Gunnlaugsdóttir, myndlistarkona, Benedikt Erlingsson, leikstjóri, Björn Þorsteinsson, heimspekingur, prófessor við Háskóla Íslands og Gíja Sara Björnsdóttir, sviðsöng höfundur. Við erum velkomin. Sko, mér langar að byrja núna á svona næstu leiðilegu stað. Ég hlustaði á utanríkisráðherra Bandaríkjanna ávarpa öryggisráðstefnuna í München og kannski eitthvað finna skrítið ég sett hann það menningaþætti. En hann náttúrulega að endurtaka það sem að varaforseti sagði fyrir árið síðan og inn í þjóðaröryggisstefnu Bandaríkjanna að Evrópa standi frammi fyrir siðmenningarlegu hruni vegna þess að þau hefðu ekki haldið í sína eigin menningu og Rubio lýsti svona síðustu 200 árum sem svona glæstum tíma vestrænna menningar þar sem að við hefðum sameiginlega sigrað heiminn og borið af öllu og við megum ekki missa það. Við erum að halda því áfram, sameinast aftur því annars hrynur Evrópa og verður ekki verður bandamaður fyrir Bandaríkin ef að þið viljið að við verjum ykkur í gegn ógnum með her okkar þá verður þið að falla fram og tilbyða okkur og verður eins og við. Það er eiginlega erindi hans. Er þetta innlegginn í menningarumræðuna að Evrópa sé á háskalugum svæði við það að tapa eiginlega sjálfum sér? Eða eigum við að líta á þetta sem bara eitthvað rugl í menninu? Já, bara stutt og laggott. Ég vil nú bara segja bullshit, sko. Evrópa er gamli kjarnin og hún bregst við með bara mjúkri þögn við mörgu sem gerist, finnst mér. Og kannski jaðra við meðvirkni og er núna að draga sig kannski meira saman að reyna að mæta þessu með svona skýrari hætti hvaðan sem að þessar árásir koma en þetta raus það bara fæst orð bera minnst ábyrgð í svona en já, vissulega er þetta talsvert bull. Það eru náttúrulega allir að kljást við sín vandamál, Evrópa og sína sjálfsímynd alltaf og það er alltaf allt í endurnýjun og mótun en Evrópa byggir á svo gömlum grunni að það er bara svo mikið kjarni þarna og botn á bakvið. Hver er hann? Það er bara eitt sem að gerist við þessu, ekki með vilja á því andmælisu. Nei,
Rubio, þetta ekki vestræn menning. Vestræn menning hvað? Kannski ekki það sem Bandaríkin að bjóða okkur upp á. Já, en hvað? Það ekki þessa dagina. Stundum finnst mér eins og vantið að segja eða hvað það þá. Já, ég meina. Hvað þetta sem ykkur þykir vænt í vestrænni menningu? Þetta nú bara eina af stærstu spurningum bara síðustu, bara frá því allavega seinni heimsstyrjöld, sko. Við leggjum yfirleitt ekki veiga minni spurningar á borð hér. En ég minnst mjög gott að byrja á þessari spurningu, af því að ég reyndar heyrði ekki ræðuna, en ég sá einhver útlengingar og fyrst var bara þessi svaka mikli feginleiki yfir því hann skildi ekki hafa verið eins, hvað hann kallaði það, dónalegur og J.D. Vance var fyrir ári síðan. En síðan ef maður svona aðeins lagði sig eftir því að heyra hvað hann hefði raunverulega sagt, þá var það akkurat þetta, verið með okkur í liði í því að vernda þessa hvítu siðmenningu og þess að við þurfum að standa saman snú og bökum saman gegn þessu great replacement og öllu þessu, þannig að þetta var afskaplega mikil öfgaræða og síðan komu sú viðbrögð sem betur fer á eftir að ég er búin að sjá eitthvað það í fjölmiðlum hér og þar að var það kjarninn og ég meina einmitt, Evrópa þarf að spyrja sig nákvæmlega þessu sko, en ég meina bara þetta með svona ábyrgð Evrópu og söguna og allt þetta og eitthvað með hvíta vestræna menningu sem að þurfa að vernda, ég meina vernda fyrir hverju, ég meina þetta eru stóra spurningar sem við tökumst á við í fræðunum til dæmis. Já, og þegar hann að tala kristni og fleira, þá hann að tala innan úr makarhefingunni og þá hann að tala karlæga, hvíta, kristna, evangelíska kirkju sem að trúir á að við séum að nálgast hinn efsta dag, það sem að verða átök milli góðs og ills og það skiptir máli ef þú takir afstöðu, annarkvæmt þetta með okkur eða út á mót okkur. Finnst það að vera næst eins og skrítin grískur harmleikur þar sem það einhver mamma sem einhver narsisisti sem búin að taka fullt frá öllum og eitthvað svona kolónialisti, eitthvað algjör skvís svo byrja hún að drabbast aðeins niður og narsa sonur hennar sem búin að læra alltaf henni kemur og bara ætlar ekki að vera mömm, ætlar ekki að halda áfram að vera ógeð eins og við alltaf verið. Þetta eitthvað svona jaðra við eitthvað svona þetta eitthvað svo spooky að koma Ameríka að tala hvíta menningu þegar við veitum alveg hvaðan Ameríka búin til og hvaða siðferðir í gangi sem hefur verið hjá Evrópu og svona. Svo var þetta frábært leikhús eins og Björn að benda á. En þegar maður horfir á þetta þá klappar fólk að feginleika yfir að þetta sé ekki yfirgengilegur ruddaskapur og var fyrir árið síðan. Svo rennur upp fyrir fólki að maður bara skynjar það bara meðan ræðin Yfir hverju voru það að klappa? Vorum að klappa fyrir öfga hægri sko. Já. Það hefur þetta var rosalegt leikhús sko. Já, en þetta ekki taktíkin að koma fram með svolítið hrottaskap fyrst eins og fyrir árið síðan, svo var allir svo rosalega fegnir að þau fá 30% afslátt af hrottaskapin. Trump notar þetta mjög. Já, hann notar þetta og þetta það eina sem maður hefur lært af Trump, að þetta virkar, en maður þarf að vera svolítið vakandi fyrir þessu. Það seti 5.000 hermenn, ég seti bara 4.000, allir bara rosa fegnir. Mér finnst ég þurfi svona vinna með hrokaminn, hvert Amerikunum og hann hefur elst því miður og ég náttúrulega alin upp í mikilli svona Ameríku andúð. Eila við hliðina á amerísku sendiráðinu. Já, og þetta en það sem kannski gott við þetta, það hefur afhjúpast eitthvað, ótrúlega mikið og bara það sé 50% líkur ef maður heitir Ameríkana þessi Trumpisti, það finnst mér hrollvekjandi. Sem hefur kosið Trump tvisvar. Já, þannig að það er svolítið stórt og það er kannski alltaf gott þegar hlutir afhjúpast sko. Og en mér finnst þetta stórkostleg spurning sem þú spurði, hvað er svo merkilegt við vestræna menningu? Ég hef aldrei þorað að spyrja hana, ég hef spurt mig og sjálfa mig og hvað er svo merkilegt við íslenska menningu? Bara byrjum þar. Það er verið að tala um íslensk gildi og við erum að verja íslensk gildi og ég segi, já, hver eru þessi stórkostlegu íslensku gildi? Eru þau eitthvað öðruvísi en önnur gildi? Er íslensk menning eitthvað betri eða öðruvísi en önnur vestræn neyslu menning? Hvað er svona sérstakt? Og það eina sem kemur alltaf er tungumálið. Jú, það hafa allar þjóðir sitt tungumál. En allar þjóðir hafa sitt sérstakka tungumál. Og í þessu tungumál læst hugsanakerfi og aðferð til að hugsa akkur er okkar aðferð eitthvað merkilegri og okkar kerfi eitthvað merkilegri en annan. Hún getur verið merkileg þó þú sé ekki merkilegri. Já, nei, hún er eldri og svo hugsa maður, jú, kannski er það eitthvað sagnaarfur, það er að segja upplýsingabanki sem við eigum sameiginlega sem við getum vísað í og það eru auðvitað deyjandi hlutur í dag, fólk sem, þú veist, það er náttúrulega vita að við erum síðasta kynslóðin og þetta er að deyja út með okkur, þú veist,
Hvað það segja? Sagnamennska. Já, menningin að skilja heiminn út frá sögum. Við getum sagt, já, öll vötn falla nú til Dýrafjarðar og allir skilja. Það deyr út með okkur. Og það bara deyjandi og við eigum bara að njóta þess meðan það varir. Ég held að ég hef mjög einhvern veginn svartsýna hugmynd þessa hugmynd íslenska menning og íslenska tungu og hún mun eitthvað verður kannski mestarlega í 100 ára. Þannig að þú ert síðast Íslendingurinn. Við erum það, ekki ég. Ég meina að það við og kannski leifar einhver hluta af börnum okkar. Svo þetta farið. Ég á nú einn mennskæling sem að læra njálu utan að núna, hún stendur sér mjög vel í því. Að læra njálu utan. Já, orð fyrir orð. Þú tekur þetta svo alvarlega. Nei, ég segi það nú ekki alveg. Það myndi ekki geta að fara með hann upp á svið. Og nei, en minna það auðvitað ástæð til að vera svartsýnn, en ég minna, mér finnst nú kannski þetta alveg spurning sem við þurfum að spyrja okkur, en mér finnst náttúrulega líka bara alltaf með bandaríska menningu og fylgispekt okkar við hana alltaf og yfir höfuð við bandaríkja menn að þetta auðvitað risa hvörfi í mannkynssögunni sem bara að verða núna fyrir framan augun á okkur. Það ekki alveg á sama tón. Sömuleitt þú haldið fram að þetta sé bara afhjúpun á því sem áður var. Þú ert að tala að við séum eiginlega að mæta eins og við séum bara að mæta fasismannum og nú sé komið tími á samfylkingu gegn fasisma af því að það sé að verða straumkurv. Ég veit ekki alveg hvað ég þú veist þetta örugglega betur en ég hvað ég að segja. En ég skilir björn, ég var einhvern tímann í viðtali og var tekin teppið af Sólveig Önnu og af því að ég var eitthvað einmitt að tala, ég held ég að vera að tala um eitthvað svona þessa afhjúpun svona og þá fór hún tók langa ræðu þetta væri engar fréttir Ameríka væri hið illa heimsveldi og rifjaði upp bara alla ofbeldissögu Ameríkana eftir seinni heimsstyrjöld og það alveg rétt þannig að þess vegna tala maður afhjúpun þannig að segja að þetta karlaveldi, þessi narsi þetta blígðunarlausa sérhagsmuna pólitík sem hefur bara í launmorðum og öllu þetta er búið að vera ég alltaf aðalinn fyrir það þetta sé raunverulega ég líka þú talar hróka gagnvart Bandaríkjunum ég get ekki einu sem nota það orð Bandaríkjun því að ég hef aldrei haft neitt í hávegum þannig að ég hætti að ekki einu sem verið verðu þessi sínið hróka það skiptir ekki máli hvað það var að tala heimsóknarstefnu Bandaríkjanna. Að sömuleyti hefur Trump ekkert breytt henni mikið nema hann bara leggur aðrar áherslur. En svo það sem hann að gera innanlands, það sem hann að siga her á mótmælendur og það sem hann að brjóta niður fjölmiðla, það sem hann byrjað að ráða því hverjir eru fréttastjórar á CBS og hann bara ræður í hvað sagt og hvað þannig að og þessi að ég nefndi öryggisstefnuna, þjóðaröryggisstefnuna, það sem að hún persónugerð í kringum Trump og við erum komin á eitthvað svo tjúllað stig það sem að raunverulega ríkið og foringinn renna alveg saman og það verið að krefja skauta fólk tryggð við foringjan. Þú mátt ekki andmanna foringjan af því þá ertu að rækja á flaggið og því kannist við þessu umræðu. Þannig að við erum að horfa á breytingu í Bandaríkjunum sem að ég man ekki eftir en þetta speglar svolítið í viðhorfum þeirra gagnvart Evrópu að þeir þá líta niður og Evrópu tala niður til móðurinnar einmitt eins og svona einhver frekur unglingur og segir þú kannt þetta ekki, við erum með þetta þú lærir af okkur, þú ert bara heppin að við erum að bjóða með í seinni hálfleik og Evrópa bara þegir í rauninni veit betur við erum pínu lítil, Evrópa svo lítil Ísland bara koll inn í þessu öllu en ég var með eitthvað gáfulegt upphaflega með Trump Ég er með sérstakann þátt á einhverju viku sem Trump tífin heita þannig ég ætla ekki en ég var bara mér langaði að koma með þessa spurningu að því að ef að við viljum ekki segja já við Rubio, að við okkar menningar og okkar gildi það sem hann að skilgreina og við segjum nei, það ekki það. Hvað það þá sem að við erum? Sem að þú varst að velta upp hver var gildi okkar? Hver íslensk gildi? Stundu segja, ég man ekki betur en að íslensk gildi hafi verið sérstaklega gestrisinn. Ég var að banka upp á sveitabæði með miðan nótt og fekk að sofa þar og svo var ég vakin og þá var bara fermingavisla á morgunverðarborðinu. Það var bara Íslendingar gengu upp í því að vera gestrisnir. Það vel á móti ókunnugum. Mér finnst íslensk gildi vera forvitni. Upp að vissu marki erum við opinn og svolítið ung og það kostinni við að vera svona ung og unglingar sitja, við erum með sagnahefðina en hún svona svolítið þynnist út en það eins og
það býr í mörgum svona áhugi og vera móttækil og opinn fyrir einhverju nýju til góðs og ills. En mér finnst þessi forvitni og plássið sem einstaklingurinn hefur vera gildi okkar. Fá að gera margt. Fá að gera margt og upplifa að það sé pláss fyrir mann, af því að á Íslandi bara það mikið pláss. Náttúran það opinn og svona einstaklingsæðli fær að njóta sín. Komdu með þetta, kýldu á þetta, gerð þetta. Þetta svo ríkt í okkur. Ég hef notið góðs að því búandi í Evrópu þar sem það byrja með neyjum. Það getur þyngri viðbrögð. Svo þetta svona grípa tækifæri líka þegar það gefst og allt þetta vertíðamórallinn og þegar það sól út að heyja og allt þetta sko, svona nálægðu náttúruna og vissuleiti svona miklu sterkari tenging en kannski bara strax í Danmörku, það allt öðruvísi náttúra þar. Þannig að það svona, ég ekkert rosalega mikið fyrir það að vera að tala svona einhver íslensk gildi sko, en ég meina það samt einhver mögulega einhver svona þjóðakarakter til og svo náttúrulega annað með svona gildi yfir höfuð sko, að við verðum auðvitað að tala það þegar við erum með stjórnmálaflokka og þeir halda á loft einhverjum gildum, þeir eru með einhverjar hugmyndir, sjálfstæðisstefnan eða samvinnustefnan eða verkalýðs mál eða hvað sem og svona eitthvað að samhjálp og eða ekki bara svona duldar hugmyndir eins og að það sé í góðu lagi og einhvers konar þjóðaríþjóta svíkjundan skatti og svo framvegis. Þannig að auðvitað þurfum við að tala svona gildi þó að okkur sé það kannski mörguleiti þvert geða þegar við leiðum að fyrir að segja eitthvað ákveðið þá eins og maður sé orðin búið til einhverja ímynd af einhverjum fullkomnum Íslendingi sko, þannig að þetta svona verður svolítið vant með það. En þessi góðu gildi, við tölum að strand, menn leggja lífsitt í hættu til að bjarga strönduskipi eða þú veist við hlaupum öll til í stormi koma japamenn út og bjarga okkur og vegum úti þetta er baseline, það er svona grunnlína í samfélaginu og þetta auðvitað kristna hugmyndin miskusama samverjan og þetta hugmyndinum bara ef einhver í höfninni og hrópar hjálp, köstum við til hans línu þú veist, en þetta bara manneskjan og þetta gildi ríkir í mörgum samfélagum og jafnvel sterkar en hjá okkur þetta bara í heilbrigðum samfélagum getur við sagt, það það þannig að þetta ekkert sér íslenskt En kannski þetta að gefa eftir af því að við erum hætt að fara og bjarga manninum hann í ófærðinni núna horfum við á hann í fréttunum þar sem hann á illabúnum bíl og hæðum hann Já. Þannig að ég held að við séum hætt þessu. En það margt svona sem við höldum að sé íslenskt, bara eins og íslenskar kleinur til dæmis, ég var að leika mér að því, þú veist, íslenskar kleinur, ég held alltaf að kleinan var í íslensk, þetta bara fátæksfólks nammi í allri Evrópu. Ég keypti kleinunum daginn í París. Já. Það var þetta Portúgal. Það eru sigraðar og miklu betri, bara íslenskar kleinur, hvað? En það líka þegar voru svona makaderhúur á Íslandi, gerum Ísland betur. Ég var í eitthvað svona smá hláturskasti. Hvaða tímabil erum við að tala um? Hvaða tímabil þetta sem ríkir í minni alla sem eru bara þetta var Ísland? Það torfkofar? Ok, kannski. Erum við að tala um 50 eitthvað? Hvað erum við að tala um? Hvað í gangi? Hver nýtir Við eigum ekki við good old times. Nei, Jú, ég með þetta sko. Já, það landnámið og söguöldin. Já, og það segðu til. Það er kynslóðin, segðu til, sem bjóð til gullaldar stórvirkin sem bara hafa ekki verið jöfnuð, ekki hafa komið til kynslóðin. Og til þess að ná þeim stað, til þess að fá jafn hæfileikaríkt fólk í þetta land, þá þurfum við að kynnast útlendingum og eignast með þeim börn. Við þurfum við þurfum erðafræðilegri fjölbreytileika heldur en við erum. Því að þetta fólk sem kom til landsins og þetta fólk sem lifi hérna var miklu fjölhæfara, fjölbreyttara, með fleiri hæfileika heldur en kynslóðnar eftir og heldur en við. Og ef við ætlum að ná sömu hæðum þá þurfum við að elskast við útlendinga og blanda genum okkar við þá. Það er líka þrælahald. Þetta make Iceland great again. Það er ekki smá þræla dæmi. Þræla? Já, ég er að auðvitað var það sorglega við þetta. Það var auðvitað þrælasamfélag. En ef við segjum að það var líka fjölmenningasamfélag, þetta voru ólík gen, þetta voru auðvitað, írskar og baltneskar konur og norræn menn og það er sorglega í stöðunni. En það sem gerði síðan, það var til genablanda og menningablanda sem bjó til þetta kraftaverk. Og menningablanda er þannig að við sögðum keltneskar sögur á norræna tungu. Nákvæmlega, til dæmis. En við vorum náttúrulega aldrei, og erum ekkit neitt voða erðafræðilega hrein hvað sem það nú hans gæti þýtt, sko. Það er ekki þessna sem að þetta fór á hausinn hjá Kára, eða hvað, íslensk erðagreining. Ég meina, þetta var pínu svona sagan sem hann seldi auðvitað var að við erum hérna með
einangraða eyju í Norðurhöfum og við vitum rosalega mikið ættir, við getum rakið allt eins og það sé ekki daldið óskilgetin börn og rangfeðruð og svo framvegis og þannig að við erum með svona rosalega loka mengi þar sem getum við dreigið út úr þessu alls konar upplýsingar arfgenga, erfðir og sjúkdóma og svo framvegis. Sem að hluta og kannski rétt, sko. Við erum allavega ekki eins lokuð og hann held ég með fullri vinningu fyrir Kára, hann örugglega að horfa. Ég held að þetta sé aðeins flóknara, sko, og ég meina að við höfum alltaf verið í samskiptum við aðrar þjóðir og fólk hefur alltaf rekið okkar fjörur hér. Jú, sko, það nefnilega málið, þetta kallaður erfðafræðilegu fjölbreytileiki. Ef maður gerir rannsókn á gömlum kumlum á Íslandi og genum okkar í dag, þá kemur ljóstar allt annað fólk sem býr á Íslandi í dag heldur en kom til landsins og finnst þar getur þetta ekki verið the good old times. Við erum ólík genafræðilega í erfðafræðum fjölbreytileika. Það er ekki að segja það Evrópumenn. Ef þú tekur 1000 ára gömul kuml frá Írlandi eða Noregi eða Baltum, þá þetta nokkurn veginn sama fólki. Hvað gerðist á Íslandi? Það eru 2 erfðafræðilegir flöskuhálsar, það eru einhverjar hræðilegar móðuharðindin og gefjórinn skorinn niður í 20.000 og 30.000. Þannig að afkomendur Íslandinga í dag eru bara afkomendur þessa hluta sem lifði þetta af. Það þýðir það kom til landsins fjölbreyttur skógur af alls konar trjátegundum og eftir 1000 ár bara birki eftir, og smá reyniviður. Og þess vegna þurfum við að planta öðrum tegundum. Títrandi smáblóm eftir. Ég ánægð að heyra þetta mörguleiti. Mín gæfa í lífinu hefur verið svo að hafa alist upp á útlendingi. Móður minn var sænsk og barsmóður minn írskur og seinni maður Mið-Evrópa, austurískur og máu minn finnskur. Standaði mjög vel. Valla þú getur verið með henni umræðum. Ég segi það og faðir minn norrlendingur og svo mikill norrlendingur að hann tók með sér akurist keaskir til Húsavíkur til þess að halda í stofnin. Það eru genin. En þetta var ákvæðlega, ég hef oft skoðað þetta sem mikla gæfu að því leiti að til dæmis mamma spurði mig reglulega, Íslendingar hafa tendensi og vilja að gera þetta svona og svona, hvað finnst þér það? Og ég átti ekki að vera svona til dæmis í Svíþjóð myndi þetta vera öðruvísi, þetta væri dónaskapur, þetta er gott hjá þeim, við eigum eftir að læra þetta í Svíþjóð og margt svona glögti gestsaugað. Fyrir utan það og tala nú þegar írska blóðið kom inn í börnin, ég bara vissi að úr þessu íslenska og írska samkrulli yrði dásanlegu kokteil og það hefur gefist því að okkur hættir ég sko og við til það er til dæmis kímnigáfan við þurfum að passa okkur að missa ekki hana við erum svolítið góð með okkur og þeir eru náttúrulega miklu betri í sagnamennsku og fyndnari þeir gera aldrei grín af einhver þeir gera grín að sér og við erum ekki mjög góð í því við erum alltaf að læra það auðvitað getum við það líka en Herðu, mér langar að taka upp eitt þráð, af því að þú varst að segja að þú væri síðast Íslendingurinn, eða við. Og ég hef stundum sagt þetta af ýmsu tilefni að þegar ég var ungur og þá taldi ég að ég yrði að lesa Laxness og Þórberg og það dótt allt saman og Íslendingasögunar bara til þess að fá að setja sér þetta á borð og taka þátt í umræðinni. Börnin mín upplifði það ekki. En hins vegar að því að þú varst að nefna sko barnið þitt að dóttir mín var að lesa Sjálfstætt fólk og hún bara ræður ekki við það hvað þetta brilljant bók. Eldri börnin mín að því að svona börn í 2 hólum þau bara Laxness og aldrei snertu að neinur á því. Þannig að sumriti þá er það þannig að höfundar bara koma til ólíkra kynslóð og við stjórnum ekki til því. Ok, en við erum með það því þú tarfst að tala og vísar þá aftur í Good Old Times sögutími og svo ertu líka að segja frá því að það vilja rofna frá því. Og einhvern veginn getur við sagt að erum við menningin sem var til þá, til dæmis segjum við værum í Kaíró, að þá efast ég að hvað Good Old Times í Egyptalandi, það er náttúrulega píramídarnir, ég heldur hugsa ekki þannig, og ekki einu sinni Grikkinni, sko. En Kínverjarnir gera það. Þeir eiga 3000 ára eða meira, 3000 ára samfellda sögu. Eigum við samfellda sögu aftur til sögualdar? Eigum við samfellda sögu? Við eigum samfellda sögu. Upplifir þú að þú sést bara að þetta sé þitt fólk? Já, mér finnst það. Okay. Sko, söguöldin farið að þinnast aðeins því mér finnst, ég hef meiri smekk fyrir móðurharðindunum og þessu harða lífið, fátæktin, allt sem við skömmumst okkur svolítið fyrir og minnimáttakendin landlæga sem er svo ríkjandi í dag. Mér finnst hún vera hluta því að gera upp
fátækari tíma og vera stolt af því að þetta fólk, þessi 3 sem lifðu þó af. Já, ég bara dáist svo mikið að hvernig fólk kom staðið svona erfið skilyrði. Í rauninni meira heldur en þegar allt gekk vel og nóg var borða, þó maður vil ekki alltaf halda öllum í lágmarki og engin listamannalaun og allt þetta, það skapast ekkit endalaust út af einhverjum svoleiðis harðindum. En já, ég er stolt af fátæktinni sem ég kem upp úr. Það er eftirlifandi. Já, vera komin af þjóð sem býr hér, þetta er alveg mörgun maður geta búið hér. Ég er ekki vissur að til dæmis Danir horfum við eitthvað 1100 ártur í tíman. Good old times og þeim er hérna Matador. Já, það er Matador, já. Þeir bara sjá ekki lengra. Það er þeirra svona samtíða saga. Sko. Þegar þeir réðu við Svíþjóð og þegar þeir náðu einhverja á Norðurlöndunum, þeir eru mjög stoltir af því og svo var þetta svona fram og tilbaka þar, eitthvað samspil. Ég held að það sé alltaf kergja á milli þeirra, eins og Svíjar og Finnar, það er alltaf smá kergja. Þessu kom fram í dönskur konunni. Þeir fýlur upp ártölinn. Fýlur upp ártölinn, já. Öllum stríðum. Já, öllum stríðum. Já. En ég fyrirgefi þetta náttúrulega algjör rassismi að tala eitthvað söguöld og menninguna. Á nú að bakka með allt. Já, ég ætla að bakka með þetta, en þú veist, ég meina eitthvað, en þetta er bara auðvitað teika á þessa hugmynd, eitthvað, make Iceland great again, við hvað er það miða? Mér finnst þetta nefnilega bara mjög gott, því akkurat sko, til hvers, einmitt bara þessi spurning, sko, hvert í ósköpunum viljum við fara, og auðvitað sko svona, það svar sem að skýtur náttúrulega bara fyrst úr kollinum auðvitað söguöld, við erum alltaf í skugga hennar og hún einhvern veginn okkar gullaldar tími og allt þetta, þannig að þetta er mjög skemmtilega uppásnúningur á þetta og einmitt með Danmörku þá verður þetta svo svakalega útlendingahattursflokkur en það Dansk Folkeparti hann var að ná almennilega flugið þarna í byrjun aldarinnar þegar ég bjó fyrst í Danmörku svona eitthvað, já ég reyndar að fættist þar en svo, já ég bjó þarna í byrjun aldarinnar og það var alveg nákvæmlega þetta sko, þetta er svo óbúslega svona, hvað maður kalla svona klén mynd af Danmörku sem er svo sem að þau sjá fyrir sér, þetta er aðalatriðar það er eiginlega allir hvítir og kallinn vinnur úti og konan er á heimilinu og það er sægur af börnum og hérna það er allir lesa dagblöðin Ég var eins og í bíó og það var svona skjáulýsing frá þeim þá var það svona hvít fjölskylda að borða svínastekk því að múslimar borða ekki svín þetta er Danmörk án múslima það er reyna Danmörk þannig þeir auglýsa svona og þetta var fyrir sko 30 ára sem við alltaf Kannski þurfum við líka að vera aðeins á varbergi fyrir því, eða varbergi, það er eins og við segjum, við erum hrædd tungumálið og ég held að séu mjög margir að vanda sig með íslenskun, eða ég verð við það að reyna að hætta sletta og reyna að hugsa fjölbreytileika orðana yfir tilfinningar og upplifanir og annað slíkt. Líka ungt fólk sem fer svona smátt og smátt mögulega að sjá sér hag í því að tala fallegt mál. Það gefur þeim meiri status, power eða kraft og virði eða þau hækka í virðingasteganum en það er svo hætt við því að þetta getur orðið hægri sveifla eða þarna fara að koma einhver svona réttrúnaðar hugsun í eða einhver yfirstétt innan tungumálsins. Þetta getur stór hættulegt, það getur verið það. Ég tala gott mál sem þýðir það að ég er ekki innflytjandi. Til dæmis. Og ég er alin upp á heimili þar sem var töluð íslenska. Þannig að þú heyrir það þegar ég er að tala að ég er hreinn. Þetta getur verið stórhættulegt. Ég veit það. Á þess að ég ætla að vera að hvetja allar til þess að tala. En það er gott í öllu þessu samtali núna og bara fólk ber svo mikið kvíði við því að það ber kvíðbúið við því, guð, ég vanda mig svo núna að íslenskan sé að renna sitt skeið. Mér þykir óskaplega vænt tunguna og þá þurfum við að hugsa þetta, við þurfum að setja þetta jafnóðum á borði hvað það þýðir fyrir okkur. Já, íslenskan er auðvitað bara breytileg og ég meina við þurfum að vera opin gagnvart fólki sem talar íslensku með reim og svo framvegis, ég meina bara fólk sem talar öðruvís íslensku, það er bara enn einhverja standard íslensku sem við höldum öll og við vitum hver er, en leið er bara mjög flott að krakkarnir séu að lesa Íslendingasögurnar í menntaskólanum og séu svona látin taka það svolítið alvarlega og þau eru svona eitthvað að læra einhver tilsvör og svona. Þú fara að tilaka sér það í meira mæli, held ég. En ég meina auðvitað, tungumálið er aðal valdatæki okkar á spili og það er náttúrulega það sem við þurfum að gera líka fyrir okkar skipbrotsmenn sem koma að hinga, það hjálpa þeim að læra íslensku og það er rosalega pottur brotin því að þau þurfa mikið að leggja á sig sjálf og fá ekki mikla hjálp. En þetta er svolítið interessant varðandi sviðslistir að
mér þykir svo óskaplega vænt það að heyra nýja íslensku á sviði. Það að segja brotna íslensku með hreim. Því það ein af röddum framtíðarinnar. Og mér finnst það stundum gerast þegar maður heyrir manneskju sem með hreim, að hún getur tekið svona annað sjónarhorn á eitthvað orð sem fær svo vængi. Algjörlega. Og það búið að vera svo mikið lengi ákveðin svona, einstrengisleg hugmynd tungumálið í leikhúsi að það þurfa alltaf að vera nánast eins og eitthvað ríkist íslenska, sko. Og þetta náttúrulega bara eins og með höfunda, sumir höfundar skrifa bara, það eru allir jafn klárir, hver einasti karakter vitti, skilur við, og nota ekki málsnið eða reima, og þetta geta það ekki fjallað stéttaskiptingu eða neitt, sko. Sem bara því miður bara gegnum gangið í íslensku leikhúsi, sem að þeir bara ráð ekki við það vegna þess að það tala allir sama tungumál. En ég hugsa mitt með að tala sama tungumál að ég ekki alveg upp á Íslandi og ég tala alveg stundum vitlaust og eitthvað smá bjagað, en ég kom alltaf til Íslands og var hjá ömmu minni. Hún sletti fullt á dönsku, það þótti fínt. Það fínt, og latínu líka. Já, og ég man ekki hvenær ég hætti að segja alltan fortof og alls konar og sá andlitið og svo var ég skrifað í dagbók, svona skrifað hjá mér, kúlstelpuna segja ekki alltaf, þeir segja svalir. Ég vissi ekki að vera íslenska frekar en danska, það var bara eitthvað gömul kona sem talaði við mig og ég bara hlusta og ég talaði eins og hún. Ég held ég væri bara að tala eins og, en ég hugsa stundum hvort að íslenskan hafi ekki alltaf verið að breytast og hvort þessi standard sem við þekkjum sé kannski ekki eins standardhæfur og okkur finnst í raun. Ég hef nokkur svona orð sem ég nota til þess að hækka mér status, eins og in generali, getur sagt, sem beint frá Laxness, in generali. Og svo segir líka paradox, narratíva og interessant. Þetta eru flott. Núna þegjum við öll bara eftir að lotning. Ég svarar í spil. Það sýnir hvað ég dúpur. Já, mann verður ekki að vænt tungumálið og treysta því og geta tekið þessa umræði mitt að það er alltaf á breytingu og bæti við sig slettum og orðum. En þegar það fer að halla þannig á og við finnum, ég var að handleika á hvað belti, leðubelti og rétti síni mínu 23 ára og ég sagði þetta leprara og hann bara, leprara, það orð? Þú veist, það svo ótal mörg orð sem manni tóm sem þau þekki ekki og nota ekki og ég tím ekki að missa þetta. En maður þarf að taka alla umræðina eins og í leikhúsi og í fjölmiðlum að leyfa fólki sem talar brotið að njóta sín. En hvað finnst ykkur fólk sem slettir mikið ensku? Og það segir oft tvöfalt, ensku og íslensku. Segir bara, þú veist, ég veit ekki. Það segir með texta. Já, það kemur alltaf bara. Mér finnst það kostulegt að sem að heyrir að fólk segir íslenskt orð, kemur svo með enska orðið, eins og enska orðið sé frummyndin. Já. Áttast ekki á því að þetta sé sikkur, sko. Maður vinnur mikið með þetta upp í háskóla, sko. Að fá þau til að treysta íslenskunni, sko, náttúrulega, ég segi nú bara alltaf við þau, sko, þegar ég fæ að kenna fyrsta ásnefn, þá segi ég, þetta er eini staðurinn í heiminum þar sem við stundum heimspeki á íslensku. Þú getur tekið háskólapróf í heimspeki á íslensku. Pældi því. Það er bara ansi merkilegt. Ég var náttúrulega búin að kenna í 20 ára að ég fattaði þetta. Og þeim finnst þetta náttúrulega merkilegt og þau svona hækka svolítið í sætunum við þetta. En einmitt, sko, þau þurfa akkurat að skilja, maður má bara alveg hugsa á íslensku. Maður þarf ekki alltaf að vera með einhver erlend orð á bakvið. Mér finnst alveg eitt af versta sem ég lendi í er að mæta á fyrirlestra sem að fólk, bara þá verðum við að tala sjálfa fræðamenn, ekki nemyndurna, sko, bara að halda fyrirlestra það sem að eiginlega þau treysta augljóslega ekki nýju fínu íslensku orðum sem þau hafa flett upp og alltaf með enska orðið með. Og jafnvel þegar þau að presentera sjálfa tala, þá nota þau enska orðin. Ég ætlaði með þess að búa til kenningu það að verða þess að enskan er svolítið svona nafnorðadrifin og í námi þá hugtakagreining skiptir miklu máli og það við smitast yfir íslenskuna þessi hugmynd að við ættum að tala út frá skilgrindum hugtökum sem ekki þægilegt á íslenskuna því að við erum frekar sagnamál og viljum bara setja hlutin í samhengi að þetta sé eiginlega eitt mesti skaði sem er orðið af Roðna, hvernig er það á ensku? Blush. En að blána? Bluish. Turn blue. En að morgna? Morgna? Íslenskan á fullt af svona sagnorðum sem við skiljum leið sem ekki til
Já, sem eru bara eru nafnorðakonstruksjónir í ensku. Þetta alveg bara því að svona ég held að það skafi í almennri umræðu til þess í pólitík og svona af þessu að vera búin að flytja allt yfir í skilgreind hugtök í staðin fyrir að vera að tala út frá sögum. Ég held að þessi stórkostlegu menningarlegu skaði. Það er líka bara mun á hvort við tölum í nafnorðum eða hvort við tölum í sagnorðum. Þegar við tölum í sagnorðum þá lítum við meira svona á það sem erum við meira að horfa á tíman, ferlið og þróunina, en nafnorðin eru svona meira eins og hökun í stein. Danir eigi ekki svona orð yfir harðsperrur. Þeir nota sænst orð. Treningsverk, segja þeir. Þeir eigi ekki hugtækið. Treningsverk? Já. Danir eigi ekki hugtækið yfir harðsperrur. Já, fór færli maður treningsverk. Segir þetta ekki. Jú, þetta segir þetta. En stara, minnst það vera orð sem mjög fáir eru með öðrum tungumál. Með störu. Já, við erum störu. Það segir mikið Ísland. Ég veit það. Það torfbænum með störu. Hvað annað í boði? Já, þetta glæsilegt. En lifum í heimi það komin niður á jörðina. Við erum opnari hvert menningu annara og sömuleyti erum við náttúrulega kannski erum við svona heimi að við þurfum eiginlega að hafa tök á amerískri menningu bara til þess að geta skilið heiminn. Ég held að fyrir ekki bara þetta með tungumálefi er svona eins bara að því að amerísk menningu við vorum að tala um ensku. Ég held að við þurfum bara að tala íslensku eins mikið við getum og svo hefur við að kunna mörg tungumál, ekki bara ensku. Og það er aðalega það sem ég var það er mikill galli. Ég held að segja að það greina mér þess að galla í íslenski pólitík að þeir sem eru í íslenski pólitík þau horfa bara til Englands og Bandaríkjanna. Og við náum eiginlega ekki að endurnar íslenska pólitík með einhverju deglu sem er í öðrum löndum. Ég held að það sé bara mein. Já, vonandi horfum við nú ennþá töluvert til Norðurlandana eða það ekki. Mér finnst þetta Trump-sjó, þetta óþolandi Trump-sjó, við eigum að snúa okkur frá því. Við eigum að hætta að pæla, hætta að vera á Trump-sjónu. Og þú átti ekki að vera með hana þátt sem Trump, þú átti að vera með þátt sem heitir bara norræn pólitík. En það er alveg við fjalla eitthvað í það sem er að gerast í Finnlandi og Danmörku og svona. Við erum líka með stórar sirpur Kína og við erum með alls. Já, bara ekki þetta tröllana, ekki tala þá, sko. Fyrir ekki. En tröll, er það ekki svona okkar menning svo? En ég ætla svona að reyna að draga mynd það sem að segjum að bara heimsmenningin öll saman er bara eins og hafsjór og svo er íslensk menning eitthvað kortappi sem er það. Og hún er ekki fullburða. Þú veist, á ekki vera það. Við erum bara tengd öðru og eitthvað svona. En ef við erum í þeirri stöðu, segjum við erum í business, þá myndum við hugsa, við erum að skilgreina í hverju við erum góð og rækta það sérstaklega. Ekki vera að sóa tímanum í að gera það sem aðrir eru hvað sem er að gera. Er eitthvað viti í þessari hugsun? Já, pínu. Íslensk menning er náttúrulega bara, þú veist, það er bara að búa á Íslandi, það er íslensk menning. Það er bara að vera hérna á þessum kletti í þessum norðurhöfum og eitt sem er kannski eitthvað svona sem hægt að segja sé eitthvað sérstæða fyrir Íslendinga, það er þetta að saga okkar er svo ótrúlega einföld að því leitinu til að við komum og tókum þetta land en það var enginn, við þurftum ekki að drepa neina frumbyggja. Ok, það voru þessi paparana en þeir eignuðust eðlum átti samkvæmt ekki börn. Þannig að við vorum ekki, það er ekki þjóðarmorð til grundvallar hjá okkur og það er heldur engin svona blöndun einhverja endalok Rómaveldis þá koma allir þessar þjóðir barbararnir og leggja landi undir sig og tilverður eitthvað sem heitir frankar eða eitthvað og germanar og við erum ekki með neitt svona, við erum bara einhver hópur sem kom hérna og svo blandast auðvitað eitthvað áfram og einhver samskipti. Þetta er svolítið spes og ég held að þetta móti okkur dálítið mikið, en ég man ekkert af hverju ég fór að tala um þetta. En það er náttúrulega eitt sem við höfum aldrei horfst í almennilega augu við, allavega ekki í kennslubókum í gagnfræðaskólum, að þetta er þrælasamfélag, þetta eru mansalsmenn. Þetta er ótrúlegt ofbeldissamfélag og þetta er svo merkilegt hvernig þetta deyr út á nokkrum kynslóðum en þú veist, þegar verið að tala hérna í gamla því að víkingarnir voru ekki alltaf að ræna og drepa, þetta voru verslunarmenn, þú veist, en sögulega segja, víkingar voru verslunarmenn með fólk eða þeir voru ekki að ræna og drepa og þeir voru sérfræðingar því að finna þræla og flytja þá til Norður Afríku og þar var besta verði fyrir geldan kallmann, þannig að þó það voru mikil afföll, þannig að þeir voru mikið því að gelda kallmenn og mistu kannski 60% þá og selja þá sem geldinga til Norður Afríku. Þetta er okkar kultúr, sko, þetta fólk, þetta er stéttin og þetta er ofbeldiskultúr sem kemur hingað. Við erum bara gott að því að horfast í augu við þetta því það er svo stutt í grobbið en það sem er allt sem er vel lukkað. Og líka vilja öll vera af víkingaættum. Þegar þú varst að tala, þá var ég að hugsa að því að þessi vera að þrönga okkur öll í að lifa sömu söguna.
Þannig að við erum Ingólfur og Hjörleifur. En við erum ekki Dufþakur sem að drap Hjörleif. Brastu eiginlega með eini maður sem að gerði heiðarlega uppreisn á Íslandi bara að leiða það mætti. Og við ætlum að vera með hann á Arnarhóli og við ætlum að vera að tala alltaf um Dufþak sem að fyrsta uppreisn, alltíð uppreisn á Íslandi. Það bara veit ekki hver hann er. Þetta er fyrsti atburður Íslandssögunnar. Þú veist að uppreisn þessara ágæta fólks. Káss af hugmyndum þarna að vinna úr, sjáu þið bara. En ég líka svolítið að tala fyrir utan að við eigum að halda uppi alþýðubyltingunum sem við erum að rekja það alveg svo konur sem að finna sína sögu, þá verður við náttúrulega að finna alþýðusögun okkar. En það er líka þessi, því við erum svo fá, þá er alltaf verið að þrönga okkur í að lifa sömu söguna. Sem er alltaf saga sigurvegaran eins og þetta. Ég passa aldrei í það, sko. Nei. Mér finnst mikilvægt að benda líka á það að við verðum ekki menningarþjóð nema við förum í burtu og komum svo aftur. Við erum svo fá, einangruð og svona kannski sjálfhverf, við verðum það og það er stundum til góðs vegna þess að það verður svo mikið frumkvæði. Það er líka frumkvæði hjá öðrum þjóðum í allri menningu en ég upplifa bara mjög sterkt sjálf og er komin á þannig fólki að það er bara nauðsynlegt að kunna meta heimahagana með því að missa þá eða fara frá þeim og koma svo aftur. Ég saknaði tvenns þegar ég bjó 8 ár á Ítalíu. Það var að sjá ekki sjóin og hafa ekki þetta pláss og ég áttaði mig á því plássið er í rauninni ég sjálf og þetta er það sem Ísland hefur gefið mér og farið mest í taugarnar á mér eilíft rok og kalt og þessi mörk að þessi valla hægt að búa hérna en það er eiginlega hægt sko, það er alltaf lognir ekki já, maður er náttúrulega inni mestanpart en það kemur ákveðin frumkvæðiskraftur sem ég finn ekki einn sterkt fyrir til dæmis í Evrópu, nú sæki ég mest í Evrópu og ég kann að meta þetta sem eitthvað sjálfsagt sem hefur komið með bara því að búa hérna og alast hérna upp. Hvar varst þú alveg upp? Í Frakklandi. Já. Hvað er í Frakklandi? Í París. Það er Frakklandi er ekki eitt. Já, ég veit að mér langa að hljóma eitthvað aðeins meira cool, ég get verið ykkur staður frá Frakklandi en ég bara frá París. Það er bara mjög cool. Það er nú ekki slæmt. Já, en ég meina það er kannski ekki fjöll, en svo er ég ættuð frá bara Íslandi í Frakklandi, sem er í miðju Frakklandi, sem bara lítur alveg eins út. Það er líka eitt annað sem ég ætlaði að segja með það að vera að búa lengi erlendis eða vera erlendis. Þá finnum maður það, maður er aldrei fyndinn á öðru tungumáli en manns eigin. Maður getur stundum... Já, maður nærði og maður verður svo glaður. Já. Ég maður einu sem fyrst er að Amerikani hlóa mér á ensku. Ég var svo glaður. Ég veit, maður var ekki aldgengur einhvern veginn hjá öðrum þjóðum. Ég man nú bara þegar ég var orðin sko nógu góður í dönsku til að geta hleiðað bröndunum hjá húsverðinum í byggingunni eða stúdendagarðinu sem ég bjó sko. Hann talaði rosalega hratt og ég gæti ekki fyrst með en þegar ég var farin að geta einmitt sko hleið og reyni aðeins svarað fyrir mig þá eftir 3 ára eða 4 ára eitthvað þá fannst mér, nú er ég bara þokkalega góður í dönsku. Þannig að já, húmor er mikilvægur og en ég minna við erum akkurat eins og Kristín er að segja þetta gæti verið eitthvað þjóðareinkenni eða svona þjóðar einhver rauður þráður að þessi þörf fyrir að fara út og koma aftur sem ég til dæmis ég bara held ég geti fullyrt að Danir er ekki með þetta á sama hátt þau fara oft í eitthvað svona taka svona sabbatsár og fara og ferðast heiminn fara í svona einhverja langferðir en þetta að fara og nema og búa erlendis leggja stund á nám og svona flytja í annað land og vera alltaf á torgum eins og Laxness kallaði það sko maður er alltaf að vitna í Laxness við þetta ból það er eitthvað sem við höfum og er dálítið svona við allavega er svona algengt með Íslendinga og líka bara vegna þess að við höfum ekki verið með háskóla sem að gæt menta mann allavega upp í doktorinn eða eitthvað að fólk komið ekki út í náms. Það er rúglega að skrifa doktorsríkir þetta. Þetta sé eitthvað sem við getum dregið hringutanum. Þetta við erum mentuð á ólíkum stöðum og komum heim. Og það var einhver pólitíkusur ráðherra sem ég heyri tala um þetta og hann sagði það er mjög sjaldgæft að vera hér í veislu og þú ert býnað stjórnkerfisins og það er sko, fólk er mentað frá sko 30 þjóðlöndum, skilur við. Þessi er með gráðu þaðan og hinn og þaðan og allir eru komnir hér saman og þetta er einstakt, sko, einmitt, í öðrum þjóðlöndum er meira minni fólk mentað í sín eigin háskóla. Gíja, þú var eina létta spurningu. Hver er munur á íslenskri og franskri menningu? Það er bara mjög góð spurning að því ég fann bara þegar ég flutti hingað ég var búin að vera einhvers konar túrista Íslandingur alla ævi. Mamma ólst upp á Íslandi samt eiginlega ekki og þannig hún er með svona bjagaða hugmyndi hvað er að vera Íslandingur líka því að maður kaupir ópal og maður tala um þetta, gott vatn og alls konar og hún tala gott mál og svoleiðis. Svo þegar ég flytt hingað ég var svo mikill Íslandingur, ég var búin að vera Íslandingur í frönskum skóla og alþjóðlegum skóla, ég var ótrúlega mikill Íslandingur svo kem ég hingað og ég fekk í alvörni menningasjokk að því ég held að þetta væri mín menning og ég þekkti allt. Ég veit ekki, strákur mér ofta að segja eitthvað dót sé
þetta sé eitthvað franskt í mér eins og eitthvað, hann megi ekki sofa í rúminu sínu þegar eitthvað að gista, hann verður á gólfinu, hann alltaf gæti eitthvað rosa franskt í hann, eða hvernig vil hann borði mataborði. Ég veit það ekki. Ég held að stundum, ég held að sé mjög svona margir fletir sem eiginlega dálítið svipaðir, sem dálítið mikil ást fyrir menningu og gamla menningu. Og mér finnst það að vera eitthvað sem ég held að fólk gleymi dálítið að í báðum löndum þetta dálítið það sem það gengur út. Þannig frönsk menning náttúrulega miklu þykkari og tvískiptara samfélagi. En það þýðir líka þegar kemur ný menninga, ný tónlist og núna sér maður mjög mikla nýja tónlist sem koma frá Norður Afríku sem náttúrulega á frönsku en samt öðru sér tungumál. Það smá sami núningurinn. Það eitthvað, fólk ekki alveg að fatta hvaðan þessi nýju orð að koma, af hverju maður að segja þetta. Þetta samt franska, bara svona öðru sér mynd. Kannski það líka smá að svipa með íslensku, ég veit það ekki. Þetta samt eiginlega sama land, þetta bara evrópsk land og allir eitthvað. Eitt sem ég bjó 1 ár í París. Já. Og eitt sem mér fannst ég skynja var að Parísarbúar, eða frakkar, þeir svolítið góður í að ræða málin yfir kvöldverðarborðinu og hafa ólíka skoðanir. Miklu betri en Íslendingar. Já. Sem oft taka það ef að þú ert ekki sömu skoðun og ég, þá móðgast ég þessi persónulega árás að mig að þú sett ekki sammála mér. Og býður ekki ammali mig. En þetta fannst þetta frakkarnir eru rosalega reiknir í þessu. Og rífast alltið. Já, þess að vera, þú veist, að taka það einhvern veginn persónulega inn á sig, sko. Við mættum læra þetta frá. Margir eru betri en við í þessu. Ég hef aðeins verið í Fraklandi líka og ég bara mann eftir, fyrst, maður bara eitthvað horfa á sjónvarpsfréttirnar og það voru kannski eitthvað mótmæli og svo tekið viðtal við fólk og það bara alltaf, fólk sem fær mikrofónin hérna upp í kjaftinn á mótmælum, það kann alltaf að koma fyrir sig orði. Það er bara alltaf svo örugt með sig og getur bara fært rosalega flott rök og kann að tala í 30 sekúndna bútum og allt maður bara sem er vá, þú veist, þetta eitthvað annað en hér. Þar eru Danir fyrst með frábæri. Þeir eru ótrúlega góður í þessu. Þeir kalla þetta framleggelsi. Og þú veist, maður sér bara, ég áttu börn bæði í íslenskum skólum og danskum skólum og það er himinn og haf. Hvílíkur þumbara háttur að hlusta á íslenskan skóladjóra tanja upp og það kennari á velkomni nefnið. Maður bara horfir á þetta. Af hvað hæli var þetta fólk dreigið, getur maður hugsa fyrir ekki. Þetta er þátturinn hæðst að íslensku menningu. Já, en sko, svo sér maður í dönskum skólum, það er bara heimspeki. Það bara kemur blaðalaust og talar innblásandi tilgang menningar og menntunar og akkur börnin eru hérna og hver er bla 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 og maður er uppljómaður og ég hef upplifið þetta nokkrum sinnum. Bara hvílíkt, þetta voru bara skáld og það er bara annað hver maður og því maður þetta bara alveg sjálfsagt. Já, nú ætlum ég að koma með alveg algjörlega óleifilega staðhæfingu en ég held að hér séu yngri kynslóðnar jafnvel að taka okkur fram Benni. Þú eru alltaf verið fullkominn hvað þetta var þar en ég finnst almennt svona að maður sé krakka núna í viðtölum hérna á RÚV þá eru þau bara tiltölulega góð að koma fyrir sig. Það sem byrjaði að kenna þetta í skólum. Já, þetta kom þessi viðtöl hvað var skemmtilegast og þá finnst mér þau bara jafnvel vera farin að geta afvopnað fréttamannin sko. En ég er sammálaði með að Danir eru ótrúlega góður í þessu eins og frakkar. Mér fannst þetta þegar ég kom til Írlands að þá bæði var það stundum settist ég á borð hliðin á svona hóp og bara hlustaði og hugsaði hvernig stendur á því að allir við þetta borð eru bara stórkostlegi sögumenn. Og kannski þetta kaþólskan að þau verða í stóru systkinahópi þá verður náttúrulega að segja eitthvað vitið til þess að reyna að hlusta. Og ég var að svo verið að keyra og hlusta á útvarpið og var svona við skulum bara opna fyrir símalínuna og allir sem komu inn kunna segja sögur og þau drógu bara myndir af ástandin í húsnæðismálum á Írlandi bara í gegnum einhver tíma og ég hugsaði við erum ekki söguþjóð sko. Og Svíar, þeir eru svo góður í að búa til vísur, hafið tekið eftir annað hver Svíi, finnst bara sjálfsagt að hann ekki að geta sami tækifæriskveðskap þeir gera það tækifæri og þeir rýma, þeir eru kannski ekki með íslenska stöðlarsetning og bragarhætti sem þeir þurfa ekki að kljást við en á móti kemur þá allt auðveldara fyrir þá og það eru bara allir bara Cornelis Resvik eða eitthvað þú veist og búa til sína vísur, þetta finnst Svíum sjálfsagt þetta geta þeir. Mér finnst það smá stressandi að því nú erum við að tala svona eitthvað nýtt Ísland eða svona nýja menningu og mér líður pínu svo núna þurfum við
búið til vísur í okkur svona hugmynda hvernig nýja Ísland verður. Er það ekki smá stressandi? Erum við alltaf að fara Nei, við verðum bara vísu. Ammæli, heyrðu, við skulum hérna, ég ætla bara yrkjaðum þig smá svona vísu og svo slagi nokkra hljóma og ég get nota gamalt lag og svo spila ég aðeins svona eitthvað svona vinalegt þig og ég bara býð það til og það ekki mál. Svo getur maður líka bara tekið eitthvað á bændablaðinu sko. Alveg rétt. Þetta í rauninni allt ef maður hugsa þetta sem gjafir, ekki áþján, þetta svona afslöpi gjöf inn í menninguna og inspirerandi og smitandi, þá getur það orðið svolítið góðs og myndar ekki einhverja svona pressu. Þetta andkapitalist í fíla. En akkur haldið við sem að tala svona? Við erum að tala svolítið eins og íslensk menning sé svolítið að þinnast út, horfa til annar sem eigur að betri gjafir og eitthvað svona. Getur það verið að inn í okkur sé eitthvað svona ótti að þetta sé kannski að bara þinnast út og verða ykkur undarinn að hjá? Sko, það í okkur líka Jón Hreggviðsson, þegar allt farið til fjandast þá gerum við það með stæl. Og ég held að þetta Kveikjum í helvítishúsinu. Kveikjum í helvítishúsinu og öllum bókunum og við bara munum þetta. Svo bara björgum við okkur. Það kalt og erfitt að búa hérna. Það miklu auðveldar að vera á Norðurlöndum. Mér finnst bara, ég var að komin heim í svona einhverja dúnsæng því ég kem til Norðurlanda bara, því ég ekki oftar hér. Svo eitthvað við Ísland þar sem einstaklingseðlið öflugra. Þú veist, það svo kalt úti. Ég fer ekki út með gítarinn að sama léttgleika, ég bara hopa inn í útidyrahurðinni. Þetta gefur okkur karaktereinkenni sem ég finnst æðisleg. Þess vegna fannst mér geggjað að koma heim. Ég varð aftur fyndin á Íslandi. Þú veist, húmórin var alltaf kaldhæðin og harður fyrir þess að Ítali og... Það er svo leiðilegt að útlendingur. Já, maður alltaf að verja Ísland og tala Ísland í því ekki, en við erum með sérstöðu upp á Íslandi til góðs og já, allavega. Ég finnst þetta að vera það besta af íslenska menningu að okkur finnst einhvers staðar við ekki vera nóg. Og þess vegna horfum við oft jákvætt út og komum með eitthvað. Bara eins og Fjölnismenn. Bara eins og Jónas Hallgrímsson sem kemur með erlendan bragarátt og býr til Gunnarshólma. Þetta akkurat þetta. Við erum ekki nóg, við þurfum að bæta hvað þetta frábært. Þessi afstaða það besta við okkar menningu. Já, svo er líka sameiginlega ábyrgð á menningunni sem að veldur því að þegar þú ert á Ítalíu en ekki að tala íslenska menningu en ef ég hefði hitt þig á Ítalíu þá hefði þú byrjað að tala íslensk samfélag bara á staðnum. Held ég ekki. Ég var svo ánægð. Hefur aldrei hitt Íslendingi í útlendingu? Þú ert alltaf með Ísland með þér á herðunum svo. Já, sko, maður náttúrulega hvergi meiri Íslendingur enn í útlöndum. Þú ert alltaf Íslendingurinn og allt þetta og svo, ég var í Kanada í námi og ég var endalaust að útskýra þetta með Golfstrauminn. Það voru 30 stiga frost og vindchillfaktor upp á 60 og eitthvað og allir bara, you must be used to this og ég bara, nei, það sko Golfstraumurinn og bla bla bla, halda þess að ræða aftur og þannig að já, maður náttúrulega aldrei meir Íslendingur en bara í... En þessi svona sama ábyrgum að við eigum þú talar áðan þegar fólk fer á mennta sig út allt. Gamla hugmyndin var svo ferð að menntaði fyrir Ísland. Þannig að þú ferð og lærir hagfræði í Austur-Þýskalandi fyrir Ísland, kemur svo heim og ert að vinna með þeim sem að læriðu í Princeton. Já, þetta bara eins og allar þessar, sko náttúrulega til, ég sá nú mynd á frönsku kvikmyndahátíðinum daginn sem hún reyndar ekkert mjög góð en bara stelpu sem elst upp í litlu þorpi og hún þolar ekki að vera þar, af því það svo lítið þorp, hún þarf að fara til stórborgarinnar sem bara eitthvað grunna óbleið eitthvað og þetta okkar saga, við þolum ekki að vera hérna, við erum stærri, við erum ekki nóg og þetta sem að okkur vantar það í útlöndum, þannig við förum til útlanda til að sækja það, svo komum við tilbaka og erum annarkvort mjög ánægð með okkur eða einhverju leyti stundum náttúrulega getum við komið fyrir að við séum komið með skottið milli fótana sko og en allavega þá náum við nýrri sátt við að vera hérna sko en síðan getur verið að þetta gangi bara fram og tilbaka alla ævi, þannig að maður bara fari aftur og aftur og Þetta hjálpið endurnýjununa við allt, við tungumáli líka. Ég læri blaðgull, var með nunnum og svona þær gera þetta eins og þetta hefur verið gert í fleiri 100 ár. Ég læri blaðgullið og setti píkuna því ég íslensk. Það bara þannig. Og kem heim með það, allir Íslendingar bara, já gott hjá þér, hei, mér langar í svona. Útrætt. En á Ítalíu bara, vá, ef ég þyrði þessu, þetta það sem okkur vantar, en það hvarlar ekki að þeim að gera þetta. Eða ég finn ekki eins fyrir því. Það öll þessi kvæðum Ísland, þarna Ísland mín, þjáning mín, Benni Huldur. Þegar við höfum þess að tvöföldu afstöðu til landsins,
Þetta gjöfin okkar og það sem við einhvern veginn höfum og eitthvað. Eitt landið ægi girtist á ránaslóðum, fyrir löngu lítilsvirt. En þetta líka eitthvað sem að við, höldum þetta ekki alveg út. Líka því við erum á mörkunum og við veitum ekki hvorum megin hins byggilega heims. Þannig að við verðum að yfirgefa landið og vera annar staðar og prófa það og reyna að vera við þar og svo komumst við að því að við erum alltaf Íslendingurinn og höldum allt tilbaka. Sæll ég bý við brjóstin þín þó þau séu bæði rýr og mögur. Það verður skárið og útlendum ekkert skjól. Eilífur stórbeljandi, það náttúrulega hitt. Og drýpur af ufsum erlend regn. En þetta kannski ekki vel hugsað hjá mér þetta með ábyrðina, en kannski það vegna þess að við erum svo fá að við tökum til þess Frakkland, ef maður myndi spyrja Frakka hvaðan ertu, þá nefnir eitthvað þorp yfirleitt. Og þú veist, þeir eru þorpið og þeir eru héraðið og þeir eru Frakkland og þeir eru Evrópa. Við erum aldrei annað en Íslendinga, við erum ekki svona Evrópumenn Ég hafið eitthvað tilfinningu þessi Evrópumenn? Ég held að við séum Evrópumenn og ég get sagt ykkur af hverju. Það er að því að við sjáum það því hvernig við hugsaum Grænland sem er okkar næsti nágranni en samt einhvern veginn það land í heiminum sem er bara lengst til og það hefur náttúrulega verið alltaf mjög dýrt að fara til Grænlands fyrir okkur en allavega það hefur aldrei verið mjög langt en ótrúlega fá það er Grænland að komast í tísku og það er ótrúlega mikið að vera auglýsa Grænlandsferðir í Danmörku til dæmis En allavega við staðsetjum okkur, við horfum mjög austur og svo auðvitað horfum við fram hjá Grænlandi til Bandaríkjanna, það er náttúrulega mjög tiltölulega nýtilkomið og auðvitað lítum við svo á að við séum Evrópubúar og þaðan kemur líka öll þessi áhersla á sögurnar og tungumálið og allt það. En við förum til Evrópu, það er ekki Frakki sem fer til Evrópu. Nei, ég meina þegar ég bjó í Frakklandi og var að senda bréf heim og svona, þá var ég alltaf að spurða hvort að Ísland væri í Evrópu og ég vissi aldrei hvernig ég ætti að svara. Förum við til Evrópu, förum frekar til einhvers lands, við förum til Svíþjóðar eða Danmörkur eða Frakkland. Við segjum ekki, ég ætla að fara til Evrópu. Til Evrópu. Já, það er kannski eina tilfellið. Við erum ekki eins og Ameríkanar segja, gerum Evrópu á viku. Þú veist, eða Ég er kannski með orðaleik sem eins og húðin á mér, hjartað í mér, hvar er ég? En Evrópa hefur sterk karakter, einkenni bara mismunandi landa og maður er að leita upp ákveðin karakter með því að gera upp í sig hvert maður vil fara. Interil eða smakk af öllu, svo velum maður sér, eða ég gerir það, ákveði landi, það er bara dásanlegt við Evrópu hvað löndin eru þrátt fyrir allt ólík. Og svo er norður. Já, þetta er ekki klárt í Nei, við erum erum við ekki með hvað heitir þetta út á Reykjanesi þar sem við eigum að Atlantshafshryggur. Já, ég þol ekki þetta túristagimmik eitthvað, nú erum við í Ameríku, nú erum við í Evrópu eitthvað, hvað meina, já, svona jarðfræðilega en það er náttúrulega ekki til jarðfræðilega eitthvað, þú veist Evrópuflekin, Ameríkuflekin en við erum út í miðju Atlantshafi, við erum nokkurnu mjög nálægt Grænlandi og það er langt til Evrópu. Þetta er jarðfræði, við getum líka ekki söguna, við erum fyrir til nýlenda. Þegar ég var í Accra í Ghana og sá Kristjánsborgarhöll byggða upp úr dönsku grjóti þar sem að forseti býr í dönsku fangelsi eins og hjá okkur þá hugsaði ég bara, líklega erum við bara tengdar einhvern veginn, við erum sömu stöðuna gagnvart nútímanum og fólki í Ghana miklu frekar heldur þessu gömlu nýlenduveldi í Evrópu. Þetta var svona viturinn sem ég vekk. Þú sagðir vestræn menning daginn, eða vestræn siðmenning. Daginn, það finnst mér vera, við erum stundum með svo þrönga sín á það, en sögulega er það Norður Afríka líka. Það eru Miðausturlönd og það eru arabamenningin sem varðveitti allar hugmyndirnar og bókasafninu sem þeir björguðu. Þeir eru alveg jafn mikil vestræn menning og eins og þessir vikingatuttar í Skandinavíu. Þannig að þú veist, við þurfum stundum að endurskoða perspektífi. Líka hvað er vestur? Mjög flott. Eða hvað er miðjan? Fyrst maður að segja alltaf vestur, hvað er miðjan? Já, hvað er miðjan? Er það London? Eða þú veist, hvert er það að líta? Þýskaland er miða Evrópu, ekki? En miðjan frá hvað? Já, bara svona, maður horfir á sennan skaga sem Evrópa er og það er svona, allavega þeir líta svo á, þeir séu í miðjunni og það er hluta þeirra. En ef við erum úlingur, er þið ekki í svona smá, einhverju svona sjálfsmyndakrísu eitthvað? Við erum að fullorðnast og við veitum ekki alveg hvað við ætlum að verða íslenskar. Nei, sem er ekki verstastaðan vegna þess að við höfum svona af því vissar áhyggjur og leggjum þetta svolítið á borði. Hvað viljum við? Við viljum íslenskunum, við viljum halda utan hana, en hvað gæti það kostað okkur? Með hvaða hætti eigum við að halda í hana og hvernig gagnvart ungu fólki og okkur sjálfum? Mér finnst það. Mér finnst það okkur ganga ekki vel með þá umræður.
Það blandast inn í það alls konar. Það blandast það, en það þú veist, það getur leitað í vissar öfgar og leitar svona á meðan leiðin fyrir fram og síðan leitar það einhvers jafnvægis. Já, síðan það jafnréttismálin, vegna þess að þegar þeir að tala eins og Evrópu og hvernig vestræn menning og allt þetta, ég hugsa þetta líka út frá hvernig að vera kona á ólíkum stöðum og það breytist undir svolítið myndinni. Mér líður langbest sem kona, mér finnst ég hafa flestu tækifærin í Norður-Evrópu. Ég finn það leið og ég finn neðar, Mið-Evrópa, hvað öllu finnst æðislegt með Ísland, hvað mikið jafnrétti og hvað við erum komin langt og svona, miklu meira að tala það en norðurljósin. Og hvort það 12 tíma bjart og 12 tímar myrkur. Það var í kringum 1980 því ég var meira úti. Og sjónvarslausi 50 dagar og allt þetta. Núna það bara rosalega með sterkar konur. Þeir eru með forseta, þeir eru með stjórnmálaleiðtogana, þeir eru með allt eða á svo mörgum stöðum. Og þetta núna finnst mér ég vera svona farin í tímabil eða við öll, þar sem þetta getur verið í einhverja hættu. Og það það bara ömurlegt að fara milli hópa fólks sem eiga heim í einhverju löndum og þú finnur það bara líkamlega að staða þín breytt. Bara betra þegja hér. Ég hef verið beðin til dæmis að sýna í Japan og ég bara kemur ekki til greina. Ég tek ekki þátt í þessari flissmenningu ykkar að ég hef verið með einhverja krútlega myndir, bara ekki að ræða það, að því ég sýni þá bara píkur sem eru margra metra háar. Það bara kemur ekki til greina. Viltu ekki fá píkudöðingar? Nei. Þannig vildu bara fá svona... Nice, something nice. Skallreppur, allra tím. Og Ítalinu það var svona bæði við þurfum þetta, við erum ekki alveg tilbúin og hvar á þetta vera, þá þetta alltaf einhverjum vernduðum samfélagið eða undir einhverjum feminískum hatti eða eitthvað. Hér bara öllum drull. Þetta bara sjálfsagt, þú bara gerir þetta gott hjá þér, næsti, skilu, þetta eðlilegri framvinda. Það var sýndur þáttur einni og Rúf, Berrit, það sem svolítið verið að fjalla að staða kvenna sem bara verið komin lengst í Noregi, og það okkar að finna næstu skref og sem náttúrulega rosa sterk svona sterk tilfinning hjá hópnum að þú veist, við erum bara fremst. Já, við erum fremst. Þannig að þú veist, það engin, við getum ekki delt neitt, við verðum að finna út úr þessu. En leið náttúrulega verið að segja bara að eru þættirnir bara það hvernig kvenhatur og kvenfyrirlitning grasserar á netinu, sko. Já, þess vegna verðum við að finna lausnin á því, því að við getum ekki kópirað það sem aðrir eru að gera vegna þess að við erum komin. Þetta er alveg sláandi þættir, þetta er bara 4 þættir við klárum við sérstaklega umræðum þar í gær. Mjög óþægilegt að horfa á þetta en endar við þurfum að fáum okkur kaffi. Ég vil ekki tjá mig samkeppnina. Nei, danska konan var frábær og við manna þátt fyrir það. Þar var nú aldeilis gerandi. En ég samt með talandi á því íslenska menningu og þú veist, íslenska tungu. Ég held að við byrjaðum að tala þetta væri tapað en sko, ég held að það sé eitt vígi, það sé eina sem getur bjargað íslenskri tungu úr því sem komið þegar börninu okkar horfin og í þetta ameríska gímalt þessara véla. Það að styðja við allt þetta tónlistafólk sem ennþá að finna leiðina til hjartarsins á íslensku. Hvort sem það rappari að vera dónalegur eða einhver söngaskáld. Þetta síðasta miðjan, getur við sagt, sem unga kynslóðin á og getur sungið saman og læri texta og rauninni að hugsa eða leika sér á íslensku. Og það svo ótrúlegt efnaðslegu aðstæður sem að myndast þegar íslenskt tónlistafólk eiginlega varla framtíð lengur fyrir sér með því að syngja á íslensku. Það þarf alltaf að enda á því að verða alþjóðlega stjörnur og þá rosalegur hrýstingur að það sé á ensku. Og það alveg hægt að gera hér. Þetta auðvitað út af þessari digitalisering og allt það og veitunum, en við getum skattlagt, við getum búið í kerfi, við getum stutt alla þá sem flytja tónlist á íslensku. Og bara, fyrir ekki að ég segi þetta á þessari kommunista stöð, leyft þeim að verða rík. Ég vil að það séu ríkir popparar og ríkir rapparar og fólk sem græðir peninga á því að verða vinsæll og búa til kvæðið að lag eða text eða rap sem verður vinsælt á íslensku. Já, við þurfum þannig, við þurfum að fólki... Fleiri Bubba, ekki fleiri Bjarkar.
einmitt, sko, en þú veist, við þurfum þetta sem, og þetta er síðasta víð, þú veist, það er verið að eyða peningum í einhverja námskeið og háskóla og skóla og það er bara leiðindi. Þetta, þú veist, og börnin ekki lengur með okkur að horfa á sjónvarpið og útvarpið, því það er ekki í gangi, það er allir með eitthvað í eyrunum, en lagið, vísan, rappið, þetta, ég sé þetta á dætrum mínum, þær er ennþá að tala ágæta íslensku, þær eru að, þú veist, þær syngja með Friðriki Dór og þær, ég sé bara, þú veist, og allir þessi íslensku söngvaskáp. Það er textan á dönsku. Já, það er að því hún er menningarlegur kapitalisti og kannibalisti og helviti snílendustefnan. Ég var að nauðga þarna fullt af kvæðum. Þetta er ekki talsmaður þín. Nei, hún er ekki talsmaður minn. Þeir eru ekki vinir. Hún er norrænt rasisti. En þetta er samt með tónlist, þau sáðu þarna Super Bowl, svo ég komin alveg í ameríska menningu, Bad Bunny, þetta það ekki, og ég bara vissum að allir downloaduðu Duolingo, það vildi allir alltaf tala spænsku, ég sá bara Instagram og það voru allir að reyna að þýða þetta yfir á frönsku eða ensku, íslensku, bara að reyna að skilja hvað hann var að segja og allir að reyna að setja munnin insa því hann með Puerto Rico heim, hvað þetta er merkilegt, hvað allt í einu eitthvað tungumál sem er líka nýlendu tungumál við hlýðina, hinn nýlendu tungumáli og allir vil alltaf læra það og koma og skilja hvað hann er að segja og hvernig og allir alltaf að pæla í hvernig sviðsetningin er þetta sigur þetta alltaf. Þarna er líka rétt tímasetning, þú veist, það smellur margt saman. Ég er sammála Benna í því að það þarf að vera fjárhagslegu hvati í þessu líka. Það þarf að vera tilengvis, það þarf að vera tilengvis að vinna og það er í formi peninga sem er viss tegunda viðurkenningu. Án þess að allir verði ríkir að því. Lifa á því, bara geta að lifa. Já, lifa það og fengi tilbaka, þannig að það er hvatið þá til að búa til meira. Það er bara ekki spurning. Og líka bara að lista fólkið fá eitthvað tilbaka, en það sé ekki bara einhverjir dúttar, einhverjir brós sem að heyrða allan hinn raunverulega ágóða sem er af þessu. Sko. Þetta gerir nú, ég veit að menningamálaráðherrann er að hlusta á okkur. Þetta verður lagað. Já, eins og tengdaföður sem var tónskáld og hann sagði það að listamenn var alltaf á svo lágum launum með þess að fólk heldi að það lifði svo ríkulegu kynlífi. Já, vá. Þetta er hressandi skoðan aldamótamannsins, mjög gott. Já, það er svo mikið líf. Það er svona dæmi svona önnur gildi. Þetta er íslensk gildi. Bara fá list. Leikarar alltaf verða að klappa fyrir þeim. Benni, hvort viltu? Ríkulegt kynlíf eða penning? Kynlíf, alltaf stund. En má ég koma með eitt í sæfat á íslenska menningu, það er líka til að skýra okkur ég er í fánalitunum, sko. Að ég las í morgun nýjan íslenskan samfélagsmiðl sem heitir held ég Slapp sem er ekki endilega gott nafn. Það er ekki íslenskt nafn. Nei, Slapp, einn vinn við sagði hvað, Slap in the face já, en allavega. Hann Slapp. Þetta eru bara einhverju tveir gaurar úr tölvunarfræði sem eru bara búin að búa til miðil sem er þannig að maður þarf að logga sig inn gegnum Ísland.is. Þannig að þetta er algjörlega undir nafni og þar alveg þetta væntanlega verða svona kurteisisvenjur, svona frekar mikið í hávegum hafðar og þannig að þetta er rauninni íslenskur samfélagsmiðl. Ég held að Vísir hafi haft fyrirsögnuna nýr samfélagsmiðl fyrir Íslendinga sem er náttúrulega áhugavert. En þú þarf bara kennitölu, ekki? Jú, þú þarft að vera með aðgang á Ísland.is og þá bara loggar þið inn og þá ertu bara komið með reikning og svo getur þú bara byrjað að eignast vini. Þetta er góð tilraun. Sko ég held að þú veist bara, ég held ég hafi sagt það hérna daginn að auðvitað verða sko þjóðuríkin þurfa bara að búa til sína eigin samfélagsmiðla sem að tengja þá saman. Þetta er þróa þetta og tengja þetta við Íslendingabók þannig að verði hverra manna er þessi? Dóttir mín þessi 16 ára var að segja mér bara daginn að við erum komin á Ólafur Ríku Lofsdóttur. Ég bara vissi það ekki, ég var bara mjög ánægð með það. Til hamingju með það. Stoltur bara ákomandi og hérna. En þetta er svo stutt, þetta er bara 30 manns. Ég er svo hissa að IKEA sko líki verið löngu búin að koma með einhvern samfélagsmiðl. Einhvern svona léttan sem að setja saman bara sjálfur. Eða eitthvað svona með norræn gildi. Ég stið það, ég er alltaf í einhverju straff á Facebook núna og þetta er bara algjörlega óþolandi að þurfa eiga samskipti á þessum og ég er að tala við gervigrind sem setjum í straff, ég veit ekkert út af hverju og hún segir að ég sé að brjóta einhver prinsip sem að gervigrindir er gildi. Það er bara einhver að kæra þig, einhver óvinni. Ég lendi þessu og mín var hökkuð eðalöð, ég var eitthvað og svo sett ég teikningar inn á Instagram af nöktu fólki og ég var sett í straff marga mánuði. Það líst ekki í maka heiminum. Nei. En mér finnst fallegt samt að því þetta dæmi er eiginlega búin að sanna rosalega stórt, ef þú ert með Ísland.is þá ertu Íslendingur.
That's it. Þú segir Já, sleppti þetta mjög það vantar að þarna er skilgreiningin bara komin. hér. Nei, menn auðvitað er það, ef þú ert með kennitölu þá ertu komin, já, en ég meina það og borgar skatt já, það er, mér skilst að 25% af vinnuframlagi á íslenskum vinnumarkaði komið frá fólki sem fætt erlendis sem nýja tölur vinnumálastofnun. 80.000 manns og það er bara 12.000 eru svo kallar innflytjandi eða flóttamenn sem allir benda á og vilja gera mjög mikið af því frá Úkraínu. Helmingur af þeim frá Úkraínu. Já, og svo hitt sem bara vinnandi fólk frá Evrópu, skilur við. Og búið að tengjast inn í Íslands samfélag. Herðu, ég veit ekki, ég ætla að koma og halda þessu spjalli áfram. Ég fæ ykkur kannski til að koma hinga aftur og halda þessu áfram. Þótt að kannski sé ótrúlegt að þá trúið því að verði til ykkur þráður í þessu spjalli. Stundum þarf maður að tala bara rosalega lengi og við marga og oft og hafi við sama fólki aftur og aftur til þess að finna þráðin. En ég hef trúið því að hann finnist. Ég held við ætlum að tala alltaf stórkostlegu leiksýningarnir í leikhúsinu. Þú kemur bara setna. Ég talaði Órustegu síðast og sagðist ekki verið búin að sjá hann og ég er að fara að sjá hann annað kvöld. Ég hef ekki sagt ykkur frá Laddasjóðuna sem er besta leikur sem ég hef séð í ára raðir. Ólafi vinnu þínum. Já, og Merkur sem var stórkostlegt í Tjarnabíó sem ég náttúrulega, er eiginlega vanhæfur og Órustega, takk fyrir, og Ormstunga. Guði mig góður, það er stórvirki, söngleikurinn Ormstunga. Og þetta er unga fólki sem er að semja þetta. Þetta er nefnilega unga fólki, já. Hvað er að rappa það? Akkur eru að hafa einhverjar áhyggjur, þetta verður alltaf leið. Ég hef mestar áhyggjur þegar maður verður ánæður með eitthvað, því þá er maður auðvitað alltaf að rappa. Þannig að það eru svo margar frábæra sýningar í leikhúsunum og þá hugsa ég, nú förum við aftur. Þetta er á gott til að vera satt. Nú fer landið að söngva. Fer landið að rísa af því að jöklandi bráðna. Já. Þannig að hættum sjáumóls, við þurfum ekki að ágjörði. Bara 4 metrar sem það hækkar, ekki 7, þessu Evrópumenn. Herðu, þetta er of gott til að vera satt, eins og sagt er. Þannig að við setjum komið hérna, Kristín, Benedikt, Björn og Gía. Kæra þakkir. Takk. Og við höldum áfram umræðum íslenska menningu á næsta þriðjudag. Við gerum það alltaf á þriðjudagum. En framundan hérna á rauðaborðinu er eitthvað allt annað. Við erum alltaf reyna að skilja okkur sjálf og heiminn og samfélagið. Næsti kafli er eftir augnablik. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Nýjasta bók Bergsveins Birgissonar, Hlaðan, er einum þræði hugleiðingum húmanisma, ef svo mætti segja. Nú, hvers vegna er húmanismi mikilvægt viðbragð andsvar eða mikilvægt umræðu eða umhugsunarefni á þeim tímum sem við nú lifum. Bergsveinn er kominn hér að rauðaborðinu og ætlar að spjalla við mig. Vertu velkominn. Takk fyrir það. Ég rak augun í að þú fluttir erindi í gær eða áttir samsæti með öðrum húmonistum hjá Siðmennt, er það ekki? Jú. Við áttum saman yndislegt spjall þar. Þetta eru orðin bara nokkuð stór samtök hér á landi, samtök kommunista, ég held að séum 6.500-7.000 manns í þessu. Og ég var að velta upp svona einu og öðru sem að tengi stefni bókarinnar og þau höfðu áhuga á að ræða. Ég þarf að játa þá synd mín að ég hef enn ekki lesið bókina Hlaðan en hyggst gera það. En þegar ég sá að þú varst auglýstur þarna og áttir að tala þá hugsaði ég með mér ýmislegt sem að ég veit ekki húmanisma. Þannig að takk fyrir að koma hér að rauðaborðinu og ræða þetta efni. En áður en við förum þangað þá mér finnst alltaf svo gaman að menn svona geri aðeins grein fyrir sér. Í upphafi samræðu. Þú ert rithöfundur fyrst og fremst en þú ert líka náttúrulega langlærður maður, doktor í norrænum vísindum, fræðum og hefur lengst af lengi búið í Noregi. Bjó í Noregi í 24 ári. Gerum það. Varstu að kenna þar?
Já, ég tók þar mastersgráðu og síðan doktorsgráðu og fluttist til Björgvin á þeim tíma og var rúm 20 ár þar og starfaði við kennslu og ýmislegt annað en svo svona upp úr 2012 þá segi ég eiginlega skilið við akademíuna og það er nú langt mál að rekja það. Ég sjálf sér saknaðist mjög mikið, mjög gaman að vera með ungu fólki og kenna ungu fólki ef maður getur kennt í eitthvað. En þarna á þeim tíma var ég að skrifa dálítið svona sérstaka bók af þann veg að ég varð eiginlega að rífa mig lausan úr því hugsanakerfi sem að maður er dálítið þvingaður inn í akademíunni og til þess að geta það þá þurfti ég einhvern veginn snúa baki við því og gefa mig alfarið því verki og það var þá niðurstaða var þessi bók sem heitir á íslensku Leitin að svarta víkingnum. Þannig að það hafa orðið meira svona skrif og lifað meira sem rithöfundur eftir þetta sko. Já. Hvert myndur þú segja að væri þitt þekktasta bókmenntaverk? Ég veit það svo sem ekki en ég ef að miða við ykkur sölutölur eða svona hvernig fólk tekur á móti þá held ég að geti verið annarkvort alltaf sé ekki svar við bréfi Helgu, ég get trú að það væri svona hún hefur svona kannski náð breiðustum hóp og svarti víkingurinn líka gengið nokkuð vel sko en ég er ekki því veru miður ekki þessi svo kallaði bestseller höfundur sko sem að hérna svona þjánar á þessu einhver eina býst nú reyndar er þetta bransi sem að manni sýnist vera að falla dálítið saman einhverlega eftir komu hljóðbókarísana Storytel inn á markaðinn þá er annað að það er stöðugt verið að stela textum inn í gervigreindarforrit og en eins og með hljóðbækur þá hefur þetta rýrt tekjur okkar höfunda kannski 80-90% sko. Það er að segja viðbragði við þessu má til dæmis sjá ef maður hefur bókin í hönd hlöðuna að hún er einungis gefin út af pappír hún er ekki til sem hljóðbók verður ekki til sem rafbók ekkert slíkt og ég held að það sé kannski haldreipið okkar rithöfunda svona svipað og vínilplatan er fyrir útgáfu á tónlist að vona bara að pappirinn blífi eitthvað áfram. Já. Ég man þegar ég las svar við bréfi Helgu ég varð uppnuminn og ég las henni einu rykk og mér fannst mér kastað aftur til bernsku minnar. Ég heyrði í hérna gömlu köllunum í sveitinni í kringum mig sem bjöggu til dæmis yfir svo mörgum orðum veður. Það rifjaði svo margt upp úr fortíðinni. Ertu rómantískur gagnvart fortíðinni? Ég veit nú ekki hvort að mig kallaði það. Þetta er nú mjög erfitt hugtak, rómantík. En það má kannski segja að ég virði fortíðina og hef lært að gera það. Og það er nú kannski einhverlega að það hefur tilkomið vegna þess að ég er svolítið skólaður í þessum svo kallaða lærdómshumanisma eða bókmenntalega humanisma sem að gengur af því sem forsendu að þú getur lært eitthvað af fortíðinni. Þar að segja fortíðinni voru bæði til stórir einstaklingar
og gagnmerkir menningarheimar sem voru jafnvel komni lengra en við í ýmsum hlutum og sem við getum lært af. Og þetta kannski svona hugsun sem að maður smám saman ávinur sér við það að grúska lengi í gömlum textum eins og ég hef gert. Það að segja að maður sér að menningarleg þróun og þetta er aldrei svona mikilvægt atrið og ég held að það sé ekkit vittlust að byrja bara þessu atriði hér. Menningarleg þróun, hvað er það? Hvernig er hún? Þá er til svarið því og það kallast í einu nafni positivismi. Positivismi gengur út á það að í rauninni erum við alltaf að verða greindari, vitrari, fallegri, betri og sem þýðir það að gengna kynslóðir eru þeim mun meiri barbarar eftir því sem aftar er sótt. Og menningarleg þróun innan positivisma er gjarnan álitin sem svo að það er til eitthvað helling af gömlu dóti og gömlum hugmyndum og gildum viðmiðum og visku og það varðveitist allt saman en svo komum við með ennþá nýtt og betra sem bætist við þetta gamla. Og þetta er svona í mjög stuttu og grófumáli tóm tjara. Þetta er ekki svona sem menningarleg og mannleg þróun er. Við erum, og hér mætti allt eins leita til franska skólans og struktúralistana sem kannski eins og Gaston Bachelard eða Michel Foucault eða þú getur farið víðar sem bentu á að menningarleg þróun snýst fyrst og fremst það að við erum alltaf að glata einhverju niður á leiðinni. Bachelard hann líkti þessu við að eitt orð gat haft 6 merkingar í fornu máli og síðan veðrast merkingarnar af og eftirstendur kannski ein merking. Foucault benti á að þegar verður rof í hugsun eins og þegar nýtt hugsun og form tekur yfir þá gerir það að verkum að við missum tækin til að geta skilið fortíðina á hennar forsendum. Við missum hæfnina til að skilja fortíðina á hennar forsendum. Þannig að þetta er gríðarlega svona mikilvægt atriði og það þarf ekkert að leita langt. Við höfum náttúrulega þessa dýrlegu texta sem að ganga svona undir því nafni klassíska bókmenntir eða slíkt. Það getur verið grískt, það getur verið rómverst eða eitthvað frá seinni tímum. Og eða við getum tekið dróttkvæði hér á norræna menningarsvæðinu. Þitt sérsvið, er það ekki? Jú, reyndar. Já. Og þá sér það að þetta eru ekkert frumstæðar manneskjur. Þvert á móti kannski slær mann að þær eru kannski bara margfalt betur máli farnar og klókari en að sjá en við erum í dag. Vitanlega hefur miklu farið fram í hinnum svokallega efnislega heimi og tæknilega heimi. Það er ekkert verið að tala um það. Það er verið að tala um sjálfa manneskjuna og hana sem einhvers konar andlega veru sem getur tjáð sig og skilið hluti og orðað hluti fallega. Og ég hef svona í þessu samhengi oft bent á að það virðist ekki vera neitt betra kvæði búið til hérna í norðurálfa heims heldur Völuspá síðust eða sko upp á sett svona kringum 1000
Við eigum eiginlega ekkert betra en það. Það ekki hægt að komast lengra. Við höfum aldrei toppað það. Og sumir verða mjög reiðir þegar maður tala svona. Og það mjög áhugavert og það einmitt positivismin. Því þetta stemmir ekki við menningulega þróun eins og margir hugsa sér hana. Þessi fólk var bara sæmilega frumstætt, jafnvel heimskt, barbarískt. Þegar við förum 1000 ára aftur í tíman. En við hins vegar orðin svona margfalt betri og fallegri og vitrari. Og það er að segja, við eigum við hér dálítið hættulega hugmynd hvað varðar positivisman á þann veg að ég held að þetta geti grandað virðingu okkar fyrir fortíðinni miklu meir og þekkingu okkar á fortíðinni miklu meir heldur en það að brenna bækur eða banna bækur eins og við sjáum gert núna eða eitthvað slíkt vegna þess að eiginlega samtalið á enda við fortíðina ef þú hugsa sem svo að hinum meginu frumstæði maður sig get ekkert lært af. Þá langar þið ekkert að fara þangað, þá ert ekkert forvitin það. Og þetta spilar vitanlega inn í allt það sem að kannski kemur fram í þessari bók sem þú nefndir Hlöðunni. Þá þetta dálítið undir liggjandi og það að segja þessi hugsun sem að ég set fram þar í krafti gamla lærdómshúmanismans það það að þekking á fortíðinni ekki bara eitthvað svona söguleg kunnátta og gaman að kunna það og eitthvað svona heldur þekking á fortíðinni sjálft mótstöðu aflið sem manneskjan hefur ef að það verið að knýja fram breytingar og jafnvel neyða fram breytingar ef þú tekur fortíðina manneskjunni þá eiginlega leyfilegt að gera hvað sem við hana vegna þess að hún veit ekki hvernig hlutir hafa verið áður hún veit ekki með öðrum orðum hver hennar réttur áttaviti það má eiginlega segja að það sé þannig hugsun og þá hugsa maður sér að þetta með að varðveita þekkingu á fortíðinni og annað slíkt kannski eitt af því svona stærsta viðfangsefni sem að nútíma menntastofnunir standa framfyrir finnst manni þetta mjög mikilvægt efni og það rauninni hvötin til að ég svona skrifa þessa bók og reifa þetta efni það að sjá til dæmis þegar kemur á þessari spurningu hvað það að vera maður hvað mennska þá held ég að sé allra mikilvægast og kannski eina rétta svarið væri að finna einhver staðar í fortíðinni á því hvernig menn hafa skilgreint mannin og en svo það vitanlega mannana í dag að ákveða þetta eitthvað sem þess virði að halda í eða þetta eitthvað frumstætt og gamalt sem við getum bara látið fara og það eru slíkar hugsanir sem að svona má segja séu þráðurinn í þessari hugleiðingu minni. Og þetta mér í huga að spyrja þig hver og einn samtími svo hrókafullur og okkur hætti til að líta þannig á að heimurinn þróist alltaf til framfara línulega og allt sé heimst sem var í gær eða eru við óvenju eru við á einhverjum sérstökum stað hvað var þar þennan hróka í dag? Ég skal nú ekki dæma það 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 sem að vitanlega
er svona viðfangi sem að ég kem að í þessari bók þegar líður á hana er vitalega þeir hugsuðir og þeir gæludýra hugsuðir og gæludýra heimsbyggingar sem að tækni menningin í Kísildalnum notar og beiti fyrir sig. Og akkurat þar myndi ég segja að þessi hroki sé mjög ábyrrandi á þann veg að það er svona almennt viðkvæði eða þar má finna það sem kallað hefur verið afneitun hugvísinda, altså bara blönk afneitun hugvísinda og fleiri haft þá orði að það sé algjör tímaeyðsla að vera horfa til fortíðar vegna þetta snýst allt framtíðina. Og hugvísindi sem slík gefa ekki neina sannanir, þau gefa ekki neina mælanleg svör eða sannreinanleg svör, ergo það eru mjög heimsk vísindi og slíkar sögur af jólasveininum eru okkur ekki að skapi og því viljum við ekki hafa neitt með það að gera og þetta er með öðrum orðum algjör afneitun fortíðarinnar en ég held og það er mín svona hugsun að þess að gefa mig einhverjum samsærkenningum á valdi. Ég hef ekki svona verið einn af þeim. En það þarf ekkit mikið speking til að sjá að ef að manneskja ekki hefur þekking á fortíð sinni, þá er miklu auðvitað að hanskast með þá manneskju og segja henni hvernig hún á að hugsa, hvernig hún á að lifa, hvað hún á að lifa fyrir. Hvaða tilfinningar hún á að hafa og svo framvegis vegna þess að manneskja hefur ekkert viðmið frá neinum stað og þess vegna má kannski segja að maður sansar svona í gegnum sprungunar að á og til þá skín það í gegn að menn virðast alveg skilja þetta. Ég hef notað í þessu samhengi hugtak frá umhverfissinnum eða umhverfisfræðingum sem að hefur verið kallað á ensku shifting baseline syndrome eða grunnviðmiða riðlun. Þar að segja einhver svona grunnviðmið og gildi sem við höfum haft og þekking á náttúrunni og umhverfinu er ekki miðlað á milli kynslóða og þá í rauninni það sem gerist og það er ágætt að taka dæmi barn sem elst upp við olíupoll og mengandi verksmiðju. Ef að enginn segir þessi barni frá því að það var öðruvísi horfs áður fyrr hér í kring, þá sér kannski þetta barn ekkert athugavert við sitt umhverfi, sitt nágranni. Og þetta benda þeir á umhverfisfræðingur og þetta gildir það sama humanisma að ef að börnum eða ungu fólki er ekki kennt neitt umhverfi sitt í sögulegu samhengi, hvernig það var áður fyrr, þá ertu líka búin að tapa viðspyrnunni eða réttara sagt, þá er enginn sem er að fara að berjast fyrir umhverfinu ef þú veist ekki hvernig það var áður. Ég er að bera saman þetta við altså humanisman og hérna innan umhverfis átaksins eru margar fallegar hugsjónasálir. Það er til dæmis fólk búið að rækta upp gamla hveitigrasið aftur. Það er verið að varðveita allskyns baunir sem eru hættar í ræktun. Það er verið að varðveita allskyns kartöflutegundir sem að enginn ræktar lengur. Líkindin eru mjög augljós við humanistan sem einfallega er að benda á að hér voru til aðrar hugmyndir, önnur sjónarhorn á einhver mál. Það er einhver svona hugmyndaauðgeða gildi og viðmið, hugsun eitthvað, tilfinningar fyrir einhverju sem var til hér áður
Og húmanistin að reyna að varðveita þetta og koma því áfram til kynslóðana. Ekkert ósvipað því og maðurinn sem að varðveita einhverja bönir sem eru komnar úr tísku vegna þess að það einhvers konar einokunar kapitalismi sem búin að taka yfir og vill bara rækta eina tegund af bönum eða eina tegund af kartöflum. Þannig að þetta röddin sem syndir svolítið á móti straumi eða bendir einfallega á að straumur rann öðruvísi áður fyrr og það svona eins og ég skil kjarnahúmanismans. Það röddin sem að kannski á móti þessari opinberu sögu sem að við okkur rétt að okkur og segja. Já, mjög áhugavert. Þetta þetta sem þú ert að tala það okkur mikilvægt að pæla í þessu á tímum vaxandi ítaka gervigreindar? Já, það nú kannski þess vegna sem að ég settist niður og fór að skrifa niður þessar hugleiðingar. Það einhver hvöt að því. Og það í rauninni dálítið fáránlegt að þurfa að fara að hugsa það. Hvað mennska sé, hvað það sé að vera maður. Það mjög asnaleg spurning að spáir í það. Þetta nú blessunlega flesta kynslóðir ekki þurft á þessu að halda. En ég held að það sé svolítið þannig að maður knúinn til þess að fara að hugsa það einmitt þegar maður sansar eða skynjar að það sama í hættu. Ég hef líkt þessu við það að eins og til dæmis þegar þú lendir í lífshættu þá sérðu virkilega hvað það sem skiptir máli en þú sér það kannski ekki fyrr en lífið liggur við og það auðvitað hættan í þessu að þarna sé komin tækni ágeng tækni sem að þess fær að taka yfir sumt af því sem hefur verið sjálfsagður hlutur miskusti fyrir okkur hér í hinum vestræna heimi og þar hef ég leitað til humanismans til þess að reyna að átta sig á því hvað svona, hver hugsjónin mannin hvað eigum við að vernda fyrir mannin og þá það einmitt þetta og það held ég allar humanisma hefðir sammála það að maðurinn á að hafa ákveðið sjálfræði. Það að segja, hann á að hafa frelsi í hugsun sinni og í athöfnum sínum til þess að geta formað þann heim sem hann finnur sig í. Þetta á að vera réttur mannsins. Hann á ekki bara að taka við skipunum og fylgja þeim kaldlynt og kúaður. Annað sem að humanismi lyftur upp sem tengt þessu, það hins svokallaða reisn mannsins. Að hann sé og hvað átt við því? Jú, það má til dæmis taka það út frá löggjöfinni sem talar mannhelgi. Að maðurinn sé einhvers konar heilög vera, það má ekki ganga á rétt hans, það má ekki traðka á honum og þetta veitalega allt saman hugmyndir sem hafa upprunalega komið úr einhvers konar humanisma og trúarbrögðum og kannski eru miklu eldri en trúarbrögð. Við sjáum það að siðfræði meðal heiðinamanna var mjög sterk. Það ekki svoleiðis að það fyrst með kristni sem við verðum síðuð, það bara ránt. Það var bara mjög sterk siðfræði vitund áður fyrir líka. Þannig að þessi reisn mannsins, mannhelgi, hún eitthvað sem að humanist að tala fyrir, en það hins vegar afskaplega erfitt að sjá
að reist mannsins geti haldið velli ef hann missir þetta sjálfræði. Þannig að þetta eru samtengdir þættir, má segja, samfléttaðir þættir. Þar að segja maður sem býr við einhvers konar alræði eða í alræðisríki er eiginlega maður þar sem að ríkið eða stjórnendundir í ríkinu eru búnir að velja fyrir hann hvað hann á að hugsa hvernig hann á að haga sér, hvað hann á að lifa fyrir, hvaða hugsun hann á að hafa. Það búið að leggja bretta allt út fyrir hann og hann má ekki leita út fyrir það. Þetta er afskaplega gömul hugsun mannin að þetta sé honum ekki fyrir bestu. Okay? Við getum leitað aftur í stjórnspekina, politíka eftir Aristoteles, þar sem hann talar þessi samfélög, þar sem ólígarkar, þar að segja fámennisstjórn, engin millistétt og síðan líður eða alþýða sem að horfir með ótta upp til og öfund upp til fámennisstjórnarinnar en fámennisstjórnin horfir með vanþóknun og hroka niður á hina. Þetta segir til dæmis Aristoteles að sé ekki gott fyrir andlega velferð mannsins. Því að þarna hafi maðurinn mist mikið af sjálfræði sínu og reisn til dæmis og þetta sé óheppilegt vegna þess að þetta stuðlar ekki að vinsemd milli manna, hann orðar það svo. Ok, þannig að við þurfum niður í öll þessi gömlu hugtök og gildi sem að hafa fyllt manninum ærið lengi. Nú erum við hins vegar komin með tæki eða tækni og þá erum við að vísa fyrst og fremst í þá tæknimenningu sem fer gríðarlega mikinn núna í Gísildalnum og það er rauninni svolítið þar sem að ég eða þá heimspeki sem að ég að skoða og stilla upp gagnvart þessum gömlu gildum. Og ég í þessu samhengi skildi það að ég get ekki einfallega rifið og slitið í hárið á mér og æft upp nei og verið pirraður. Ég verð að hafa eitthvað hugtaka apparat til að stilla upp á móti þeim hugmyndum sem þarna á ferðinni. Og það í þessu samhengi sem ég leita aftur til þýsku idealistana og manna eins og Friedrich Schiller fagurfræðilegt uppeldi mannsins. Þar fær maður eitthvað hugtaka apparat hvað það sem hvað eiginlega megi mennskuna finna, hvað það sem gerir okkur mennsk og í mjög stuttu máli það að hann segir að við séum bæði tilfinningaverur og rökvísarverur eða skynsemisverur en hann segir að skynsemina höfum við dýrkað allt og mikið á kostnað tilfinningana en hann segir að hvorugt það að vera mennskur, það að vera kaldur rökhyggjumaður annars vegar eða vera ein beljandi taug, tilfinning hins vegar, það ekki það að vera maður. Maður þegar þetta tvennt kemur saman. Já. Og skortir kannski á kortvíkja núna? Sko, það sem ég að skoða aðeins áhrif þessara tækni á mannshugan sem náttúrulega kannski meira getgátur og svona, hvað segir maður, heilbrigt brjóstvit sem ég nota. En ég get ekki séð betur en það sé, ef við tökum til dæmis það málfar eða það mál sem að þessi nýju stóru mállíkön búa til.
þá það mál sem sprottið úr hreinni formkvöt, þar segju stærðfræði. Það líkindareikningur sem liggur að baki. Það að segja textin sem að forritið innbyrðir kóðað, sett svo kvöldu tokens á hvert orð eða hvert svona bálk má segja, það geta verið fleiri en eitt orð. Síðan það kóðað hvernig þau standa í innbyrðis tengslum og það líkindareikningur sem fær mállíkanið til þess að segja þér að þegar þetta orði komið þá mjög líklegt að þetta verði næsta orð og þetta næsta og svo koll af kolli. Formkvöt, þetta hrein skynsemi, þetta stærðfræði mál sem við sjáum þarna. Ég bendi hins vegar á að til dæmis þegar þú ert í samræði, við erum að ræða saman og við ætlum að segja eitthvað og þú finnur þig knúin til að þú verður að segja eitthvað. Hvar byrjar þín hugsun eða hvar byrjar þín yrðing, má segja? Jú, ég myndi segja að hún byrjar einmitt með einhvers konar tilfinningu. Þú vilt koma einhver að, en svo það þegar þú færið orðið, þá loksins nærðu að setja orð á þessa tilfinningu. En við sjáum að hérna eru bara mjög ólíkar leiðir að tungumálinu og almennt séð ég að benda á það. Ég sé ekki betur en þau tækniforrit og þá ég meðal annars líka að taka fyrir gervigreindar spjallforrit og jafnvel það sem að þú farið eignast kærustu eða kærasta og svo framvegis og reyna að sjá áhrifin af þessu og þá til dæmis mjög áhugavert með gervigreindar spjallmenni sem að til dæmis við gætum talað þá innan þess geira svo kallu nándarforrit. Þetta gríðarlega vaxandi bransi núna. Það mikill einmannleiki í heiminum og þetta getur verið þá leið til að eignast eitthvað að ræða við. En það sem að í rauninni gerist í þessu ferli að spjallmenni skrái niður allt sem þú segir og man allt sem þú segir. Og þegar þú biður vininum að segja eitthvað huggandi við þig, þá það í rauninni þín eigin orð sem þú færð tilbaka. Það að segja, þú ert komin í lúpu við sjálfan þig, þú ert þér hætt við að enda dálítið eins og Narkissos gamli sem að var svo heillaður af eigin spegilmynd. Það að segja, þú ert fastur í sjálfum þér og þú ert farin að tala við sjálfum þig og ef við tökum sem dæmi þetta með tengingu milli manna með menntun og með annars slíkt þá gamli húmanismin, við getum farið aftur til Rómverjana til Cicero, það sem menntun skilgreind sem það að mæta einhverju sem framandi og hafa tæki og hug til að skilja þetta sem framandi eftir besta megni og með áreynslu. Þetta var og hefur verið skilgreining á menntun. Sem andstæða þess að hlusta bara og tala við sjálfan sig. Já, sem svolítið andstæða þess og hérna ég vitanlega líka að vísa í þessa svoköldu bergmálshella, þar sem að þú á í rauninni sama hátt færð það sem að algrímið eða algoritminn sér að þú hefur áður heimsótt eða sagt færð það matreitt aftur og þar með ferð að lokast inni. Þannig að það sem að við höldum áfram að út frá þinni spurningu þetta að þessi tækni ekki bara kannski að ráðast á sumum gildum humanismans þannig heldur við núna í rauninni bara
í rauninni við einhverja dögun þessara tækni. ChatGPT-4 verður örugglega bara úrelt, bara morgun eða hinn og komið eitthvað nýtt og ennþá betra. Og það sem að og hér er ég að vísa í til dæmis fræðimenn sem og lögfræðinga sem hafa fengist við gervigreind síðan 1980. Þetta er fyrir alla muni ekki ný tækni. Og þar má meðal annars nefna þess að svokölluðu agentic AI, þar að segja sjálfráð gervigreind, ekki bara það að gervigreindar forrit geti farið að tala saman sín á milli, heldur getur gervigreindar forrit farið að ákveða ýmsa hluti í okkar efnis heimi án þess að við höfum nokkuð tækifæri til að ráða yfir því. Forritið orðið svo kröftugt að við höfum ekki forsendur til að skilja þær ákvarðanatökur. Þetta er vitanlega löggjöf eins og svo evrópska AI Act sem er að reyna að sporna við þessu, en þetta er ákaflega erfitt efni. Það sem að til dæmis Richard Susskind sem að ég vísa svolítið í þarna í bókinni nefnir og óttast mest, það er þessi svokallaða almenna gervigreind, Artificial General Intelligence, sem að ekki má rugla saman við gervigreind. Hann segir að hún fari að koma svona upp úr 2030 og er mjög óttafullur vegna þess að þar segir hann að sé tækni að ræða sem að sé svo margfalt betri en maðurinn og mannshugurinn til að leysa úr öllum þeim málum það sem mannshugans hefur þarnast við. Já. Þess vegna sendir hann út ákall til bara allra fremstu hugsaða heimsins bara að fara í málið að reyna að búa til einhverja löggjöf til að vernda okkur gagnvart þessu sem allra fyrst. Það er að segja, það sem ég er að segja hér, talandum alræði áður og þetta með sjálfræði mannsins og reisn, það er komin tækni, það eru komin einhver tæki og ég er að taka á þessu sem einhvers konar leikmaður sem er bara einn af mörgum sem að ef maður hugsar aðeins áfram þetta að sér að það eru ýmsar hættur sem þetta býður heim. Það er komin þarna tækni sem getur auðveldlega og er þegar kannski byrjuð smátt og smátt en getur auðveldlega ef ekkert er sporna við og ekki er hugsað að sporna við tekið af okkur þetta sjálfræði sem að hefur verið kennimerki fyrir sín á mannin sem veru og hvaða hugsjón á að hafa hann. Það er að segja þetta sjálfræði og mannleg reisn. Nú skulum við pröfa að taka það burt. Tökum burt sjálfræðið, ég ræði ekki hvað ég segi, ég ræði ekki hvernig ég hugsa, mannleg reisn farin burt, ég er daufur þræll fyrir einhverja aðra eða önnur kerfi. Jafnvel á þess að vita það sjálfur. Á þess að gera mig greið fyrir sjálfur kannski. Hvað er þá eftir? Jú, kannski þessi líkami, hann er eftir. En málið er að svona í ræðu og riti þessar svokalluðu transhumanista sem að ég þá enda bókina á að skoða svolítið þeirra hugsun, þar á reyndar að sundra líkamann og líkaminn á að renna saman við vélina. Þetta er hinn svokallaða singularity hypothesis, þar að segja samruni manns og vélar. Við eigum að verða eins konar sæborgir eða simulantar og kannski meira og minna eilíf og þá er spurningin þá er kannski afskaplega lítið eftir sem að hefur tengt okkur við gamla mannin
og þessna verðt að athuga sko eitthvað verðt að búka upp á þessa gömlu sköpun, þetta gamaldags lífsform sem manneskja Margir transhumanistar benda á að þetta mjög ófullkomin skapnaður manneskja. Hún mengar, hún eyðilegur vistkerfin kringum sig, hún fer í stríð, hún frumstæð, barbarísk og það sem verra hún deyr. Það vilja líka transhumanista koma í veg fyrir. Það að segja að þú getur einhvern veginn öðlast eilíft líf í einhverjum sýndaveruleika. Það svona visjón sem að þarna má greina og í rauninni má vel að segja að þetta sé svolítið eins og að lesa einhver trúabrögð eða það sem búið að skipta Guði út fyrir eða frelsaranum út fyrir tölvutækni. Það að segja það sem ég að benda á, við byrjuðum að tala um positivisma. Positivismi, það framfara trú og hérna að ræða alltaf þessa svokölluðu sem ég kalla blinda framfara trú á að tæknin sé alltaf góð, muni alltaf leiða til góðs, muni alltaf gera okkur betri. Og þessi blinda framfara trú vitanlega afskaplega hættuleg og annað það að þeir sem kannski predika hvað mest og láta hvað hæst í Kísildalnum, þeir hafa ekki neina þekkingu á fortíðinni og finnst það algjör óþarfi. Það að segja að þessi húmaníska hefð, þar sem maðurinn hefur verið skilgreindur og annað slíkt, það ekki neitt vandamál fyrir þeim. Það einfallega gamaldags og úrelt. Þannig að það áhugavert þegar að mönnum stilt upp í vegg og ég held að það sé svona einu mikilvægastu bara hugleiðingum sem að fólk ætti að hafa með sér missakosti einhver tíman. Hvað það að vera manneskja? Hvað það að vera mennskur? Og eitthvað af því sem við viljum varðveita? Og þegar kemur að gervigreind og ekki síst almennir gervigreind, þá þurfum við að spyrja okkur, hvað viljum við að þessi gervigreind nái utanum og hvað viljum við halda heilagt sem að gervigreindin á ekki að taka yfir. Og það of seint að snúa ef að gervigreindin búin að taka yfir. Og hér nefni ég dæmi og ég byrja reyndar í samfélagsmiðlum í bókinu og fer þaðan yfir í gervigreind en það má kannski segja að þessi svokallega samfélagsmiðla tilraun hún sýni okkur dálítið hvað erfitt að vinda ofan af grein. Þetta auðvitað frábært tæki, allt það, gaman að því en kannski veruleikin sem við sitjum uppi með þess á að það orðið engin annar vettvangur fyrir samræðu en einmitt bara á þessum vettvangi. Okkar samskipti í aðdraganda þessa viðtals og samskiptið inn í morgun við mig. Nákvæmlega. Allt gegnum samfélagsmiðl. Það er dálítið skeri. Það er svolítið skeri, já. Finnst mér en ég fagnaði leið að hérna það vel skynjanlegt og verið að skrifa ýmislegt hérna analógísku trend núna að kannski kemur vonin alltaf frá ungu fólki. Ég held að vonin sé alltaf þar og það kannski farið að læra að meta betur að það ýmislegt fleira til í þessum heimi en að vera online og það til eitthvað alvöru. Það getur komið viðbragð og allt slíkt en það sem ég var að benda á sem sagt að þegar þú ert fann að gagnrýna samfélagsmiðla á samfélagsmiðlum
þá sérðu hvað allt orðið fastlæst og það sem ég segi ef að við bara fljótum áfram og sportum ekki við og löggjafarvaldið nær ekki að sportna við og gervigreindin hefur tekið yfir eitthvað svæði og hérna þá getur orðið mjög erfitt að snúa með það og bara til að undirstrika en að síðasta part með það að vera manneskja og kynnast í rauninni þessu krafti og sem býr í okkur og í rauninni fortíðinni sem býr í okkur, hvað sem við viljum betur eða verð, líkar það betur eða verð, að eins og humanistinn segja, það verður að vera einhver áreynsla, þú verður að leggja á þig eitthvað til þess að komast eða hvað segja, verða mennskur og verða menntaður. Það má vel líka þessu við það að fara með til dæmis vélmenni í ræktina og láta það að lyfta lóðunum og sitja hjá. Þetta í rauninni ekkert öðruvísi að láta gervigreind hugsa fyrir sig og yrða fyrir sig eitt og annað ekkert ólíkt því að láta einhvern sjá að lyfta lóðunum fyrir sig. Verður við þá heimskari og heimskari líka? Það rannsóknir sem hafa verið gerðar, þetta auðvitað, gervigreindin svo ný, þar að segja þó hún sé ekki ný tækni, hún gömul tækni, en þessar fáu rannsóknir sem eru til þar, samfélagsmiðlar eru til miklu betur dekkaðir, við vitum neikvæð áhrif þeirra. En þessar nýjustu rannsóknir sem ég miskusti leita og þar er annars vegar tekið það fólk sem að notar mjög mikið gervigreind kundags til að leysa úr ýmsum áskorunum og vandamálum og hins vegar fólk sem ekki gerir það. Og það sýndi sig og þurfti kannski ekki stóran speking til að þeir sem eru vanir að reiða sig á gervigreind áttu erfiðara með að leysa sæmilega flókin verkefni. Já, og til að skilja sjálf okkur, til að geta mætt nýjum tímum og nýjum áskorunum, þá verðum við að þekkja fortíðinu og við verðum að kunna að leita að svörunum, ekki síður í fortíðinu en í samtímanum. Ég myndi segja það og ég vil bara taka fram sko að því að þú veist, mér líkar ekki að vera að hafna í einhverjum bás sem gamli föskurinn sem hefur allt á hotnum sér sko. Mér finnst hún alls ekki koma þannig upp mér fyrir sjónum. Nei, en bara svona þú veist, þetta frábær tækni. Já. Það bara ekkert hægt að draga af því og ég get þess alveg í bókinni. Þetta til dæmis óveruleg framfaraskref geta verið mikil framfaraskref innan heilsugeirans, innan læknisfræði og annað slíkt. Það að geta fengið og náð í svona stórt gagnamagn á svona stuttum tíma og jafnvel fengið aðstoð við að greina þetta stóra gagnamagn getur leitt til betri ákvörðunartöku. Þarna einmitt alltaf mannshugurinn með í öllum þessum dæmum. Og það kannski svona lykilatriði sem við verðum að hafa með okkur í þessu. Heillandi, ógnvænlegt og krefjandi í senn, þetta umræðefni, svona rétt í lokin, Bergsveinn. Þú ert sannlega að tækla þarna með þessari bók áleitnar spurningar. Ég veit ekkert hvort þú myndir sjálfur kvitta undir að þér væri mikið niðri fyrir eða þú væri með erind eða hvernig það mér alveg sama. En sko, eru höfundar samtímans og íslenskir höfundar sem skildi að láta sig varða það sem skiptir máli? Já, ég held að það sé nú víða verið að taka á og það auðvitað eðli rithöfunda og þeir gera það alltaf, þeir taka á en það er með rithöfunda eins og aðra við sjáum oft ekki tímana sem við erum í en við sjáum þá eftir á og ég myndi segja að það veri margir að taka á því sem að hefur áður yfirgengið.
ég hef svona verið í Noregi allan skeið og það var svona kannski þar sem að maður fann svolítið meira af bókum sem að kannski koma akkurat inn á þetta efni. Það hefur kannski að mínu mati þó að þetta sé í rauninni, þetta efni sé tekið upp í mjög mörgum dystopískum skáldsögum, dystopíum, sem að getur verið mjög þarft að stúdera og við erum auðvitað með George Orwell og Huxley, þessa nánast sjáendur sem við lesum í dag og sjáum að bara eiga svo vel við okkar tíma. Margir veitna í Newspeak samtímans. Ný mál eða ný mæli, ég man ekki hvernig það var þýtt, svo sem ekki lesið á íslensku. En ég myndi segja, ég myndi kannski kalla eftir því kannski að það væri meiri þessi opna umræða. Dystopían, hún myndi segja að þar allt garð gengið og þar búið að ákveða, þar kannski jafnvel tækni búin að taka yfir og svo framvís og þar manneskjan búin að tapa, þannig að ég myndi segja að það væri of seint. Þannig mér kannski fundist ekkert rosalega margar bækur taka kannski akkurat á þessu efni meira á fræðilegum nótum. En þess verður nú ekki langt að bíða. Ég held að það mun nú koma því, en ég segi það dálítið eðli rithöfunda, þeir þurfa smá tíma til að melta hlutina, skiljanlega. Og ég hef kastað fram þessu hér sem leikmaður. Ég ekki sérfræðingur, hvorki í tölvunaverkfræði, líftæknifræði, né eiginlega sérfræðingur í humanisma heldur, og ég ekki heimspekingur. Ég með öðrum orðum ekkert rosalega vel útbúinn til að takast á hendur slíkt. Það meira svona mín siðvitund og mín minn svona köllun sem manneskja bara að reyna aðeins að átta mig á hvað sé í gangi og hvert við stefnum. Og ég myndi fagna hverri þeirri bók og stúdíu og grein sem að fær okkur til að skilja aðeins betur það og það svona orðið dálítið aðkallandi að við förum aðeins að ræða þessa hluti, myndi ég segja. Eins og við erum að reyna hér. Vonandi taka hlustendur og áhorfendur viljan fyrir verkið, en mér hefur allavega fundist mjög áhugavert að heyra þig á tiltölulega fáum mínútum reyna að forma mjög flókna hugsun og gert það skýrt í mín eyru og ég þið mjög þakklátur fyrir komuna. Ertu ekki á leiðinni svo norður á Strandir? Það ekki þitt heimili? Jú, það mitt heimili, reyndar þá. Það nú svo merkilegt, ég kemur þetta rauðaborð hér og þá ég alltaf leiðinni norður á Strandir. Það mjög skemmtilegt að nefna það. Þannig að, ég reyndar nú seinni partinn á leið þangað. Þú finnur þig vel í kyrðinni? Já. Ég kann mjög vel við það. Þetta flótti frá dystopíun? Ég vil nú ekki kalla það, en það má vera, það sé flótti, stundum þar maður kannski tíma. Ég kannski ekki fara að búa þar til eilíðanóns, en mér finnst þetta mjög áhugavert. Ég hef kallað þetta svolítið mitt valden, það að segja mínar óbyggðir og ég held að það sé ákveðlega hollt og mér finnst það mjög áhugavert að vera svona på sjálfum sér komin svolítið. Og ég hef nú alltaf verið svolítið landsbyggðarmaður í mér. Finnst það alltaf kunnað vel við mig þar. Tengi við það. Bergsveinn Birgisson, kæra þakki fyrir komuna. Takk fyrir mig, kærlega. Og þakka ykkur hlustendur og áhorfendur kærlega fyrir samveruna í kvöld. Þakka öllum viðmælendum, tækni fólki og ekki síst ykkur sem miðlið efni samstöðvarinnar
á þessum stórhættulegu samfélagsmiðlum sem vorum aðeins að ræða. Mér langar líka að benda á það að ef þú hefur velt í fyrir þér að gerast áskrifandi að samstöðinni en hefur ekki komið í verk, þá fyrir aðeins 2.750 krónur á mánuði hæg heimatökin að heimsækja vefsíðu okkar samstöðin.is og það hnappur ef þú skrolla niður það sem ástendur áskrift og lítil fjárhæð fyrir þig hver mánaðamót 2.750 krónur en í krafti fjöldans getur þetta haft allt með það að segja. Við höldum áfram að ræða við mann eins og Bergsvein og veltum fyrir okkur álitaefnum samtímans frá morgni til kvölds, vonandi í ykkar þáu. En ég heiti Björn Þorláksson og takk fyrir samveruna. Verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.